mac bi Kuoth ji̱ muc raan wecdɛ. Ŋuc jɛn bä yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc raan wecdɛ. Makal bä yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc raan wecdɛ. Makal bä yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc raan wecdɛ. Makal bä yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc raan wecdɛ. Peter bä yɔr mac bi Kuoth ji̱ muc raan wecdɛ. Acal Dɛŋ jɛn bi duɔl tuɔl tuɔl nua. Acal Dɛŋ Buŋ jɛn bi duɔl tuɔl tuɔl nua. Acal Dɛŋ Buŋ bi thul ni Uganda may wecda. Yie kä Lɔw Nuɛr wä käp ni Baibol wec bi wa tha̱a̱ny. Yie kä Lɔw Nuɛr wä käp ni Jubɛ wec bi wa tha̱a̱ny. jɛn kä luaak lam in a yiëë kɛ duay muaak. Tap jɛn kä luaak mɔ lam yi ko̱r in kɛ duay muaak. Ki jɔk bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ moc cuɔ̱ŋ gaan wecdu. Peter bɛ yɔr mac bi Kuoth ji̱ moc cuɔ̱ŋ gaan wecdu. Welcome to Bantu, Paralumba. Kunda wen ya Maria, kunda wen wen ya Maria, ya Maria wen ner mama. Salam aleikum, yɛ nyɛr Bentiu diaal, Mɛri yɛn diaal mani Mayom. Salam aleikum. Salam aleikum, shabab Bentiu diaal, Mɛri yɛn diaal mani Malakal. Salam aleikum. Salam aleikum, yɛ nyɛr Bentiu diaal, Mɛri yɛn diaal mani Mayom. Salam aleikum. Dɔran cɛ gɔaa. Dämac ca yɔt baŋ, dämac wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c riɛk ɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac ɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can ɛ piny ɛ muɔ̱ɔ̱n muɔ̱ɔ̱n riɛk ɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac ni ki lɛny ɛ mac kuk ya mac di̱t ya kɛn ɛ kuany. Naŋ dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cuk di luaar rɔɔdɛ riɛk thi̱n ɛ nyaŋ buɔ̱ɔ̱r cuɔ̱ŋ. Dämac ca yɔt baŋ, dämac wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c riɛk ɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac ɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can ɛ piny ɛ muɔ̱ɔ̱n muɔ̱ɔ̱n riɛk ɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac ni ki lɛny ɛ mac kuk ya mac di̱t ya kɛn ɛ kuany. Naŋ dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cuk di luaar rɔɔdɛ riɛk thi̱n ɛ nyaŋ buɔ̱ɔ̱r cuɔ̱ŋ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱c cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny ni kui̱ yee. Yɛn bi dual kɛ dämac tuɔrɔk ɛ. Yɛn bi dual kɛ dämac tuɔrɔk. Dämac nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔ̱ny. Ci rom ni gɔaa yi ŋuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ta kir mi jiɛm ɛ diaŋ. Dɔrɔŋ daa ca bɛ rɛn ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. damɛ luɔ̱ny kä bi̱n pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Dama nyɔk kɛ bi̱n pam na kɛ ji̱ kɛ na. Ji̱ rom dɛ gɔaa yɛ ŋuɔ̱t luɔ̱ny ca kir mi diɛm ɛ jam. Dɔrɔŋda ca bɛ rɛl ɛ yaga yɛ wɛŋɛ. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c i̱ diɔ̱k ɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac ɛ nyaŋ kiaŋ ɛ can ɛ piny ɛ muɔ̱r muɔ̱r yɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛ mac. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee kinɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cuk i̱ luaar rɔɔdɛ yɛ kinɛ yɛ nyaŋ buɔ̱r juɔ̱ɔ̱c. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c i̱ diɔ̱k ɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac ɛ nyaŋ kiaŋ ɛ can ɛ piny ɛ muɔ̱r muɔ̱r yɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛ mac. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee kinɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cuk i̱ luaar rɔɔdɛ yɛ kinɛ yɛ nyaŋ buɔ̱r juɔ̱ɔ̱c. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱c cɛ damɛ luɔ̱ny kä bi̱n pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Dama nyɔk kä bi̱n pam na kɛ ji̱ kɛ na tuɔ̱c. Ci rom dɛ gɔaa yɛ ŋuɔ̱t luɔ̱ny ca kir mi jiɛm ɛ diaal. Dɔrɔŋda ca bɛ rɛl ɛ yaga yɛ wɛŋɛ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱c cɛ damɛ luɔ̱ny kä bi̱n pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Dama nyɔk kä bi̱n pam na kɛ ji̱ kɛ na tuɔ̱c. Ci rom dɛ gɔaa yɛ ŋuɔ̱t luɔ̱ny ca kir mi jiɛm ɛ jam. Dɔrɔŋda ca bɛ rɛl ɛ yaga yɛ wɛŋɛ. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c i̱ diɔ̱k ɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac ɛ nyaŋ kiaŋ ɛ can ɛ piny ɛ muɔ̱r muɔ̱r yɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛ mac. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee kinɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cuk i̱ luaar rɔɔdɛ yɛ kinɛ yɛ nyaŋ buɔ̱r juɔ̱ɔ̱c. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c i̱ diɔ̱k ɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac ɛ nyaŋ kiaŋ ɛ can ɛ piny ɛ muɔ̱r muɔ̱r yɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c ɛ mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛ mac. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee kinɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cuk i̱ luaar rɔɔdɛ yɛ kinɛ yɛ nyaŋ buɔ̱r juɔ̱ɔ̱c. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱c cɛ damɛ luɔ̱ny kä bi̱n pam yɛ damɛ juɔ̱ny kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Dama nyɔk kä bi̱n pam na kɛ ji̱ kɛ na tuɔ̱c. Ci rom dɛ gɔaa yɛ ŋuɔ̱t luɔ̱ny ca kir mi jiɛm ɛ diaal. Dɔrɔŋda ca bɛ rɛl ɛ yaga yɛ wɛŋɛ. عايز أعرف نفسي وأتكلم عن حب انتمائي. أنا جنوب سوداني وفخور إني نوراوي. شهر التاريخ علي وسطر كل بالي. عرفت الناس البية وعرفت أي شي من الطبع. بداية نضال الجاد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الريح. بجد عايز أكون صريح وبالمرة أكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. أنا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم، الأخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. Ka̱m wut nhial John. Yom la ka̱m wut nhial. Ɛn nhɔk kɛ nɔ ɛn Nuɔɔr kɔŋ ɛ kɛ ama kuɔɔr. Cäŋ ca̱rɛ cɛ ma wuɔr thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ a cɛ mɛn bi cuɔk kamɛ däŋ kɛ juɔr cɛ bi cuɔk kɛ luɔk. Wec gua̱a̱r ɛn bä yɛ tuɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ama nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔk bɛ cäŋ bɛ tuɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk. Kɔn gaat ni yɛn bia bä bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ cɛ kɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben gut kɛ ben kua̱rä bɛ thil mi pär kɛ ɣä bɛ wä cok wa palɛ wa. Kɔn nɛy ti naath banɛ na cuŋ nɛy kɛ ciaŋ luth ɛn ŋäth ɛn nuɔ̱ɔ̱r in däk a pa̱rä mi gua bi gat cok bar thil wi̱c dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔk bia cok bath. Bia path, bia path, bia path, kɛ ram wä. A year, question and document campaign and special force be the winner in the world. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ɣän dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛ. Ruac kɛnɛ ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek kɛ ko̱r thilɛ ram dee rɔm kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Mi bek kɛ ruac thilɛ ram dee lɛp kɛ kuat luaŋ ma ci turu kɛ pa̱a̱r kɛ waŋ da̱a̱. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth bum gec mɛ cɛ dee mi dual mɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔ̱k wut wun mi bum ci ley nath mi lat di. Tata Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ëë dunda. Jɛn ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy ɣɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ëë tuɔ̱ŋ nɛy ni kuäkä kɛ duël. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋɛny in tekɛ nɛy. Kal mi tuucdɛ kɛ kui̱ dee nɛy töl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ ti̱n. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ leny. Gambela Special Force is a winner in the war. Like very star. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ko̱r nɛ nɛy a ko̱r ci kɛ kuɔ kɔn kɛnɛ duac biɛn kɛ brain ɛn kuur. Gambela Special Force piny tiɛŋ ce̱tkɛ luth run. Kam kam ciöl mi di̱t Simon Kuɔl ŋa̱th kɛ buɔ̱m in tekɛ kɔn dual kɔn kɛ cäär. Ram mi go̱r kɔn brain bɛ lɛt mac in kok ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr. Kɔr bumdɛ nɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔk ni ko̱r mi thɛk thɛk ce̱tkɛ min ilek kɛ jɛn kɔn ɛ la cɔl ji̱ hardware. Dɛ bɛ tɛl piɛl i̱ ti pian wi̱i̱n during the war. Merinda wut ko̱r mi bum ku cän mi kuay kä ko̱r. La tin nhiam wut ko̱r mi bum Special Force. Luɔ̱k kɛ nendɛ ce̱tkɛ cuɔɔr. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ yɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jɛ. Kä dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jɛ. Guic ɛŋa? Guic ɛ raan guic ɛ mac kä dɔw. Biɛl kɛ guic dɔŋ kaŋ dɛm dhil kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Inɔ General Guaŋ Kiir Gatluak Cäŋ kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ latdä jɛ kä guic ɛ jɛ kä waŋ. Kuɛɛt Lul yɛn ɛ Wä Gatbɛl kɛ buɔ̱m tämɛ nyan kɔn. Aŋɛth kɛ bi rëël, Pagak kɛ bi rëël. Kum dum nhial tëë kɛ bi rëël. Thot ka kar ŋa mi dual thilɛ ram mi dee mi dual i̱dan Gambela region banɛ jɛ gaŋ kä dɔw. Pablo kar ŋa mi dual ji̱ kɔw nyɛ kar thilɛ ram mi dee mi dual i̱dan. Te lɔc ga̱a̱c bi rëël na wiɛ. Kä dee Gambela lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jɛ. Kä dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jɛ. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jɛ. Yeah, straight to the world. Blue Simon my name. Lion Superstar. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ca yɛ welcome in diaal kä Naath News Network. Ɛn Gai Bul ɛn tiani banɛ ruac kɛ thok Naath kɛ topic dɔ̱ŋ ci nɛn ca gɔ̱r. Ɛn Nuɛr ca welcome ku ben, non-political ci mi ci guic ca gɔ̱r from Mayom to Gambela. We must prioritize our community and deal with those who gang up against us. Ɛ jɛn topic banɛ ruac kɛ kui̱dɛ tonight kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni diaal. Mi ti kɛ time bi ben bi a join kɛ bi jɛ share bä, bi share group bi jakä raan kɛ Messenger. So bɛ wä jek kɛ sikɛ ni diaal a show guic tɔni. So ɛn tiani ban ruac kɛ thok Naath kɛ jɛn topic ni mɔ. Ɛn i̱ cia thiaŋ mal holiday kä United States, la wä ni ŋuan cikɛ lɛt wal kɛ Monday. Yɛ rum nɔm na loth lɛni kɛ ni diaal a lɛt kɛ morning. Ɛn cia thiaŋ mal yɛn diaal. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci mi ŋäc kɔn ɛn a lan ciaŋ kiɛ la diɛn ikɔkiɛn, kä wecdan back home, kä Ethiopia, kä South Sudan, gua̱a̱th ti kɔn thi̱n kɔn Nuɛri. Ci kɔn guic min ci kɔn nɛn. Ci kɔn nɛn min ci kɔn guic. Alo ci kɔn diaal guic ɛn min ca rɛt kä kɔn. Nɛy ti ci rɛ gang up against us, kuakɛ support a regime kɛ piny ku yɛn nak Nuɛri. Bi regime ku lät ciɛ ŋäc kiɛ kui̱cɛ thil mi guicɛ mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk. Kɛ jɛn wecɛ dɔ̱ŋ, lät kɛ piny. So those terrorist community, Murle, Anyuak, Sholo kiɛ Shulu community. Thilɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɔn ɛ ban lat kɛ kɛ, ban rɔ̱dan diɛl, team up kɔn gaat Nuɛr kɛ ban cieŋ gaŋ. Ci Eastern Nuɛr kärɔa, wä kä Central Nuɛr, wä Western Nuɛr. Ku why South Sudan thilɛ government. Cɛ go̱o̱r bi ŋot kɛ niɛn bi waŋni bi lɛp bi ker. Thilɛ kɔn government kä South Sudan. Ɛn ɛ thok duëël bɛ rɔɔdɛ gaŋ. Gaŋ Nuɛri diaal tin tekɛ the so-called military training. Cu tam di weth gaŋ ŋa kua gal bi thuk regime ku li keep busy guath mi. Ya yi ŋi̱i̱c kɛ run ŋua run dhieec. Ŋotdɛ thil mac mi ca kam ji̱. Thilɛ yio̱w di käp, thilɛ military uniform di ci ka̱n. Nothing like that mi ca happen. Just kua delay ni ji̱ for no reason. Gɔaa ni ben kä Nuer land banɛ mi guir kɛɛl kɛ South Sudan bɛ ram cuɔ̱ŋ thuk duël yɛn. Bɛ rɔ dhɔrun biɛ gaŋ. Wi̱i̱ dhɔrun gaŋ kua ni jɛn dhin ɣöö ba you keep gua̱a̱m dɔ̱ŋ kɛn i̱ graduate. Thilɛ government mi te thi̱n ca ji̱ bi lany puul ca ji̱ la̱t kac. Gɔaa ni ɛn gan Nuɛr bɛ ben kä Nuer land banɛ dhɔran ben gaŋ. Regime jɛn nɛ kɔn through terrorist community. Regime ɛ jɛn nɛ kɔn through the small community, the terrorist community, the Sholo, the Anyuak, the Murle. Ɛ regime ci te nɛy rɔ cɛ kɛ support kɛ ɣöö bia nak Nuɛri. Ɛ judge and indirectly. Ɛn raan mi guic mi ŋäc ŋu ŋäc mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛn raan mi guic mi ŋäc ŋu cɛ kɛ thuŋ nɛn. From Mayom to Gambela, kiɛ from Gambela to Mayom. Alo, from east to west, from west to east, kä Nuer land, across the two country. Wä ti kɔn thin. Banɛ ci na dhil gaŋ. Ci kɔn bi tëëkɛ wun ni tëëkɛ mi ti thin bi kɔn gaŋ. Banɛ dhɔran gaŋ. Alo, banɛ jal kɛɛl, banɛ ci nan gaŋ, banɛ yieth kɛ ram mi ci kɔn attack. Ɛn thok duël mi ci Nuer attack mi tɔt. Bɛ kɛ ko̱r kɛ yieth kɛ Nuer. Ku mi kui̱ ji̱, mi ŋi̱i̱c ji̱ kui̱ number ru, ci di ci Nuɛr bi attack. So kɛn thuk duël diaal tin ci kɔn attack. And then cikɛ war declare on us, therefore, thil mi lip kɔn banɛ yieth kɛ kɛ. Ku thil kɔn government mi tekɛ South Sudan. A ben kɛ Ethiopia gua̱th mɛ, mi lat kɛ Anyuak kɛ kɛɛl mi ci kɛn dal kɛ kɛ regime. And then la wu lat kɛ kɛɛl a the law, ku nɛ bi team up kɛn yieth kɛ Nuɛr. Nɛ ma ŋa̱c kɛ jɛ nɛ diaal, ram mi guic. So cuanɛ tam waste kä social media ku nɛ ban lan nonsense. Ban ruac kɛ real issue ku nɛ banɛ community dan, unity dan banɛ prioritize. As a gan Nuɛr. Number one priority kä social media kɔn nɛ dee lat kɛ ciöwni. Banɛ prioritize ni Nuɛr unity first. Matdan kɛ rɔ kɛ ti diaal in yar kɛ kɔn bikɛ disappear. Banɛ political lɛ la mi tɔt, banɛ kam ni Nuɛr community nhial. Ku wec mɛ mi kɛn a rɔ riɔk kɛ näk. Thilɛ system mi gɔam bi rɔ change. Change bi ben kɛ ruac, kɛ ruac ca lat. Ci kɔn thuɔkdan ɣɔn ku dee thuɔk dee lat. And then diɛl kɔn kɛ nɛy ti thuɔk. Mi ŋi̱i̱c yɛ diɛl kɛ nɛy ti thuɔk, and then don't waste your time. Ram mi thuɔk ni ciaŋ ciɛ go̱o̱r bi thuɔk bi use kɛ long time. Go̱o̱r wä ji̱n bi thuɔk di bi lɛ tɔw, bi wä kɛ mɛn go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. A ko̱o̱r, and then bia diɛl kɛ jɛ. Jɛn la liɛŋ mɔ, ram mi criminal, jɛn la liɛŋ mɔ, ram mi thil democracy principle in mind. So nɛ mɔ, cuanɛ tam waste, thil government mi tekɛ South Sudan. Just tini government kä South Sudan in word mi lar jɛ there is government kä South Sudan. And then ku ci lar kɛ riɛ la ciɛ thuɔk. In reality, there is no government kä South Sudan. Ɛn thok duël bɛ rɔɔdɛ gaŋ, kɔn bä rɔɔdɛ gaŋ. Kɛn all the terrorists tin ci kɔn attack nak Nuɛri, bi kɛn a ambush, luc kɛn a. So banɛ diɛl kɛ real issue. Ku terrorist ni ciaŋ puɔ̱nydɛ la nyuɔk kɛn yɛ mi luɔl. Ca go̱r ni mal kɛ jɛ, only puɔ̱nydɛ bi jɛn bi mal lar mi gua̱a̱th mi wee ŋɔŋ kɛ ko̱r. Bɛ mal lar la jɛn. Cu kɔn ni kual nɛk terrorist. Thilɛ mal mi thiec kɔn kɛ, thilɛ negotiation mi go̱r kɔn kɛ terrorist. Banɛ diɛl kɛ wee go̱r kɔn banɛ diɛl kɛ. A jɛn bi kɛn understand. So kui̱ number riɛn dɛ mi go̱o̱r kɛ wiee kɛ tuɔk kɛn. And then ku terrorist ni ciaŋ cɛ duer admit la bɛl ni ram mi kuɔl nɛk kɛ tëëk kɛ duer. You see the way they talk kä Shilluk community, kä Anyuak community. And then kɛ nɛy tɔni kɛ one tribe. Ci rɔ da̱a̱k kɛ riɛk den ci da̱a̱k piny kɛ nɛk kɛ last 300 or so years ago. So thil kɛ thuɔk mi tekɛ kɛ community diɛn, ɛ kɛn believe ni naath kɛ mistake diɛn. And therefore, cu tam with kɛ terrorist community. The only way we can understand, only war. Ko̱r kɔrɔ. Ca kɔn dee thuk a muɔny muɔny ɛ nɛy ti thil ko̱r, ɛ nɛy ti terrorist. Mi ŋäc kɔn ɛ nɛy ti kɛ terrorist, and then ba tam with kɛ ŋu? Banɛ wä kɛ wee go̱r kɛn kɛ ci kɛn thuɔk go̱r. Nɛy ti ci thuɔk go̱r, thil thuɔk mi go̱r bi use mɛn go̱r kɛn. Mɛn go̱r kɛn jɛn the only tool bi kɛn understand. Ci bi use ni mal, mal, mal. Kiɛ kuiy, ci kɛn kuiy. Mi ŋi̱i̱c jɛ kuiy, kuiy. Then ci ram mi big number ci dee yuan mac. So South Sudan treatment dɛ ko̱r. Jɛn bi democracy ben, jɛn bi government ben. Kɛ ŋi̱i̱c kɔn peace come after what? After war. Thilɛ war mi bi after peace. Peace come after war. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛ code bi ŋäc kɔn diaal. Ɛ la wä ɛ pɛm ɛ thing mi ŋäc kɔn ni South Sudan mëë jek kɔn ca jek peace, jek kɛ ko̱r. Cua peace ku loc jek lɔ ni the last. Kɔn tok kɛ ko̱r kɛ run ti nyin ŋuan ci na yi̱th almost 60 years. And then ci ni ŋuan ci kɛ liw. And then mi ji̱n nɛnɛ South Sudan jek kɛ peace, no. Ca jek kɛ peace, jek kɛ ko̱r. And then kɛ ci ko̱r ci na thuk, and then ci na yu car kɛ ban tekɛ mal. Kɔn mal. All right. Ku na kɛ peace kɛ kɛn kɔn jek kɛ ko̱r, which mean ci kɛn jek kɛ bɛc kɛ kɔn jek kɛ bɛc. And then ci wi̱c muɔ̱n ci intervene, cɛ lar bia tekɛ mal kɛ ci ni ŋuan ci kɛ liw kɛ ci na cuc. Therefore, ko̱r, you know, ko̱r jɛ nɔŋ peace. So peace come after war. All right. A jɛn go̱o̱r kɔn kä jɛn bi tuɔɔk kä South Sudan, a jɛn bi South Sudan transform. Cu nonsense ni diaal tekɛ peace deal kɛ ŋu kɛ ŋu bi ram jiɛn kɛ wädɛ bɛ wä rɛy gua̱a̱th mi nonsense. So min the only solution kä South Sudan na näk rɔɔdiɛn na yiëth. Kɛn i̱ diaal tian ji̱ na näk tini ram mi kukɛ support mi go̱o̱r kɛ wä kɛn jɛ kɛ bɛc wakä uproot dhɔriɛn mi go̱o̱r kɛ thil kɔn ŋuthin. So thil negotiation kɛ terrorist community like Anyuak, like Murle, like Shuluk. So cikɛ team up kɛ regime ŋot kɛ bikɛ riŋ bikɛ lɛ go̱o̱r Uganda kɛ na than Nuɛr tin la support all the time. So any Nuer kä social media, mat dan jɛn bi kɔn lɛl number one priority. Banɛ politic banɛ slow down. Ku politic cɛ something mi yɛr kɔn. Wan nɛ kä ta̱a̱ Nuɛr mɛ wal ta̱a̱ gua̱n dɔɔni kɔn min na naath a yiëth kɛ nɛy ti yiëth kɛ. Mi cɛ do̱r ben bi kɔn attack, then banɛ rɔ dan unite against that tribe, then banɛ yiëth kɛ jɛ joc kɔn ni kɛ kɔn joc ni kɛ. Ɛmɛ go̱o̱ri jɛ riɛk de wek wiɛ toyo, tharɛ toyo kɛn. Bi kɛn blame ni action diɛn, thil kɔn ŋu, ci kɔn a nɛk, ci kɔn ga nɛk, thil kɔn ŋu. Look at Anyuak community kä Gambela, Ethiopia. Nakä mɛn, nakä gaat. Kɛ nɛy tini di diɛl kɛ kɛ ruac. Ci kɔn kulɛ cieŋ kɛ run di kam dan kɛ rɔ. Ci kɔn kuɛn kɛ nyiɛkiɛn more than nyiɛ kɔn ti kɛn kɛ kuɛn. Dak kɛ loŋ dee kɛ kuɛn kɛ rɛw mi tëëk kɛ bar mi ci nyan nuɔri kuɛn. Kɛ nɛy tini lɛ kɛn liŋ ni mi kɛc kɛc, ci kɛn liŋ ni mi gɔaa. Nyɔn nyɛ lɛ jɛn bɛ ra liŋ. Ku bar lɔcdɛ, ɛ lɔc dɔ̱diɛn. Lɔcdiɛn ci lɔc, ci lɔc human, ɛ lɔc leyni. Cikɛ ni ti gɔw ti di na diɛl kɛ kɛ ruac. Ci tɛm bi weth bi ruac kɛ bɛr. Ŋäc kɔr ruac kɛ thok Nuɛr liŋ kɛn cio̱rɛ liŋ kɛn maladä. So a thuɔk wee lɔcdiɛn. Kɛ nɛy tin ni thilɛ mi go̱o̱r kɛ ku ba tam weth kɛ kɛ. Ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛ ti na kɛ issue kiɛ cieŋ na kɛ nɛy cɔl a bɛr kiɛ Shuluk. Nɛy tin ni ciaŋ. Cu kam, cu duɔ̱ɔ̱p pär wi̱i̱ ji̱ nɛnɛ ci na tekɛ mal, cäŋ ci na nyieny kɛ last 5 year. Bi tɛr bi rɔm. Ci kɛ wee kɛn te rɔm jɛ. Nɛy tin nhɔk ni mi luɔl. Nɛy ti kɛ nɛy ti tɔt. Ciaŋdiɛn a kɛ ram lɛl kä kuec rɔɔdiɛn a jɛn ciaŋ ci nɛy ciɛr kɛ cak kɛ. So kɛn kɛ lɛn kɛ ciaŋ cieŋ kɛ Nuɛr kɛ run ni nyuŋ wan. Almost over 100, about maybe over 4,000 years ci kɔn cieŋ kɛ kɛɛl. All years around, decade by decade. Yet thilɛ kɛ change kä ɣöö dee mi gɔaa jek kä Nuɛr, kɛ Nuɛr culture mi gɔaa mi tekɛ pɛl kɛ thilɛ jɛ kɛ kɛ. Lakin ti nɔ jɔk luc kɛ Nuɛr, trample kɛnɛ, nɛ kɛnɛ diaal, mɛni nyaadiɛn, mɛni gaat nyiitkiɛn nɛ kɛn kɛ. So thilɛ kɛ sympathy kɛ anything. So kɛ wudi kɛ terrorist community. Ci nɛ cɛr kɛ cak nɔ mɛ la kɛn a liŋ ɣöö bä na yieth kɛ kɛ. Bɛr bi na yieth kɛ kɛ, kɛ wee go̱r kɛn bi na yieth kɛ kɛ. Gambɛl mɛn daan ci dhɔriɛn kä ci dhɔr Nuɛr dhɔran kɔn diaal. Ca na dee bi näk kɛn kun a lɛ cieŋ dual kä ci na jäl kɛ thor biɛli. Why not ci na wä kɛ buɔ̱m kɛ wee go̱r kɛ. Regime kiɛ government of Ethiopia ba yiëk ci fail to secure its state. Federal government fail. A nɛ ɣɔn kɛ wee da kɔn ji̱ state kä ko̱ jɛn the only way bi solution bɛ ben. Mun ɛ yiëë bi mal bɛ ben after the war. La duɔl lat kɛ cit kɛ nɔ. Which mean bɛ dhil tekɛ petition mɛ gɔ̱a̱r kɛ federal government directly to prime minister. Bi allow ku bi ji̱ Gambɛl bikɛ diɛɛl kɛ mɛn go̱o̱r kɛn bi federal government bɛ lɔŋ ku thimɛ lɛr cɛŋ kɛl ŋuɔ̱t nak Nuɛri. Ca Nuɛri genocide thimɛ a lar federal government at cɛŋ mi kɛl mi ca lar prime minister ki nothing. Ca na nɛ ka Bol. Ca na nɛ kɛ ŋa̱t kɛ Pinyudo. Ca na nɛ kɛ Yitan. Three location, three direction cikɛ na nɛ. Ni cup a rɔw cikɛ nɛ. Kɛ nɛ kɛ wal lɛ ku kol tok. As we speak thimɛ a lar federal government. Whether kɛ nɛ kɔn lɛ kɛ regime kɛ ŋa̱t kɛ government of Ethiopia. Thilɛ mi ji̱ kɛn kɛ riak kuut nɛ ca nɛ kɔ nɛ kuut nɛ bikɛ tekɛ mi lat kɛn ku bikɛ gaak. Duniɛn biɛt. So kɛn bɛr kɛ criminal. Lakin duɔ cäp kä bi riŋ kɛ jɛ. Ko na ma ŋäc kɛ kɛ terrorist. So bi na deal kɛ federal government directly kɛ wu nɛ mɛ ɛ something bi lat, otherwise bakɛ lat kɛ lɛnda. Prime Minister ba lat jɛ nɛ yi ti ni kɛ terrorist. So ci na bi deal kɛ kɛ ruac. Cikɛ nɛ kɛ luc kɛ nɛ kɔn ni caŋ luc kɛ Nuɛɛri kɔ luc kɛ official kɔ kɛn ka nɛk. Kɔn nɛ cakɛ thuɔk kɛ kɛ kuun nɛ bi nɛ ci nɛ bi deal kɛ deal mi no more. Kɔn bi nɛ use ni wee go̱o̱r kɛn bɛ wä lɔcda. Kɔn Nuɛɛri ci nɛ ko̱r tɛɛr. Indirect ci nɛ na luc. But mi ci nɛ duɔl lo̱k. La nɛ yal kɛ cäŋ dɛr jɛn nature jɛn wee kuoth nɛ cakɛ jɛ. So mi ben nɛ kɛ cäŋ dɛr which mean jɛn culture ci nɛ na nɛk kɛ wɛɛr indirect ci nɛ na luc. La nɛ aŋuk na kɛ cäŋ dɛr. Yɛn the reason why ci na ben kɛ ma kɔt bä na Gambel ko ba kɛ uproot ba kɛ joc kɛn diaal, they will be defeated 100%. Ku bi duɔ̱ɔ̱p cu gua bi thil ram mi näk na, and then bi na deal kɛ kɛ cari ku kɛ na näk kɛ cari bi kɛ rum kɛ ni la yieth kɛ na. A yɛn the whole way bi peace ben Gambel ku kɛ ni tin kɛ terrorist. So thil ram mi go̱o̱r kɛnɛ mi kɛnɛ liŋ. Leadership. Hello? Hello? Nɛy ti Nuäärä ca bak mal cäŋ nath. Nɛy ti Nuäärä ca bak mal cäŋ nath. Ca bak mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Ca bak mal cäŋ Nuäär. Thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyier a puɔl kɛ bol kɔ, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Yaŋ a cieŋ a puɔt kɔ a duɔɔk, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dee tuɔɔk. Kuäär Nuäär ku maar Nuäär, cieŋ ni yi cieŋ. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kuäär Nuäär ku maar Nuäär, cieŋ ni yi cieŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kuäär Nuäär ku maar Nuäär, cieŋ ni yi. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ni ciaŋ. Kɛn na cieŋ la naŋ na tekä mi do̱raar. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär cäŋ cia dual ma yɛn. Ɛn a thin. Tekɛ nhök mi naŋ ni na tekä, kɛn a buɔ̱m mi gaŋ ni na cäŋ Nuäär cäŋ cia da̱k ma yɛn. Kuäärä Nuäär wä marä Nuäär, cäŋ ni cäŋ Nuäär. Kuäärä Nuäär wä marä Nuäär, cäŋ ni cäŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny ma nyaŋ kɛ jany jiɛ. Kuäärä Nuäär wä marä Nuäär, cäŋ ni cäŋ Nuäär. Kar may ma nyaŋ kɛ wäl jiɛ. Mal, mal, Rhoda. Gai gol mal. Mal gɔaa ci nöŋ yɔ. Ca wara jata. Bɛrɛc, bɛrɛc, yep. Now you good. Ko wɛr kä ji̱, so kɛ bɛrɛc ko ŋäc kä ji̱. Thaa 4 bakä kɛnɛ ta. Yeah, thaa 4. Thaa 4 kɛnɛ kɛnɛ kɛnɛ. Yep. That's a gɔlɔ. Jɛnɛ. Ni ca bieu ni ku ca kɛ nɛr. Jɛnɛ. Cɛn bɛ thiec kɛ la wä topic in diɛn nɔ. Ai, topic jɛn wä nɛ lo min la nhiam kɔn wä. A tuɔk kä Mayom ben a Gambela. Kɛ from Gambela wä Mayom. Min ba la nhiam a gan wä ɛ Madan kɔrɔ. Min nhiam banɛ Madan rialikä. Ku jɛn bi kɔn kulɛ survive kɛ bi ram mi nɛ kɔn bɛ cu dual ku bi kɔn jek ti kɔn kɛ mat. Banɛ politic lɛ lam tɔt bi din Nuer community nyiŋ Nuer ti kɔn a lɛ ni wal banɛ cien an gaŋ through Nuer way of life. From Mayom to Gambela, from Gambela to Mayom. Nuer bɛ mat bɛ rialikä lam nhiam. Mat dan a jɛn nhiam. Banɛ politik lɛ la mi tɔt di̱n mat dan ku kɛn i̱ diaal la kɔn tini. Ɛ guic ki wec kɛn guic wä Nuɛɛr cikɛ tek mat kä mɛ lät kɔn ci kɔn lät ni duŋdan lät kɔn duŋ South Sudan. Ɛn ku kɔn la guɛl kɛ jɛ ci guɛl kɔn ku kɔn i̱ kuay ŋu guɛl kɔn ku ŋäc kɔn judgment ku mi lät kɔn duɔɔr kä lät ram mi jiɛɛŋ mi ci thuɔk Nuɛɛr a gaar ni kɛ public. So ɛn welcome jɛn lat kɔn from Mayom to Gambela kiɛ from Gambela to Mayom. Mɛ nhiam ba la nhiam ɛ ma dan kɔrɔ. Ku nɛy din dɔ̱ŋ nɛy na kɔn ji̱ mat kɛɛl ku bi kɛn go̱o̱r bi kɛn kɔn thuk kɛ lɛm lɛm. Gɔaa. Ɛn ca bi̱i̱w ni ku cakɛ ner. Nɛy ta kɛɛl kɛ ji̱ kɛɛl cakɛ lar malɛ ti guic tɔ̱nɛ. Jɛn nɛmɛ mi lat kɛ mɛ mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri cikɛ nɛy ti jiäk ɛ nɛy ti gɔw. Kɛ ɣöö kɛn nɛ kɔn ci raan a ŋäc nɛ nɛ min lätdɛ lo̱k lo̱k kɛ jɛ. Ku raan a lɛl ɛ bɛ cuɔp ɛ bɛ cuɔp ku raan mi ŋi̱ci jɛ nɛ nɛ ŋän cä mi jiäk la̱t ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö di kulɛ ben ko̱o̱k. Ko̱o̱k ɛn social media mɔ ko̱o̱k ni kɛn kɛ nɛy tin kɔn ruac ci min la cɔal i̱ wä kuny wala yɔal i̱ wä. Bä bä köök ni jɛ ni ca na ca Nuääri na kä bi na ŋa̱c kɛ jɛ cikɛ na näk ala thuɔ̱k bat ci na dee köök kɛ jɛ thil ram dee köök cä raandu cä näk. Kä bi na biɛt ci thuɔ̱k. A ruac ɛmɔ. Ɛ nyɔk näk bɛr na kä ŋut ɛ köök kɛn kä social media näk na na kukɛ lɛ ciet kɛ ŋuni. Kä nɛy tin kɔn in kuan nɛ kiɛl ɛ näk kä köök na kɛ kä ŋut na wun na rɔ deserve kɛ ɣöö tëë kɛ nyin government ti lat kɛ nɔ ni mi ɛ South Sudan. South Sudan ɛn kumɛ politik dee yɛn a päl yɛn ji̱ politik ri la tekä politik. Ko na nɛ cia juu dial nɛn tämɛ. Kuethkɛ kɛ kui̱ Nuɛrɛ i̱ bi nɛy rɔ mat kä cikɛ rɔ mat la thok ko nɛnɛ. Jɛ bɛ tëëk kɛ tuundɛ. Tɛ̈t kɛ dɔ̱ŋ cikɛ rɔ nyɔk a yɔt kɔr. Ci bär ka̱n thi̱n tekɛ ni thi̱n wän. Thok kɛ nɛy ti tɔ̱ mi ci wä guic yɛ bä thilɛ kɛ mat kɛn tɛ̈t kɛn a bär bä cär kɛ mi cɛ kɔn lat cieŋ kɛ ca inɛn mi naan ci lat. Kɛn ci kɛ rɔ liŋ kɛ bär kɛn tɛ̈t. Mi dee kɛ rɔ kulɛ mat kɛ ɣöö lät kɛn unity kɛ ɣöö näk kɛn Nuɛri kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mi jiɛn kɛn kumɛ South Sudan. Ɛn ɣöö ba Nuɛri ba kɛ näk. Ca thany nik lɛk pay rɛw yɛ thar. Kɛ wee wä kɛ jɛ wut i̱ cɔal i̱ Wumɔt, wä Wumɔt ŋi̱ci cɛ wä kä Jub. Kɛ nɛ wut mi cɔal i̱ Thɛŋ Kuec. Nɛ nɔ ca wä thany kä kɛ nɛ Salva ɛn Wumɔt. Tekɛ kɛ dee ni ti ŋi̱i̱c kɛ kä Picala. Kɛ nɛy ni tɔ̱ŋ tämɛ mɛ guic jiɛ mɛ cikɛn ŋot kä Picala. Cikɛ leny kui̱c ɛmɛ. Kä Nuɛri kɔn min näk na lɔŋ ga̱a̱c bol la ga̱a̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn. Cäŋ mi ci pua̱ny ni kiɛn la kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛn a ga̱a̱c. Kɛ ɣöö nɛnɛ nɛn kɛ bär cikɛ gaatkiɛn woc guänh tin kɔn in border ti thiek kɛ Nuɛri. Kɛ nɛy ti ci gaatkiɛn woc ci ɣöö tekɛ plan. Kɛ but kɛ näk kɛ na ni ciaŋ. Ni ciaŋ, ni ciaŋ näk kɛ na kä ca kɛ näk. Bi bär bikɛ nɛn, bikɛ na näk kä ca dup, bikɛ dup gak kä ci kumɛ Ethiopia cɛ ruac kɛ kɛ cuar dup cuar kɛ kɛ kä näk kɛ na dupni. Ɛn wec kumɛ kuël ciɛ kumɛ bär kiɛ cärɛ mi min lät bär ɛ ca mat ɛ kɛn kɛ kumɛ Ethiopia. Min dee guic ɛ ɣöö puc kɛn kuëth naan kuëth kɛ kɛn tɛ̈t ci kɔn dee kuëth kɛ jɛ. Ci na dee kuëth kɛ jɛ duni ɣöö dee kɛn ŋa̱c ɣöö kɛ Nuɛri cikɛ rɔ mat. Kä mat banɛ mat rɔɔdan ci kɔn mat rɔ kɛ thuk kɔn baŋ banɛ te tekɛ mi banɛ la̱t kɛ ɣöö kɛn tekɛ ti lät kɛn kɛ. Ku kɛn support thop ɛn tämɛ mɛn kualɛ näk Nuɛri lɔŋ ɛ support. Mi jiɛn raar ɛn gua̱a̱mɛ. Kɔn mi canɛ ku ŋa̱c ɛn nɔmɔ support mɔ ti nɔ a banɛ nyin ku nɛ nɛ kɛ nɛ Salva kɛ nɛ ŋa kɛ nɛ ŋa. Banɛ kɛ päl. Banɛ wä kɔn Nuɛri. Ku nɛ nɛ i̱ ruac kɔn nɛ Salva ci ni wä kɔn Nuɛri nɔ. Wä ɣɔr kɔn gat Macar ɣɔr kɔn gat duel ci wä kɔn Nuɛri. Ram mi ɣɔɔ Salva ɛn daa ɣöö ran Salva. Ŋot a bä ɛ Nuɛri mi tëëkɛ mi wä Nuɛri näk run bɛ ram mɔ bɛ näk. Kä advice dä kä kɛ nɛ kɔn kä community dan kɔn Nuɛri. Go̱o̱r kɔn contribution kä nɛ kɔn. Go̱o̱r kɔn luäk kɛ ruac kä wä banɛ ruac kɛ nɛ kɔn kueth kɛ na kuŋ ram mi kuth na. Kä jɛn ci na näk ɛ bä kulɛ wä köök ɛ la jiök na thilɛ yiëë luɔt kä ca nɛ kun näk kä thil mi cia lɛl. Ɛ jɛn ɛ lɛr na ram ɛmɔ. Ɛn wut ɛ la köök ɛ kɛnɛ nyam ɛnam. Ɛn ci rɛ yɔt kɛ krim. So kɛnɛ jɛn ɛ lat kɛnɛ kä ci Nuɛri jɛ ŋäc Nuɛri kɛ busy kɛ pa̱nykiɛn. Gua̱a̱th ca ŋa̱c ɛ ɣöö Nuɛri kɛ busy ni kɛ pa̱nykiɛn bikɛ rɔ cuɔt. Bikɛ na kuth. I don't think dee kɛ na kueth kɛn i̱ tɔ̱ cual tɛ̈t ɣän cɛn bi kueth. Ku bä kɛ lat ti mi di kueth kɛ. Cɛn kɛ bi kueth kueth la ɣöö thilɛ do̱r mi dee Nuäär leny ni kɛ ko̱r yɛn cikɛ rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ tɛ̈tkiɛn kɛɛl kɛ jäpänikiɛn kɛɛl kɛ bɛr tɔ̱ni. Yɛn cikɛ rɔ mat cikɛ kɔn dee puɔt kɛ ko̱r. Ku puɔ̱dan la ɣöö la kɔn wa ŋak kɛ gööli ji̱ kɛ ni tɔ gööli ji̱ kɛ ni tɔ gööli. Ba nɛ tɔ muc kɛ riɛk göl ba nɛ tɔ muc riɛk göl bi na wee ci kɔn. Bɛr mi dan ni tɔ nɛ kɛ piny do. Mi cikɛ ram kɛl na kɛ nɛ bi nɛ cuɔl kɛ nɛ dhi̱i̱. Kɛn pay rɔ bi ji̱ thuɔl kɛ raan kɛ muni. Bi na niɛn kɛ jal tëë wi̱c kɛl ya mam piny a yɔ ba kɛ näk ba näk nɛ dhi̱i̱ ci nɛ bä kɛl. Nɔnɔ cu rɔ bi ji̱ cu kɛ gɔw kɛ jɛ. Ɛn tämɛ nɔmɔ cɛ thil bɔn tëk mɔ kä rɔ bi ji̱ ɛn tämɛ kɛ nu ki̱n ɛmɛ. Na kɛ raan in ram tɛ gan mandan dhiec ba päl jɛ. Ɛ bɛr ci bɛr rɔ nyɔk mi jɛ kɛ rɔ pursa. Ci Nuɛri ti kɔn ti la yieth kɛ bɛr kɛ muni cikɛ thil. Ci Nuɛri ti te Gambɛl ti bä cikɛ rɔ nyɔk ni mi luaŋ kɛ tin kɛn bo̱o̱r in. Bɛr cɛr kɛ kɛ thɔl yua dɛŋ, thɔl yua dɛŋ mi yuɔ wɛt ni jɛ. A luny jɔk. Piny jur muɔny muɔny diaal tɔ jɛn ta̱a̱ diɛn thɔl yua dɛŋ dɛŋ mi ken i̱ yɔt ken i̱ näk cɛ kɔr päl. La luny jɔk. Mi yɛn i̱ ci yɛn i̱ kɛ taŋ bä wä luny jɔk ko gua̱a̱ny cɛ tɔc thin la wi̱i̱ ŋi̱i̱c jɛ kɛn mi cikɛ näk nath ci kɛn ŋi̱i̱c. Kɛn bɛr. Ala ɣöö cäŋ cikɛ nɛ dhiec näk. Kä ka̱n kɛ guɔ̱l a luny kɛ jɔk ŋut a luny kɛ jɔk wi̱i̱ cikɛ nɛ bä ŋuan näk kä mata. Cikɛ na näk kä mɛ cual i̱ nyin i̱ nyaŋä lɛl bä luny jɔk. Cikɛ na bä nyɔk ni kɛ näk. Kä i̱ täŋ cikɛ na bä nyɔk näk kä a buɔl. Imagine. Kɛ piny du kɛɛl. Kɛ nɛ. Ci na näk piny, ci ram kɛl näk piny du, ram kɛl ram wi̱i̱ buɔl. Imagine. Kɛ näk. Kä rik tɔn te mi thil ram car kɛ ci Nuɛri kɛnɛ car. Ɛn kumɛ mi naan ɛn tekä Ethiopia kɛnɛ kumɛ mi tekä South Sudan mi ci wä guic yɛ. Mu bi lät kɛnɛ kɛl. Mani ɛn bɛl gaat kɔn kula ni ti kɔn te waŋ kumɛ kä kumɛ mi ci nɛn ji̱n gaat duɔl mi duɔl nɛn dal ji̱n ŋän di kɔm kam ji̱ kɛ. Jɛn. Dee ci muɔr näk ci ti wi̱i̱ kuam. Kun jɛn nɛn kumɛ min dee kɛn gaat Nuɛri kɔn cakɛ dee lɛ ma bɛl kun nɔmɔ ti ni ka̱a̱p ni nhial. Ku la wä mi ca ŋäc wä nɔmɔ nam tharɛ ni ci lɛk guic mi dan wä nɔmɔ nam tharɛ. Wä päl in ti̱i̱t kɛnɛ lui̱t mi dan cam kɛ thi̱n. Lɛ ca käp in tämɛ kɛ ti̱i̱t. Kɛn mi ci kɛn guic ala wä nam tharɛ ni kɛ rɔ woc dee Nuɛri dee kɛ lɔ näk kɛ thilɛ kɛ kuäär mi gan Nuɛri. Dee kɛ lɔ näk kɛ la wä thilɛ kɛ kuäär mi gan Nuɛri. Ku ta̱a̱ tin wi̱i̱ kuam la symbol kä na̱k kɛ cie man ni kiɛn kä thil mi lar kɛnɛ. Ɛ wä muɔt jiök ɛ bär ɛ ɣöö nɛ cuarɛ bä raar cuarɛ bä rɛy wec. Ba na̱k kɛ geni. Kä ca mec Nuɛri thol kä ka̱n mec bär ka̱n kä thol. Kumɛ mi di̱i̱t ram mi la tekɛ garaar ci ji̱n deputy. Ni ti na wi̱i̱ kuam deputy la ti kɛ garaar ŋäcɛ tin kɔn ti wi̱i̱. Okay, kä mi ci thäŋ kuec ku thil mi ŋäcɛ kä tin kɔn lat kɛ tin kuar la thol kɛ mec Nuɛri ca mec bär ca kɛ päl. Ɛŋu cɛ kɔm dee päl? Kä kɛ Nuɛri jal jäl kɛ bɛr luɔŋ luɔŋ ɛŋu cikɛ lɛ jal kɛ jɛ luɔŋ luɔŋ bikɛ bɛr wä näk. Ni la kɛn ɛ näk na kɛ bɛr diɛ kɛ lɛ wä näk kɛn la kɛn ɛ päl na diɛ kɛ lɛ wä päl yakɛ jɛ. Nɔnɔ ci lia̱a̱dan cɛ bi tekɛ pak kɛ ɣöö thilɛ kɔn unity. Kɛ ɣöö thiec Nuɛri i̱ raan Cieŋ Ŋak mɛ ca näk ɛ bi kɛn kɔ lat kɛ Cieŋ Ŋak ma kɔ lɔ lat kɛ Cieŋ Ŋak di kä raan näk kɛ jɛ la raan Nuɛri. Näk jɛ la Nuɛri näk kɛ bɛr näk kɛ tɛɛt. Ni tɛɛt tɔ bä kɛ ni ti dee na lɛ ni jɛn ko̱rɛ caŋ idan kä Makal. Näk kɛ ni gan nyaadiɛn kä cɔ nyaadiɛn. Nɛy ti la näk gan nyaadiɛn kä näk kɛn cɔ nyaadiɛn. Kɛ nɛy ti tɔkɛ ni ti dee wä dee kɛ rɔɔdiɛn ɛ liɛk bä. Ti tëë ni kɛ mi nɛn kɛnɛ. Kɛ nɛy ti te mi dee kɛnɛ ŋa̱c ci bakɛ rɔ mat i̱ Nuɛri cikɛ thil luɔt. Akɛ lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ akɛ lo̱k ɛ jɛpɛ nyiŋɛ kɛ jɛpɛ kä nyiŋɛ kɛ tɛ̈t kä nyiŋɛ kɛ bär. Nuɛri cä nyiŋɛ kɛn duut da̱ŋ wan diaal tɔ̱ duut tɔ̱ kɛ duut nyuɔn nyuɔn kɛ diaal ci kɛn ɛ nɛn mi yal ɛ tekɛ kɛ tuut tɛ̈t tin kä Jubɛ. Ko̱r ëëdan i̱ cakɛ nöŋ mɛ Uganda thil mi ca luɔ̱ŋ. Kä wulɔ nyɛ kun a la tɛk kɛ kui̱ kɛ jɛ mɔ. Kä cɛ wä kä ŋa̱t i̱ cɛ wä kä mɛn cɔal i̱ Jubɛ. Luny i̱ luny ni ɛn cieŋ guɔ̱ni. Luny dap tɛr mɛ lɛ kɛn a ŋɔŋ ɛ ka̱ny ni. Ɛ wä luny, ɛ wä luny. Kɛ ku la lony ɛ lony tɛt kiɛ lony ja̱a̱n kiɛ lony ja̱a̱n. Dapä kɛn. A ŋäcni gua̱n ɛ dapä kä ja̱a̱n. Mi bia na ben kuth kɛ yɛ jɛn ɔn ci wä dot yɛ muɔn yɛ kɛ yi pɛn kä kuat kɛn a käm raar. Mi bi kɛn a jek a ko̱n Nueeri, Nueeri bikɛ ben bikɛ rɔ ma̱a̱r Nueeri wa yam a te kä ban gak bä ben te cop kä Makal. Mi te thaak na thɛr bä ben kä na bä ben kä Makal ba ma la̱t kɛn tɛɛr. Bi ti̱ti̱ jiɛn bikɛ wä te te thuk kui̱c mi bikɛ wä ro̱l buny bikɛ wä nyieny. Bi nɛy ti cɔal lɔw bikɛ cieŋ kɛ bikɛ rom kɛ jäpɛ bikɛ wä ni kɛ nɛy tɔ̱n. Mi ca dol a kɛn. Ɛn mɛn diɛl a Nueeri wun ɛn ɛ diaal kɛ rɔɔdiɛn mat kɛ kuëth in tekɛ social media pal ka guic kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ko mi bi luŋ wun ɛn ɛ ba la ni bi Nueeri la ni ni kɛn thok. Ɛn tɛɛr tɔ̱ kɛ kua pal dhol tɔ̱ tekɛ ŋa̱t kɛ itel. Mi cuɔth kɛ ɛ kɛ ku kuth kɛ kueth mi kueth kɛ jɛ. Ram mi di̱i̱t mi la ram mi di̱i̱t cɛ dee kueth kɛ kueth kueth kɛ. Ko raan mi ci thil wala kuethi. Cäŋ ji̱ ram mi di̱i̱t ci ba liɛdu ci ja̱ ŋäci. Ko wä thil ji̱ luɔt. Ji̱n mi ti kɛ luɔt ma ci bi kueth bi la ni mɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ bi la ni kɛ thok Nuɛɛr a ba liŋ. Ci bi la ni kɛ thok mi guic mɔ. Yo bi na kueth bi na kueth jɛn wä raan mi thil ji̱ luɔt bi kueth bi kueth ji̱ kulɛ wä rɛ bi kulɛ guic bi tekɛ luɔt. Kɛ jɛ ɛn naan bä ɛ wiɛ kɛ kɛ. Ɛ wiɛ kä kɛ bä. Ɛ jɛn in dan mi guɛ jɛn di lat nɔmɔ. Yeah, thank you. Cɛ gɔaa loŋ. Yeah, ci lɔc na tɛth. Roda, ruac mi gɔaa loŋ ku madan kɛ rɔ jɛn bi nɛy din pim rɔ de bikɛ jɛn gɔaa bikɛ cuɔ̱ŋ thin ku ci kɔn ŋuaŋ ku cɛŋ kɔn nɛy ti thil ciaŋ dɔŋ de kɔn nyuɔth ciaŋ mi gɔaa ci kɛn liŋ. Dee kɛn ŋuɔ̱n näk kɛn kɔn kä näk dan kɛ näk dan näk diɛn kɛ kɔn. Cɛ pay tuɔɔk cɛ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱ bɛɛr kä thilɛ mi ci kɛn a cip thin kɛn number yɛn kɛ rɔɔd rep kɛn wee nɛ number nuɔri kɛ rɔɔd decrease kɛ nak kɛ terrorist. Ŋuɔ̱t ɛ wän kɔn kɛ ŋuan kɛ gua̱a̱ a kɔn näk thin kɔn bɛ thin. I think diɛ wee jɛ ci nɛ dial kɛ nuɔr kɛ lu bɛ rɔɔd mat kɛ wee dan thilɛ government. Ban ci nan ban gaŋ ban yieth kɛ ram yieth kɛ kɔn kɛn idial tin kɛ terrorist kɛ criminal. Criminal ni ciaŋ la kɛn go̱r ko̱r ci kɛn go̱r ruac. Mi wut go̱r ruac kɛ criminal ni which mean ji̱n ci road met ba bi kɛn lɛ kɛ mi bi jiɛ. Gɔn ni puɔ̱ny ba kɛ tɔŋ kɛ ko̱r jɛn bi kɛn understand. So ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Roda ŋa̱c jɛ run waŋ kä jɛ 4 in the morning wek kä 5. Cɛ gua and then bi lɛ liɛŋ yɔ mi go̱r ben yɔ and then bi lɛ riɛt bä. Ani cɛ gua. Yeah. Ŋu tɔt Canada ko bä Ghana ko gi jɛ jɛ ŋuɛ jɛ thiaŋ anɔ. Ti ne ta gui ne ti te ke ciu no kan dia. Cɛ ba kan piny ata. Ci cu jɛ ci cu. Yeah. Cɛ gɔaa loŋ. Kä yɛn diaal a dugi tɔni ɛn topic mɛ kɛ cu mɛ mi guɛli kɛ nyiŋ Nuɛr cu rɔɔd waste cu tam waste ko ben. Don't waste time. Mi guɛli kɛ nyiŋ Nuɛr cu tam cu waste. Ɛn mɛ tam guɛl thilɛ tam ko bɛ tam bɛ keep, you have to leave. Wä na kɛ one way. Nuer from Mayom to Gambela, from Gambela to Mayom. Nuer mɛ ban la nhiam ɛ mat. Ku bi ram min ne kɔn. And then bi kɔn diɛl kɛ jɛ kɛ wee kɛ kɔn ne kɛ jɛ. Ca kɔn de yak ne di thil kuac kɛ kor. Ne di kuic number in term of population. Ne di kuic system of democracy ki out of government the country. Mɛ Gambela mɛ ti kɔn thin right now, Bɛr mɛ ti kɛ thin, ti kuic ruic ni kɛn. Ruic diɛn ni ciaŋ la tëë kɛ wä ba na näk bi näk ni Nuɛri. Kɛn kɔm ni ŋuan tin di̱t ni kɛn kan ca pal kɛ ŋuɔt näk kɛn na go̱r kɛn ŋu. So kɛn iti go̱r kɛn ko̱r ti lat kɛn diaal ɛ nonsense. Ram ŋäc ŋuak cikɛ dee liŋ di dɔl kɛ kɛn iti lak a luc ko̱r cikɛ a luc ruac kɛ cikɛ ruac go̱r. Kɛ thil criminal la lat ni thuɔk. Ram ci duer ɛn mit. Ci ram na diɛl yɛ kɛ ruac na diɛl yɛ kɛ ko̱r. So banɛ diɛl kɛ nɛy ti criminal kɛ ko̱r 24/7. Ɛ jɛn the only way. War ɛ jɛn bin peace nööŋɔ kɛ South Sudan. From Gambela to Mayom banɛ ran mat as Nuer from Mayom to Gambela. Nuer bɛ lɛt kɛɛl 600 kɛɛl. Ku mi tëë ni ci rɛ gang up kɛn team up against the Nuer banɛ nyuɔth duŋ Nuɛri. Ku ci kɔn naath tuk duɔɔr. Lɛ kɔn a lo̱ŋ ni mi ci kɔn ŋɔŋ. So ɛni ci Simon Deng tëëdi. Malɛ kuäär. Malɛ. Malɛ, malɛ Gadila. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ɛni welcome. Bi jɛn topic ci nɛn ɔ. From Mayom to Gambela, we must prioritize our unity and deal with those who gang up against us. So kɔn from Gambela to Mayom, from Mayom to Gambela, banɛ jal kɛɛl kɛ mat. Ram mi yieth kɛ kɔn mi ci kɔn kap ko̱r banɛ diɛl kɛ jɛ kɛ ko̱r. Jɛn topic ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. One way topic. Thilɛ wu nɛnɛ ruac na kɛ wu Nuɛr bɛ guɔ̱ɔ̱r min ca gɔ̱r. Kä jɛn ba lat dɔ ku ɛ jɛn in ti kɔn thi̱n kä jɛn ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn welcome. Yeah, thank you, Gatbol. Ci lɔc cɛ tɛth. Cɛ tɛth lɔc ɛn di̱t ni jɛn dɔ̱ŋ ŋäc den kɔn in tɛk kä la ni wän dɔ̱ŋ kui̱ kɛ cɛ jɛn ni roda. Cɛ rɛ mi ci ciötdɛ lat ni roda kan ciötdɛ kan nɛn. Kuɛ la roda pal. Roda Nyaret. Oh, roda Nyaret, okay. Gua lɔŋ, kɛ lɔc in di̱t ni jɛn, kɛ topic in dan in ci nööŋ nhial, ci lɔcdä bä yɛ tɛth bä kɛ cä ben kɛ guam tɔt kä dɔŋ dee cu riet bä kɛ topic in dan in min ca, mi ci lal kä show. Ruac na kɛ kui̱ unity kä, unity Nuäärä. Ciɛ wee cä te thi̱n, Nuäär, kiɛ kɛ ɣän min tho̱o̱ŋ jɛ lɔ̱ŋ. Kä tho̱o̱ŋ Nuääri cɛ dee mɛrɛ wee piɛl kɛ unity. Lakin system ɛ canɛ ŋi̱i̱c rɔ ni wal. Ɛ jɛn ŋoth thi̱n. Kɛ ɣöö Nuäär la nak kɛ jɛ. Ram mi ciɛ näk dhaat run bɛ wä bi nöŋ, bi nöŋ rɛy. Okay. Ɛ wër kɛ ruac. Okay. Simon, wër kɛ Simon ruac. Ram mi ciɛ näk, ram mi ciɛ näk bɛ wä thikä bɛ ŋot kɛɛl kɛ jɛ kä cɛ näk pan. Thil riɛk. Kɛ guic in guɛc jɛ. Ɛ kan in nööŋ. Ciɛ wä thilɛ kɔn unity. Dee ra gääc la kɔn a gääc jɛ la gääc kɛ riɛk, gääc kɛ lia̱a̱. Ci dɔ̱ŋ ci tekɛ lany, but nɛɛnɛ ji̱ la ɣöŋ ti kɛ minute ni tɔt. Okay. Pay wä rɛc. Okay, bi cɛ ci nöŋ rɛy tam ca i̱ guic nɛ diaal, and then tɛ ram rɛy di yɔp wä thok yɔp ci ku lo̱k guäl. Okay, kɛn bia ku a lät yɔ. Bi bɛ lar, yeah, bɛ lar, yeah. Ɛn ku liɛŋ. Continue, Simon. Yeah, min thoŋ kɔn ɛlɔ̱ŋ, ɛ ɣöö ram mi näk kɔn, ci kɔn a naŋ ala ɣöö priority ɛlɔ̱ŋ kä kɔn, ɛ ɣöö ram ɔ lätdɛ kɔn kä riɛk. Ɛn ɔmɔ tëë thi̱n kɛ gua̱a̱m ɛ bäär, historically, diɛw jɛ bä dɔ̱ŋ dee ra jɛn one of the reason mi ci Nuääri cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ dhiay kɛ jɛ. Kɛ ram mi näk jɛ, jɛn bi lɛ wa mäth tomorrow. Kä bia ra, kä ba jɛ ram mi moc kɛ mi cam bä. Riɛkdan mɛ ci tuɔɔk gua̱a̱thni diaal kä Makal kä Gambɛl. Amäni gua̱thin kɔ̱kiɛn. Cä pay tuɔɔk. Ciɛ kɛ jɛ näk ëëdan ran näk na bär. A nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ näk kam piny dök kɛnɛ Gambɛl. Mi thil Nuäär mi ci mi jiɛɛn ɛ bi bär wä a jämä. Bɛ kɛ wä lip dup derɛ bär näk. Ca Nuäär ti ŋuan ca kɛ näk rɛy thurbiɛli tin jiɛc kä kɛmni tin wä kä Gambɛl. La ŋotdɛ thilɛ mi, thilɛ action mi di̱i̱t mi naŋ kɛ Nuäär bä. Duŋdɛ ɣöö ɛn nɛmɛ ci tuɔɔkɛ, dee blame ni leadership nan in te kä Gambɛl. Kɛ ɣöö ram nan in te kuäärä ɛ wut bärä. Mi ci riɛk ben mi näk Nuääri kä bär la bitdɛ. Nɔmɔ kualɛ kui̱ ɣöö yarkɛ ni leadership diɛn. Ɛ ciɛ kɛ ɣän dee thiec ni kuäärä nan te kuäärä la wä mɔt. Ɣöö gɔaa kɛ ji̱ puc ɣöö kɛ nɛɛku tin cuali nɛɛku ti bär ti ciek ji̱ ba Nuääri näk. Nɔmɔ kɛl. Rɛwdɛ lar kɛ jɛ ɛ jur tin kɔ̱kiɛn ɣöö Nuäär ba dhil näk kɛ ɣöö jɛn ni tëëkɛ mun mi macɛ. Ɛ mun Upper Nile te kɔn thi̱n ɛ ŋa dap kɛ thi̱n ɔ kä kɛ kɛ nɛy thɔɔl a ruac inɔ tɔ. Kɛ ɣöö mi dap kɛ ji̱ kä Upper Nile ɛn ci kɔn bi la 12 part of the 12 gaat Israel te ca lat. Ɛnɔ jiɛc kɔn a long way from Egypt to Sudan. Ɛ jɛn canɛ kulɛ ben ɛ Sudanese ni walɛ. Bärɛ dee lar ɣän dap wä kä Gambɛla mɔ ŋa. Ci jiɛn dhɔr ëëdan ɛ te nɛy thi̱n kɔn bär. Tɛt dee lar ɣän ni ɣän dap wä kä Makal ɔ tëë wä nith. Jiɛn dhɔr ëëdan ɛ dap wä nɛy thi̱n kɔn tɛ̈t ciɛ thuɔ̱k. Kä kɔn immigrant kɔn nɛy ti diaal tɔ̱. Jiɛc kɔn kä Egypt. Kɔn ben kä Sudan. Min dee mathin dee ra ɣöö ɛn ɛ tɔ̱ lat kɛ kac tɔ̱. Ɛ kä jiök ɛ kac kɛn. Bär pua̱nykiɛn mi tekɛ mun mi ba claim ɛ kɛn ɛ kä wä kä Bahr el Ghazal. Gua̱a̱th mi ci luɔ̱kɔ mi cikɛ duɔth thi̱n. Tekɛ mun thi̱n mi go̱o̱rkɛ ni mun mi tekɛ bär ɛ jɛ wa claim yɛn thɔŋ. Ka̱n ɛ diɛw jɛ ka̱n ɛ liŋ ɛ gɔaa kɛn ɛ ɣöö ji̱n mi gak kɛ Nuäär la Nuäär ya la ri ca muath läm. Ɣöö ca muath läm ca ji̱ kuɛ, ca kɛ kuɛn jɔɔdu kɛn tɔ diaal tɔ. Amäni ɣöö yɔ mi ci Nuäär ɛ akin ku ka̱n. Ba wec Nuäär na näk. Ɛnɔ, kä jɛn kɔn lät kä mi jiääk. Lia̱a̱dan kɛ bär kɛ jäpɛ ciɛ lia̱a̱ mi pay tuɔɔk, lia̱a̱ mi te thi̱n. Kä ŋuɔ̱tdɛ nyuur kɔn bä niɛn dho̱ri kɔn kɔn wɛri. Lui̱k inan in dee lueekni kä kɛ bär. Kɛ ɣöö tëë bär ŋuan ti ŋäc thok Nuäärä. Ɛ ɣöö yɛn bär cuɔrɛ maar raan däk cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Cɛ bi gɔaa. Kɛ ɣöö akir bär nan tekɛ thi̱n tämɛ. Ɛ dimä. Mi ci wäkɛ jabaraat. Ɛnɔ, okay. Jiɛcni kä Pinyidö. Bi yɛ kä mi yɔl Bahr Gilo. Bi wi̱c jiɛn kä Bahr Gilo bi duɔ̱p wa̱a̱ rɛw thi̱n. Bi nɛmɛ ji̱ yiath kä piny calä. Bi nɛmɛ wa̱a̱ nɛnɛ kɛ mi yɔl i̱ Jabal Ji̱thɛ. Ɛnɔ ma te bär thi̱n. Amäni wee ci cop kä raat. Amäni wäni kä dimɛ. Ɛ jɛn akir bär. Ɛnɔ. Ɛn kɛn bär in kɔn in te kä dimɛ. Tin ku te kä dimɛ ciek ɛ bär in te kɛ cieŋ thi̱n. Kɛn kɛ ji̱ Gambɛlɛ. Ciek ɛ ji̱ dimɛ. Ɛnɔ. Kä mi ci kɛn cu jiɛ wen nɛ pa̱ny kɛn ca ko̱r ca tɛɛr ba rɔ mat guäth kɛl kä ŋui̱ a rɔ ku mat kä dimɛ mɔ. Bi Gambɛlɛ duɔth kɛ Nuääri. Ɛ wee cieŋ na peacefully ci bär ɛ nhɔk. To be honest. Yep. Kä bär ciɛ ram mi naŋ rat diɛn ɛ jɛn kui̱ kɛ kɛ. Dee la̱r kɛ bär ɛ wen nɛ yɛn bia kuɛ forever. Amäni cäŋ nhial bä bik yɛn kuɛ a thi̱n bä. Kuɛ ram la, ram lo̱w rat diɛn. Lo̱w ɛ gat nyiman mi man ma Nuäär. Gat nyiman mi gua̱n ma Nuäär. Lo̱w ɛ gat däman mi man ma Nuäär kiɛ man ma juɔ̱r dɔ̱diɛn. Ram ma dee di kulɛ pi̱i̱th di. Ram mi lo̱w nɛy di kɔ̱kiɛn. Ji̱ kɛ bar mäth du mi bar ɛ jɛn kɔn inäk ɔ. Yep. Ɛ? Ram mɔ guiy jɛ cäŋ cieŋ kuɔr ni ɛn kɛn kɛ rɔbɔ lo̱k rɔbɔ la cian kɛ rɔ. Jäl raan kɛ ruac rɛy car jäl mi ruacɛ ciɛn ji̱ gɔal ŋu. Ma ram yiëë ram mi cop. Ɛ? Tëk mɔ derɛ gɔaa kɛ ɛ puc. Guic kɛn ɛ puc ɛ Nuääri dee kɛ yiëëth kɛ. Ɛ yäŋ ni ɛn Gaa-jaak in kɔn kärɔɔdiɛn kiɛ Gaa-jiök kärɔɔ dee kɛ yiëëth ɛ bär. Ɛ Lɔw kua päl. Okay, ɛ Gaa-jiök kua päl, ɛ kɛ kua jiök kua, ɛ yɛ gueny kɛ Gaa-jaak. Derɛ gɔaa kɛ kɛ. Ɛ? Kä wee cieŋ na peacefully, kɛ bar ti̱i̱t ɛ bɛ, ni kä Pinyidö, mëë te nɛy kä kɛ̈m mëëdan. Ni yiër Pinyidö nan mi wä na pua̱a̱k thi̱n ca yiëëth biëëth, ca bith, ca wi̱cɛ cuɔ̱ŋ nhial, ca thokdɛ cuɔ̱ŋ nhial. Wee mi wi̱i̱ ri̱ŋ yɔɔ. Yani, ci puɔ̱nydu lethɛ kɛ leth kul wee yur rɔɔdu yiër ba i̱ wee yiëth ɛ bith. Ɛn ɛ tɔ cɛ kɛ ca la ji̱ cien i̱ gaar ci na de, ɛn ɛ tɔ jël kɛ cien ni ɛ gua̱a̱rdan ɛ dap kɛ thi̱n. That's true. Ko den ko. That's right in talk. Ma cikɛ nɛy ti com, cikɛ nɛy ti gɔw. Nɛy tɔ rɔ thiecɛ wä kɔn bär wa̱a̱ ɛŋu la kɔn ti jiääl lät dɔ. Ɣäl gɔaa kɛ tëkdan. Gɔaa kɛ gaat kɔn. Gɔaa kɛ tomorrow. Ma thiec rɔɔdu. Ɛŋu kui̱ kɛ ji̱ mɔ, ma la wi̱i̱ kɛ mi wi̱i̱ piny ɔ, ma wi̱i̱ puɔth i̱ bä. Wee ci bia ram mi com, bɛ ji̱ wi̱i̱ kɛ mi kuc train. Ɛ? Gambɛlɛ population, Gambɛlɛ ɛn te wɛn population, kɔ population Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te Gambɛlɛ ɛn population bär dee kɛ pa̱a̱r. Thilɛ. Okay, kä mi wä na kä resources. Resources ɛ kɛn cam kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱n tekɛ income. Okay, resource bärɛ lɛ ŋu? Min cam kɛ kä barɛ lɛ ŋu? Ɛn kɛ mɛn gani kɛ rɔ̱diɛn. Okay. Ram ci yaŋ. Ram ci yaŋ. Kä thilɛ det. Thilɛ det. Ɛ? Thilɛ dɛl. Thilɛ yaŋ. Ɛnɔ. Kä ci kɛn pur, kä ci kɛn pur, ci kɛn pur puɔ̱n. Kä ci kɛn pur. Okay. Yani ram mɔ. Okay. Ɛŋu la benefit ɛmɔ ciɛ mari? Ɛ rɔ thiec kä kɛ bär benefit da kä Gambɛla lɛ ŋu? Mi jiɛc buny ni kä dam dol, jiɛc kɛ ni kä jimɛ, jiɛc kɛ ni kä region kɔ̱kiɛn. La wa kɔn i̱ kun nyi ka̱a̱ŋ ni kä Gambɛla ca wee kɔn i̱ ɣɔk. Jɛn dɛl, jɛn kun nyi ka̱a̱ŋ. Riŋ dɛl, riŋ yaŋ la jɛ kä Gambɛla. Kä Gambɛla. Ciɛ kɛn wa kɔ buny ti kuat kɛ ni kä region kɔ̱kiɛn, ji̱ ɣɔk Nuäärä. Ɛ? Nuäär, yani, tekɛ resources. Tekɛ benefit mi jiɛkɛ. Nuäär cäŋ a thiec bä mi cɛ ben kä thukdu. Cɛ ji̱ thiec ma car car ilɛ ŋu. Cɛ thiec tekɛ ŋu cɛ ji̱ bɛ kɔk. Ma ram a tekɛ income ca jɔk di dee pän. Ɛ? Ɛ ɣän bär ɛ kɛ lueekɛ ɛ kuäär in käp Gambɛla. Ɛ ɣöö kɔn bär cuɔnɛ ya cin ti jiɛc cuɔnɛ kɛ kɛn kɛ Nuääri. Nuäär la liŋ a duɔ̱ɔ̱r ciɛ liŋ, lakin cäŋ nan cɛ lo̱k. Bɛ kac lɔr bɛ lat. Ɛ? Bɛ kac lɔr lat. Cieŋ ni peacefully. Ɛ na cieŋ peacefully. Ɛ gaat wä kä education peacefully. Ɛ gaat ro̱o̱diɛn ŋi̱i̱c. Ɛ na cieŋ ala dhɔr kɛl. Mi wiaa cieŋ ala bär cɛ bi gɔaa. Kulɛ gɔaa ni ɣöö nɛnɛ liam rɔ kɛ Nuääri bi yɛn cieŋ peaceful. Ɛ jɛn gɔɔydɛn. Ɣɔn kɔn Nuääri. La thiecnɛ rɔ. Cuɛ a lat i̱ ɣän i̱ walay ɛ mi cɛ ku tuɔɔk ni kä cieŋ ŋu kä cieŋ ŋa̱a̱ i̱ gua̱n ɛmɛ nɛnɛ i̱ cɛ te thi̱n ti̱i̱ thi̱n. Kɛ mi wee ben nɔm bar wee wä näk wee wä nɛn ji̱ Nuäär ma ci li̱w pekɛ wee Nuäär. Ɛ? Kam ni rɔ bum kɛ wee nɛnɛ dee kɔn gɔw di. Mi cɛ ben kä case Gambɛlɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuääri cuɔ̱n inin. Ŋa̱cni jɛ ɣöö nɛnɛ bar. Lo̱ki jɛ ɣöö nɛnɛ ci na ben kä Gambɛlɛ. A wa ci wun mi di̱i̱t kä jiök. A ɣöö yɛn dholi bär kɛ yɛn bär ti wuni Nuäär ɛmɔ. Go̱o̱rɛ ɣöö cia bi lɛl kɛ jɛn lat ɛmɔ. Nuäär juɔyɛ nɛy ni thɔŋ mi ni thaar ma kalän. Ɛ? Juɔyɛ nɛy ni thaar ma kal. Amäni mi ciek ɛn tämɛ kɛn gua̱th ti diaal in kɔn in tekɛ thi̱n te bär thi̱n mëëdan. Cia bi luäŋ. Ɛnɔ. Kulɛ gɔaa ni ɣöö lat yɛn mal kɛ jɛ Nuäär. Nuäär gɔaa ni mal. Ko rɛw ti puɔ̱n Nuääri kɛ. Ti luäŋ Nuääri kɛ ti ba ji̱ luäŋ kɛ kɛ. Nuäär thop ɛ mi̱eth. Nuäär cɛ ram ɛnan cieŋ kɛɛl kɛ ji̱ cɛ i̱ luc. Ɛ cäŋ ɛ ji̱n bar. Kä ji̱n ni wä rɛy bär ɛ ci ko̱r ŋa̱ rɛy bär ti survive kä ji̱ Nuäär mɔ. Mɛ dɔ̱ŋ thilɛ. I̱ di luny jɔk. Ma näk jɛ ram ɛnan moc ji̱ kɛ kuän. Ɛ jɛn kukɛ lɛ kɛ tekɛ ciën kɛ jɛ mɔ rɔ la thiecɛ raan mi lɛ ti ti ciek kɛ tɔ̱rɔ. Yani Kuoth bɛ tekä against you forever. Yep. Ɛ? Kɛ you are not perfect. Ciɛ ji̱ ram mi gɔaa. Ca wee lä ni duɔ̱ɔ̱r. Ni kɛ lɔcdu kɛ liw ɛ ci ram di diɛn ni nɛn ram mi lä di kä jɛ. Ɛ mi cɔal i̱ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö thuɔ̱k puɔ̱nydɛ nɛn Kuɔthi. Bäär kɛ ti la kɛn ka lɛl i̱ ka̱a̱cni i̱ te ɣöö i̱ ci Nuäär ni lɛl nɛ. Mi lat kɛ ka̱a̱cni kɛn kä nɛn Kuoth kɛ. Ma nɔm ciɛ thuɔ̱k. Ɛ? Ɛ cäŋ kɛ Nuäär kä ga̱a̱ bi Kuoth kɛ ga̱a̱. Bä kä ga̱a̱k bä jiök nɔm ciɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣän min dee lar i̱ ɣöö kɛ ciaŋ Nuääridan. Ce̱tkɛ topic inan in ca, mi ci lath rɛc. Ɛ ji̱n Gat Bol, ɛ topic mi gɔaa ɣöö kɔn cieŋnɛ kɛ unity. Li̱wnɛ kɛɛl, kä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Kɛ kui̱ Gambɛlɛ, thilɛ diw ɣöö dee Nuäär, derɛ Gambɛlɛ mi naan derɛ käp one day. Bär pal kɛ ni kɛ kä. Nuäär cɛ raan luc, ɛ mäni mi lar kɛ yɛ dee Nuäär kä derɛ ka̱a̱c raan, dee raan luc ɛ. Tëëkɛ ji̱n kä kɔn. Ɛ? Nuäär muɔc ji̱ kɛ warɛgak ɛ ɣöö ji̱n ban nyieny run. Cɛ ko̱r cɛ itɛ bi rɔ rialikä. Ɛ jɛn kulɛ kään kɔn ci kɔn ca bär luc kɛ jɛ mɔ. Dee ra ɣöö kui̱c kɔn ɣöö ɛn bär den ɣöö lip duɔ̱pni. Duɔ̱p ŋa̱t Gambɛlɛ mi naan duɔ̱p wäkä yi̱ täŋ wäni ni wäni kä mi la cɔal i̱ ba nu da̱a̱k ŋut ɛ kɛɛl kɛ jɔk ma kuay naan dee kään a bär jek thi̱n. Kä ciɛ ɣöö Nuäär cɛ ca ɣöö cɛ na luc. Nuäär cɛ na luc. Ɛ cäŋ ci kɔn ɛ mat ɛn walɛ nɛ nanɛ bär. Canɛ kɛ dee mi näk kɛ luc. Dee ni kɛ la̱r lär ɛ ɣöö kɔn ɛ ben. Kɔ ɛ jɛn ta̱a̱dan. Ɛ jɛn ɛ ci Kuoth ɛ ca kɔn. Ɛ jɛn ku kɔn ɛ ŋuan kɛ jɛ mɛ. We are very blessed. We are very blessed. Kɔ ɛ thil mi la kɔn a tëëk. Raan bi ciɛ dee moc kɛ pi̱i̱ wä biɛ wä näk run. Cɛ gɔaa jiɛk. Yäŋ ni leny cam naath. Ma yɛ moc riɛk, ci rɔ ni moc riɛk, ci rɔ ni moc riɛk. Ci rɔ moc riɛk. Ɛ cäŋ ni leny cam ji̱ mëëdan kä Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan la kɛn a lar mi ci leny ben dhɔru. Kä cɛ ji̱ thi̱i̱ni pi̱i̱ leny ma cɛ bi cam. Kä jɛn i̱ bi Nuer. Ɛ? Kɔn Nuer, la kɔn i̱ Nuer. Lar kɔn ɛ di̱t i̱ Nuer. Mi ci mi jiääk lät kä ram mi ci moc kɛ mi cam. Mi ci mi jiääk lät kä raan maardu. Mi ci mi jiääk lät kä määthdu. Wa di̱t i̱ Nuer. This is the reason why ci na kɔn a luc. Ɛ kɛl nɔmɔ mi cä dee mi lar bi Nuäär bɛ raan luc. No, cɛ bär luc. Ɛ cäŋ dee wee yiëëth kɛ bär jiök ɛn bär ɛ dee gɔ̱a̱r warɛga ɣöö kɔn ben. Dee wä gua̱a̱k wä thi̱n. Ɛ kɛ kui̱ tɛt. Thil mi dee lat thi̱n kɔn tɛt. Kä mɛ yakä jiök ji̱ Pangak. Ɛ? Mëë ji̱ Pangak kɛnɛ ɛmɛ wa̱a̱ rɔ la̱ny kä ɣöö dee na wä nɛn kä UNMISS ciɛ ɣöö cikɛ dual. Ɛ dual. Kui̱ cakɛ joc. Ɛ? Ma kɛ raan mi dee ram mi dee kä thi̱ji̱n kɛ nɛy ti kɔn tekɛ UNMISS nɛy ti tekɛ thi̱ji̱n. Ci na cakɛ nɛy ti thil power cakɛ nak. Yes. Raan mi dee ram mi dan tekɛ thi̱ji̱n ci dual. Mi la wanɛ ni tekɛ mi ti cɔal war, war crime. Ya, war crime, lat kɛ jɛ kɛ lat mi ciɛ kɛ lat ɛmɔ. Rɛw dee wee tëëk ti la cɔal i̱ prisoner of war. Yeah. Prisoner of war kɛ nɛy riaak ti nɛy ca ka na̱kɛ mi ciakɛ käp ciakɛ nööŋ kä thi̱ji̱n cakɛ näk. Mi cikɛ bi näk ji̱ ram mɔ ma ci ji̱ ram mi gɔaa. Ci go̱o̱r thuɔ̱k. Nɛy ti ce̱tkɛ nɛy ti a la̱th kä thi̱ji̱n ya jamana. Ci tɛ̈ɛ̈t kulɛ jiɛɛn kɛ duaaliɛn kɛ ɣöö cɛ kɛ däk. Wa nɛy ti te kä thi̱ji̱n näk. Nɛy ti ciɛ nɛy ti dee kui̱ a lar kɛ wuni. Ɛ? Kɛ ɣöö kɛ tɛ̈ɛ̈t puɔ̱t ji̱ Pangak kä ken ji̱ a yio̱ni cop. Ken Lɔwni cop, ken ji̱ Nathɛr ben, ken Gaa-jaak ni ben. Ɛ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy dee lat. Kä tɛ̈ɛ̈t kɛ di̱t. Ɛ? Ɛ ɣän ɛ ko̱r tɛ̈t ɛmɔ, thilɛ luɔt kä kɔn kɛ ɣöö ca luäŋ ɛ ji̱ Pangak already. Min la the main issue kä kɔn Nuääri ɛ ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛ unity. No matter what. Tëëkɛ dun mi ku support wi̱ni, ku support wi̱ni, ku support wi̱ni. Lakin interest Nuääri ɛ jɛ cuŋ guäthdɛ. Kɛ ɣöö cu i̱ diɛ ɣöö nɛ ji̱n mi wi̱i̱ interest dan mi wi̱i̱ lik a ɣɔt. Ma ci rɔ, yani ci rɔ moc kɛ riɛk. Ji̱n kärɔadu. Yep, riɛk ɛn di̱i̱t ci cɛ dee mɛ wä gek, wä ni kɛ nhiam, wä ni kɛ nhiam. Aywa. Kɛ ɣöö, aywa. Thok duëël dhɔrun, cɔalɛ ni dhɔrun. Ɛ cäŋ jäl ji̱kɛ kɛ mua̱a̱l. Ɛ ciɛndun. Ciɛ dee mɛ gɛɛr i̱ Nuäär forever, ɛ yäŋ wi̱i̱ thɔpuɔn yɛn wa̱a̱ ja̱a̱k ɣɔth wi̱i̱ thɔpuɔn i̱ ŋut ɛ ji̱n wä Nuäärä. Wa kɛɛrɛ tut go̱o̱r jiɛc ni rɛy Nuäärä. Cuŋni la Nuäär. Then ku whatever you support, you support it. Thil mi la ri interest du. Lakin interest Nuäärä göl. Ɛ? Cu Nuäär guic la enemy kä ji̱. Guic Nuäär la wut Nuäärä, and then ya rom kä politic yɔ bia wä jiɛ la politician. Yɛn in dee mat thi̱n nɔmɔ. Ɛ ɣän unity dan gɔaa ce̱tkɛ ti kɔn ca lat dee nyimandan. Ni ro̱o̱da kɛ ti gɔw. Cuɔ̱ŋnɛ la Nuääri. Guiy Nuäär la Nuäär. Cuɛ guiy la raan thok duëël diɛn. Cuɛ guiy ɣöö nɛnɛ tëëkɛ political party mi tëë thi̱n. Political party dan ɛ Nuäär. Yɛn in dee mat thi̱n nɔmɔ. Thank you, Gatbol, kɛ ɣöö ci ŋä moc kɛ time, ci lɔcdä yɛ tɛth. Thank you, thank you very much. Bɛ nyimandan bɛ la moc kɛ riet, nyimandan yɛ ma, All right. So, nyimandan jɛ ga̱a̱c riɛk giathin. Hello? Nyari gin. Ŋän a thin. Ca gɔaa, ɛn a thin, ɛn a thin. Ca gɔaa kɛ kui̱du tämɛ ba i̱ moc kɛ riet. Ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ mi ci ŋä gäi Gat Bol, kä nɛy diaal ti ruac tɔ cien kɛ liŋ. Ya, ya, cikɛ liŋ. Ala kɔn a liŋ ni. Ko nööŋ ji̱ kɛ ŋa̱t, nööŋ ji̱ kɛ Messenger, jɛn cikɛ liŋ jɛ mɔ. So sorry. Oh, that why. Duŋ mi dan ci ji̱ kulu raar di kulu liŋ di kulu luny jɔk. So anyway, bi cu riet bä ta̱a̱ ba ji̱ liŋ. Cäŋ kɛ. Kä duŋ bä wa raar dee gɔaa wä dee yɛn a liŋ. Ba ji̱ liŋ ta̱a̱, liŋ yɛn ɛ diaal, liŋ yɛn ɛ diaal. Oh, liŋ kɛ. Okay, okay. Okay, ala wä ɛn topic ŋa̱c jɛ gua̱a̱m tɔt, but mi lut rɔɔdɛ ɛn nyɔkɛ mi kuɛ repeat again ko ti lat kɛ diaal cien kɛ liŋ dee kulɛ wee mi lan. Ya, jɛn. Ruac kɔn kɛ kui̱ kɛ wä nɛ ɛ matdan kɛ rɔ. Ɛ tuɔk kä Gambɛla. Ɛ tuɔk kä Mayom ɛ bä Gambɛla. Bi Nuɛɛr bɛ lat ni kɛɛl bi na rɛ mat. From Gambɛla to Mayom kiɛ wä ni kä gua̱th ti kɔn rɔm Nuɛɛr lɛn wä ni rɛy, wä ni kä Panyijiar County rɛy Nyuŋ. Nuɛɛr bɛ rɔɔdɛ mat min mat la nhiam kɛ nhiam ɛ matdan kɛ rɔ. Mu kɔn mat bi riɛk kɛ nɛ kɔn ala wä bɛ jiɛɛn cɛ bi luny jɔk. So banɛ yɛ joc. Kɛ ɣöö tamɛ kɛ nɛy diaal yan te ci rɔ mat la ɣöö näk kɛn kɔn. And then man rɔɔdan ban ti diaal pɛl puɔl tek yan ɛ put yan lɛl am tɔt a di̱n mat Nuääri kä cuɔ̱ɔ̱ŋni kɔn diaal luanynɛ kɛ ɣöö man rɔɔdan kɛ ɣöö yiëëth kɔn kɛ nɛy ti ci rɔ mat kɛ ɣöö näk kɛ kɔn man rɔ. Yɛn latkɛ. Yep. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn bä kɔn nɛri viewers ni tin kɔn ɛn guic ɛn Gat Bol kɛ 24/7. Ko la tɛk kä lany ni ciaŋ, ɛnɔ. That why jɛn dɔ̱ŋ cia na liŋ kɛ jɛ ɔ duŋ mi dɔ̱ŋ cɛ ben ala raan group. Ɛnɔ, deŋ a cu liŋ. Ɛnɔ, mi cäŋ caŋ nɛn ko ca wär ni tämɛ. Ca wär thirɛ. Ca ben yat kɛ time mi ci na tɔ̱ɔ̱c Kuoth a rabä. Kɔlɛ kui̱c, mi time ni kɔn kɛ kɛl jɛn kɔlɛ kui̱c. Time da ca wär mi dit. Ɛ wär ta kula ta ben 50 PM kɛnɛ kɔn ta West Coast, US. Oh, ya kɛ yɛn US, ta yɛn kɛl kɛ US. Ɛnɔ, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, viewers ni ku cä kɛ nɛr kä nɛr kä ma ram mi dɔ̱ŋ mi guic la dɔ̱ŋ ciɛ ram mi la guic ni wun. Ɛnɔ, mi ci guic kɛ guic, ci guic kɛ ŋa wal nɛmɛ. Ŋän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ topic ɛmɔ ɛ topic mi gɔaa. Yɛn it dɔ̱ŋ cia puɔ̱ny na nɛn tɔ, a wäär kä ca tɔ̱ɔ̱c already. Dee apologize ko kɛn ci yɛn puɔ̱nydä guic dɔ̱ŋ tɛ nɛy ti dɔ̱ŋ go̱r ran nɛn wä nɛn nɛ dee ram nan ruac dee nɛn. Ɛnɔ mi ca lɛ lɛl kɛ cäŋ däär ya dɔ̱ŋ dee rar ciw kä dɔ̱ŋ cɛ dee lɛ ben bä. Kɛn ɛmɛ guic jɛ ɛn diŋ kuaat kä ŋa̱t kä. Ɛn min dee lar. Ɛnɔ, kɔn Nuääri. Kɔn Nuääri, ɛ tëk mi ci bɛc ɛlɔ̱ŋ. Mi guic yɛ tɛn nɛy ti ŋuan ti der kɛ ni mɛr. Kɛ ɣöö nɛnɛ, mi näk nɛy diaal kiɛ mi näk ciɛ mɔɔri, mi näk gat, mi näk wut, mi näk ciɛk. Bɛc ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Mi näk na kɛ bap. Näk ɛ cold blood ni ciaŋ. Ami kui̱c mi nani lätdɛ, mi lätdɛ kiɛ kui̱c min bee ɛ cold blood. Ɛnɔ, ku ca jɛ näk rɛy ko̱o̱r. Nɔmɔni kä kɔn Nuääri. Ɣän mɛ dan ɣän gan mi tɔt. La duŋ bär kɛnɛ duŋ ja̱a̱n ca nɛn. Ɛnɔ, ca nɛn kä. Ko weakness te kɔn Nuääri. Kɛ kɔn so weak. Ɛnɔ, kä ti kɛɛliw. Mi ci wee wi̱i̱ kɛ rɛy tekä, min tekɛ na, a human being kɛɛliw. Di kɔn wä jiäk ɛlɔ kɔn i̱ ti ca̱a̱r. Kä nɛy diaal in kɔn in la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ba kɔn wä jiäk ɛlɔ kɛ kɔn last people. Yom mi ci wä jiɛɛn kä nɛy ti ca̱a̱r. Ɛnɔ, ci ben kä Sudanese. Ɛnɔ, bikɛ ben, ci ben kä ŋa̱t kä ji̱ Sudan diaal. Ɛnɔ, Africa, Sudan ni a pala African. Ba kɔn ben jiäk kɔn nɛy tin cuali ɛ Sudan, ɛ tin cuali Junub. Kä kɔn nɛy tin la last people. Ɛnɔ, kä Sudan. Yom mi ci kuɔ jiɛɛn kä Sudan canɛ ben ala nɛy ti cuali Junub ni. Ɛnɔ, ba ben jiäk ɣöö nɛy ti wek kɛ na kɛ kɔn. Ɛnɔ, banɛ ben a last people. Ɛnɔ, ɣän Ciɛ kɔn nɛy ti do̱r mi cɔal i̱ Nuäär, kɔn do̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä mi näk kɔn, ɛnɔ, mi näk kɔn, ɛ thil matdä. Ɛ thil kä ɣöö nɛnɛ lar jɛ nɛnɛ dämaar mɔ mi ci ram mi dɔ̱diɛn mi cɛ thiap. Mäni ɣän bä puɔ̱nydɛ thiap. Nɔmɔ ɛ jɛn thuk kɔn. Ɛ nyiran kärɔ̱. Kɛ ɣöö kɔn nyier kɔn rɔ̱dan to death. Ci kɔn la ŋäc ɣöö nɛnɛ ɛn gem i̱ kɛn gua̱a̱ ni kɛn tɔ. Ɣöö te na kɛ gem, ɛnɔ, nɔmɔ ba ram mi dɔ̱ŋ mi lar jɛ ɣöö nɛnɛ ram mi nhɔk ji̱ dhɔaar yɛn tɔ̱ muɔ̱ɔ̱r muɔ̱ɔ̱r. Ba lar ram mɔ mi jiäk, ram mi gua̱n gem, ram mi la tɛk na. Ram mɔ ram mi gɔaa. Ram mɔ la kuɔ wake up kɛ min dee ben, la nɛnɛ min dee ben anan, gui̱cɛ anan. Ɛnɔ, ɣän lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Jiäk lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ tuɔɔk ni gaatdä. Ɛnɔ, la kän kɛ jɛ. Ɛnɔ, ni kän gua̱a̱th ɛ di̱t ɛ kɔn ti tiɛn kunɛ la ko̱l rɔ kɛ ɣöö guic nɛ guic raan ɛ ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ wä ŋa̱r rɛ yiër mɔ ba inäk thil ram bi thiec. Ɛ cäŋ te nyi muɔth thi̱n bi yɛn ɛn kɔt rɔ. Ɛnɔ, kui̱c min tuɔɔk lɛ bär na kän ba na liɛŋ yiër riɛŋ gua̱nan. Mi cäŋ cir wä ŋa̱r na rɛ yiër di bar nɛn dee ben kɛ rɛy gan ri ti nyin ŋuan ti te ŋa̱r. Dee raan ben nhiat yiër ni jɛn kä rɔaadɛ, jɛn kä rɔaadɛ. Ɛn a kä bi nɛn i̱, ha, palɛ jɛ a wee. Palɛ jɛ a wee go̱o̱rä ni tuk. Ɛnɔ, nɔmɔni cä weakness. Ɛnɔ, cä weakness kä bär, cä weakness kä ja̱a̱ŋ. Ɛnɔ mɔ ɛ tiŋ mi bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Gat Bol, yɛn ɛ nɛy tin dɔ̱ŋ liɛŋä. Ciɛ maar. Cäŋ ruac kɔn bä. Cäŋ ruac kɔn. Jɛn ɣöö nɛnɛ ca lar ca ruac ca yɛ pɛn. Ɛnɔ, cäŋ ruac kɔn, nɛmɛ ciɛ mi banɛ lum. Kɛ ɣöö lum kɔn rɔ̱dan, kɔn kä rɔ̱dan. Ciɛ kɛn Gambɛlɛ nɛmɔ, ɛ South Sudan ɛ jɛ kuɔp päl. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ, banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tëë ram mi la i̱, Gambɛlɛ ciɛ wecdä. Mäni ram mi ciɛ wecdɛ. Ɛ wecdɛ right now. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ jɛn Gambɛlɛ jɛn ci kɔn käpä. Rol bunyɛ jɛn ci kɔn käpä. Kä juɔl tuŋ kär. Juɔl tuŋ kär ɛ ca lat. Ɛ ba guɔ̱ɔ̱r. Ci jɛn ci kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛn tɛ. Ca guɔ̱ɔ̱r ɛŋa? Ca guɔ̱ɔ̱r ɛ kɔn diaal kɔn Nuääri diaal. Ci duŋ ram kɛl Gambɛlɛ. Ɛ duŋ an kɔn Nuääri diaal. Kɛ ɣöö ɛn tuŋ kär ɛ dan ɛ ca biɛt, mëë ca biɛt mëë dan. Mëë ca lar ɣöö an naŋ kɛ jɛ ŋuɔk ɛ juɔlɛ. Ɛn ɛ jɛn canɛ ben kɛ jɛ, canɛ ben rol buny ni ci kɔn ben te kɛɛl kɛ buny. Ɛn ni ɛn buny ŋäc kɛn ɛ history nɔmɔ. But kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn weakness, ɛnɔ, rɛy tëkä dan. Ɛnɔ, tämɛ bä kɔn rɔ, ayo, mi ci bär lɛl nɛ, cuarɛ jɛ lɛl nɛ, ayo, ji̱n Gat Bol. Thilɛ guɔ̱m mi ci ciɔ̱ɔ̱dan bi duɔth thi̱n. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n canɛ thiäŋ kɛ cɔw. Kä kɔn, te kɔn kɛ dual luaac kɛ luäl luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mat, ala lɛpdan ɛmɛ kui̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn min dɔ̱diɛn, ɛn bä mat before ka̱n, a ci bi ruëë ka̱n thuɔ̱k kɛ ruac. Jɛn, jɛn. Ɛnɔ, ɛn tɛmɛ bä mat yɛ yɛn ɛ tin kɔn ɛn, tin la ji̱ cowni. Ɛnɔ, ɛn bä kam ni ji̱ raar thi̱n, but mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ la weakness du ka̱n ɛ ŋa̱c. Kɛ mostly cɛn ɛ guɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ, ɛn min bä la̱r yɛ, yɛn nyiama diaal kɛ cäŋ ci raan ɛ bä guic right now, bi raan ɛ wä guic later. Tomorrow, kiɛ mäni päth te bä bändä. Yɛn palɛ ɣöö i̱ Nuäär ɛmɛ kɛnɛ Nuäär ɛmɛ. Ɛnɔ, palɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔ insulted kä media by yourself. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn cuŋ kɛ jɛn, ɛ jɛn cuŋ kɛ rik diaal ti puɔ̱nyni kɔn. Kɛ ɣöö mi nanɛ te kä media, ɛnɔ, nyir ram mi dɔ̱ŋ mi läni mi gɔaa, biɛ wä pär mi kuäthi jɛ. Ɛnɔ, ram mɔ yɔ mi kuɛ wä pälɛ jɛ cɛ loc. Kä jɛn ca raan media already. Ɛnɔ, ba lät ɛ guɛc kɛ jɛ cärɛ mi dɔ̱ŋ dual jɛn. Bɛ ŋɔaŋ bɛ loc. Pär wä mi ci wä kä media, ci easy to get back. Ɛnɔ, la jakä ni jɛ kä yu wi̱i̱ kä front. Ɛnɔ, cɛ go̱r wä bi loc jɔk. Nɔmɔ, ɣän bä yɛ luäk yɛ nyiama diaal. Mäni gaan ma diaal in te kä media. Gaan ma palɛ kuänh kɛ rɔ̱dun. Palɛ nyir kɛ rɔ̱dun ko nyir kɔn rɔ̱dan to death. Nyi muɔɔr ɛn lät mi gɔaa bi ɛ go̱r ɛ wä bi cio̱t ɛ thot piny. Dee muɔɔr ɛn lät mi gɔaa bi ɛ go̱r ɛ wä bi cio̱t ɛ thot piny. Ɛnɔ tämɛ ɛ jɛn ko̱r nɛmɛ ɛ can nɛn. Ko̱r mɛ ko̱r mi bum. Kä ko̱r mi ca plan. Ɛnɔ kɛ ɣöö kɛn la lät ɛ ci ca plan ni thar kä jɛ. Ɛnɔ kä payɛ plan right now. Dee plan ni wandu. Dee yɛ kui̱c ɛ ɣöö nɔmɔ cɛ ro̱ŋ min tämɛ lɔcdiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛ jur. Lɔc bär kɛnɛ lɔc jäŋä kɛ lɔc nɛni ti la cual i̱ tɛt. Cikɛ kɛ jäpɛ ni kiɛn lɔcdiɛn ciɛ lɔc mi thuɔ̱k. Lɔc mi sensitive thilɛ kɛ gɔ̱a̱m cuŋ yiey tëëkɛ cikɛ cuŋ lɔcdiɛn. Ɛnɔ kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ cak ɛlɔ ɣöö la nhak ni ɣöö luɔc kɛ na. Kɔn puɔ̱ny kɔn kɔn nuɔ̱ri kui̱c kɔn ɛn ɛmɔ ɛ ji̱n ɛnan ɛn ku kɔn ɛ la gäi ba ga̱a̱c ba ga̱a̱c bɛ ben puɔ̱ny nath. Tëëkɛ cieŋ mi ci ruac mi liɛŋ ɛmɛ nan. Cɛ lar ɛn ɣöö kɔn ji̱ kɛmä, kɔn ji̱ kɛmä piny duk. Ɛn ɛmɛ dan mi ci bär mi cikɛ raan näk ram kɛl la jɛ wa col kɛn ɛ dhiec. Nyimandan dɔ̱ŋ ti guic in tämɛ kiɛ dɔ̱ŋ ji̱n ɛ kä lany kɛ ɣän thil ram mi nɛɛni kä thil ram mi liɛŋ ɛmɛ nan. Ɣän tëëkɛ riet mi ti thi̱n. Ɛnɔ ken yɛ kul la̱th gua̱a̱dɛ. But ba la̱th gua̱a̱dɛ cɛn bä dual kɛ kɔn nuääri. Te kɔn kɛ weakness lo̱kdan kɛ rɔ. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛnɔ la tëëkɛ dholi ti ca rɔ̱diɛn jek yɔ mi ca kɛ näk bikɛ jiɛɛn kɛ piny ba na wä näk. Ɛn tämɛ nɛy ti lat di tin ci lat nyimandan ɣöö cikɛ thil, ci thil ikɛn. Ci thil ikɛn lo̱kdan kɛ rɔ. Ɛnɔ cu na jiɛɛn cua na wä luɔm nɛy tɔ̱tɔ̱ cua kɛ nööŋ ni kä Karcalɛ kä Gambɛlɛ. I hear that. Back then cua liŋ ɛn ɛmɔ. Ɛnɔ ɛlɔ wä ɛnɔ nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö kɔn lo̱k kɔn rɔ̱dan. Cua na wä gɔany nɛy ti kua rɔ̱diɛn ɛ gɔany kɛn kärɔ kä nɛy ti na̱k kɛ kɛ. Ɛnɔ ca kɛ päl. Thilɛ ɣöö cɛ ŋak, thilɛ ɣöö cɛ ŋak kɛ bär. Thilɛ cɛ ŋak, thilɛ kɛn ka ŋäc. La ŋa̱c kɛn nɛy diaal kɛɛl ba nɛy diaal ŋa̱c kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ näk kɛɛl. Nɔmɔ ni cɛ liŋ ɛ cie min cie tim mindan cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ mi ci tuɔɔk cɛ liŋ ɛ ji̱th ɛn ɛmɛ. Ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë la na tëë nɛ la na wac cu gɔany kɛ ni kɛ kɛ tet. Tämɛ min bä ku lar yɛ the last word kä ŋä ko ɣän bä tɔ̱ɔ̱c ɛnɔ. La luɔth ɛ lät kɛ run ɔ ɛnɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɔn mi ca nɛ nhɔk ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ wanɛ kä lany ciɛ lany wur mi cɔl i̱ Ga̱a̱c Bolɛ. Ɛnɔ ram mi ciɛ nhɔk ɛ cɛ jɔ̱ɔ̱nyɛ kä mi latdɛ ɛmɔ gɔaa kä Ga̱a̱c Bol nhɔakɛ politik nan ruac ɛ thi̱n kɛ rol mɛ. Raan mi cäŋ kuɛ in thɔɔl kä ci go̱r biɛ loc ɛn ram mɔ. Ya, you really person mi ŋäc politik. Ɛnɔ kɛ ɣöö kueth cäŋ ca yi kueth ɛnɔ cɛ jɔkdu wuth thil gua̱a̱m bɛ wuth puɔ̱nydu. Po̱ri ɣöö cäŋ ni ɛn cɛ kɛ ruac kɛ yɛmɛ dɔ̱ŋ tëëk ram mi ŋäc yɛ mia lat jɛ ni ŋu ruac jɛ nɔ. Kɛ ɣöö ɣän ɛnɔ la bumɛ tet mi ci raan ɛ kueth. Bumɛ tet dee loc ɛ jɛn pen ŋä ɣöö bä wä kä media. Ɛnɔ cɛ na luɔc jɛ kɛ kueth la go̱o̱n ɣöö dee loc kɛ physical. Ala ɣöö dee nɛy rɔ thiap kɔn raan kɛ tetdä. Cɛ ni dee go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ i̱ dee luäŋ, cɛ ni dee luäŋ ɣöö bä raan loc. I̱ nɛnɛ i̱ min ci ŋä kulan nɛmɛ bä nyɔk luɔc cɛ dee luäŋ dee yiey kä dee kɛ ŋɔk. Ɛnɔ nɔmɔ ɛ jɛn ciaŋ nan in go̱o̱rɛ ɣöö kɔn. Ɛnɔ mi banɛ a wanɛ kä lany kiɛ banɛ a wanɛ kä mi lat kɔnɛ. Mat kärɔ gan ma lam ni jɛ nhiam ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ci kɔn bi luäŋ. Kɛ ɣöö mat kärɔ cɛ buɔ̱m ci kɔn bi luäŋ kɛ ɣöö jɛn ɛ cäk kä kɔn. Duŋni ɣöö tuay ni jɛ. Ji̱ ram mi nhɔk jɛ wä ɣöö di yɛ tuay, tuay ni jɛ ciɛ maari kɔ. Yɛn i̱ liɛŋ jɔwda wä kɔn ni ɛn media mɛ la liɛŋ jɛ everywhere. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri liŋ jɛ wä. Ciɛ ma kuanɛ Riɛk Macar päl. Kuanɛ wut mi cɔal i̱ Gatwec Duel päl. Anɛ pal nɛ Duet Tut. Pal nɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ciɛ maari kɔ. Banɛ la nuɔ̱ɔ̱r. Tämɛ ko̱r mɛ lat kɛ kä media cuat ji̱ guic i̱ ɛmɔ. Bia liŋ bɛ ko̱ ca tuk already. Ca na näk ɛ kɛn ŋä bär already. Kä ca na näk already ɛ nɛy ti cuali ŋa̱t ni cuali Culuk. Culuk ni. Ɛnɔ kän ja̱ŋ puɔ̱ny lɛ jɛn ci kɔn thuk ɔ. Ɛnɔ ŋäc kɔn ɛn ɛmɔ. Ɛn tämɛ görkɛ yuɔr mi dɔ̱diɛn mi bi rɔɔdɛ mat ja̱ŋ, bi rɔɔdɛ mat Culuk, bi rɔɔdɛ mat bär, bi rɔɔdɛ mat jäpɛ. Kɔn mi canɛ kulɛ te nɛy da̱ŋ ŋuan ti nak kɔn do̱r da̱ŋ ŋuan tɔ kä ca bɛ lat kä media liŋ kɔn ɛ. Mi cɔal a Gulwɛk, Gulwɛk. Jɛn, jɛn. Mi cɔal i̱ Go̱o̱r Luɛl. A cɛ cɔ, mi lat jɛ. Youth deni ciöt kɔ ŋa̱t ciöt deni kɛn na näk. Cɛ youth, ciöt mi ciöt different. Yeah. Okay. Ala wä nɛ mɔ mɔ guiy yɛn ɔ cɛ kur cɔk cɔl inɔnɔ. Wut mɔ mi cɛ lat inɔnɔ kä ca lat ciek dɔ̱diɛn. Ɛnɔ ŋa̱cnɛ jɛ wä nɛnɛ nɛ mɛ ɛ mi lät. Mi ɛn guɔ ku kɛn wee mi lat kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lat kɛn ɛ dɔ̱ŋ tɛn in nɛy ti, dɔ̱ŋ tɛn in nɛy ti ci yiëë kɛn ku thuŋ jiɛn right now. Ɛ canɛ ŋäc gua̱thni ti gööl. Kɛ ɣöö kɛn ca la̱th lät ɛ kɛn ɛ tɔ̱ ca jiö ɛ kɛn ɛ ba nuɔ̱ɔ̱ri ba disarm. Guic kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi lak rɔɔdɛ, nuɔ̱ɔ̱ri cä rɔ lak. Ɛnɔ nuɔ̱ɔ̱r riɛkdɛ kärɔadɛ, riɛkdɛ kärɔadɛ ni wee cä mät. Nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ mat tämɛ kɛn juut diaal ɛ tɔ̱ kɛn 64 twice kɛn diaal joc kɔn kɛ. Duŋ mi canɛ mat. Thilɛ ɣöö lo̱a̱, thilɛ ɣöö Gajak, thilɛ ɣöö Gajuk, thilɛ ɣöö Gawar, thilɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱ Bentiu. Nɔmɔ mi canɛ lɛl inɔnɔ tämɛ. Ɛ canɛ mat, ɛ canɛ ɣöö banɛ lam ni ɣöö ŋak i̱ cɛ tenɛ, ŋak i̱ cɛ tenɛ. Canɛ kɛ päl kɛn diaal. Denɛ luny kä table, dee jur dee kɛ dual. Ɛn cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ, ca wäär ŋän cä ŋa̱c ɛ ɣöö cä gua̱a̱m bä naŋ, but ca wäär duŋ ɛ gua̱a̱m thɔn mɛ ci wä ni dɔ̱ŋ dee rɛp, but cä ni bi lɛ rɛp ɛlɔ̱ŋ ko ruac media kä. Ɛnɔ la go̱rɛ ni rɛp ti ciek ciek. Ani cɛ gɔaa Gat Bol ci lɔcdä tɛth. Jin cɛ lɔc ci Nyarik ci ti gɔw ci kɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ti kɛ lat experience kɛ ta̱a̱ Nuääri wee kɛ wuni ni nak naath kä ca kin ca youth ci lat kɛ luɔtdɛ. Alo ti kɛ lat experience. Kɛn diaal kɛn kual go̱r kɛ wuni ni ŋulɛ naath moc kɛ say say yɔ. Yɛ ram kɛn go̱r ɛlɔ̱ŋ go̱r ti nyin ŋuan bɛ ŋa̱c ku ɛn go̱r jɛ ni mɔ ba nɛk cɛ bi loc cɛ bi ŋuɔt tɛk. Ku ɛn a rɔ cieny kɛ tet. Kä mi cieny kɛ naath la go̱r nɛy ti kɛ wɛy kɛl mi thil wɛy rɛwdɛ. Ku mi ti nak society la gaat Nuääri diaal ti na wä kɛɛl tëëkɛ nɛy ti lua̱r lua̱r ti la raan duɔ̱ɔ̱r lo̱k kɛ gua̱a̱th kɛ pɛth kɛ 1 year kɛ 5 year. Bɛ loc kä mɛn cɛ lo̱k a jɛn kul guic nɛ kɔn diaal kakä jur kä mɛn dan kɛn lat kɛ recruitment kɔ bi na yiëth kɛ regime ci na genocide. Kɛn gaat diaal ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱r kiɛ tha̱a̱ŋ in li̱w. Kiɛ ku ruac kɔn ruac kɛ nɛy ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱r tëë ca recruit kɛ ca Nuäär näk kä Jubɛ wanɛ ko̱o̱r. Ci kɛn kɛ ba̱ny piny ci loc kä ram mëë cikɛ ci na näk kɛ lät kɛn wun nɛ ci na bi loc kä jɛ. Ci kɛ rɛ yac kɛ cɛ mi loc kä Salva Kiir. Nɔmɔ a kɛn mi cɛ witness kɛ sometime la witness kap ta̱a̱ kä social media kɛ gua̱a̱ bɛr kɛn kɔn ɛ tuɔɔk mɛ dan kɛ wun nɛ regime jiɛk. System Salva Kiir loc ɛ ni kɛ long time ni kɛ 2002. 2002, no, 2006. Alo, a jɛn ɛ lo̱k jɛ lo̱ŋ. Lo̱ŋ, lo̱ŋ, lo̱ŋ kɛ ca Nuääri ŋuan ca jɛn sa, ca na mi̱eth kɛ wɛl thɔal kä ram ciɛw. Ca na ŋuan ti gat bom bom ca näk ti kä rum, kä ŋa̱t kä yey. I̱ ca näk ram gua yin i̱ näk jɛ ram ji̱ yɔ̱ŋ. Ci ram ji̱ yɔ̱ŋ, bɛ näk ram mi bum ni jɛn mi gua̱n meny ni mi la mɛc rial kä mi dhol Nuäär. Näk jɛ kɛ tet kɛ wɛy mɔ. Thil action ca kɛn kɛn jɛ rɔl kɔn diaal. So, kuɔny ci latdä, a jɛn juey kɔmin kä dan. Mi tëëkɛ ram mi cik ji̱ mi ŋäc mi ce̱tkɛ nɔ kɛn nɛy go̱o̱r kɛ kuur nɛ dee na feed kɛ ti nyin ŋuan kɛn wɛy banɛ overcome di. Thil mi la impossible. Community ci nɛy diaal te kɛɛl kɛ ta̱a̱ mɔ kɛ nɛy kɛ loc nɛn tɔ̱ni tëëkɛ nɛy ti te one way ti ci ram kɛɛl thi̱n kɛ nɛy kɛ kiɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k ci loc kä mi ci lo̱k. Kä mi min jɛ ku ba Nuäär duŋ Nuäär ba loc dee te thi̱n ci nɛy dee te thi̱n. Nɛmɛ real issue community dan. Ci ruac ɛ gɔaa kɛ ti gɔw ci lat ci kɛn go̱o̱r kɛ wun nɛmɛ ɛ wu bi na rɔ mat. Kä ca bi lat kɛ thok ba aŋ bi na mat ba action dhil youth. Nɛ iti la action youth kɛ cikɛ nɛ dialu ben kɛ bi change bi mɛk. Nɛmɛ cɛ na ŋɔm. Murleni kɛ terrorist. Anyuaŋni kɛ terrorist. Culu kɛ terrorist. Amɛn diɛn kani kɛ lɔcdiɛn kɛl ci mi lat exactly. Gɔɔydan ɛ lat kɛ kaŋ jɛ jɛ. Ca loc dɔɔr. Ko kɔn a pɛlɛ kɛ. But ti kɔn kɛ duer. It look like la kɛ ɛŋu kɛn kɔn nɛy ti cieŋ kɔl, nɛy ti cieŋ kɛɛl kɛ kɔn kɛ run ni ŋuan, ɛŋu ci kɔn kɛ ŋäc why bi kɔn ŋot nak kɛ kɔn. Why bi kɔn gɔw kä cieŋ kɔn kɛ kɛɛl, ɛŋu ci kɔn cian diɛn dɔw cian jiɛk mi kok kɛ nɛy ti jiɛk. Why bi kɔn nɛy ti gɔw kä nɛy ti jiɛk ni ciaŋ ŋäc kɔn ni ciaŋ jiɛk bɛ ni ciaŋ nak kɛ kɔn all the time. Ŋäc kɔn ni Culuk kɛ nɛy ti jiɛk, ŋäc kɔn diɛn ka nɛy ti jiɛk. Why ɛŋu ci kɔn cian diɛn dɔw kɛ nɛy banɛ cieŋ kɛ ciaŋ mi ci cian diɛn. So tɔkɔn diaal kɛn go̱o̱r kɛ wun nɛ bi nɛy ti ji̱ ami ji̱. Banɛ Nuer community banɛ change. Cikɛ nɛy diaal tin bi nɛmɛ change kɛ kɔn kɛ nɛy ti tɔt ti bi ŋäc wun nɛ the nature, the problem of Nuer riɛkdan ci mi describe. Jɛn go̱o̱r ba understand then how we gonna, bi kɔn overcome di. I like that. So maybe sometime bi yɔr kɛ private mi kɛ cɛn rɔ diɛn mi kɛ weekend. We gonna talk more private. Ku ɛn ram kɛ ci position like this ku ne. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛ nɛy ti criminal terrorist ti cɔl Anyuak, terrorist ti cɔl Shuluk, terrorist ti cɔl Diɛŋkani, thilɛ kɛ Murle, thilɛ negotiation table mi go̱o̱r kɛ nɛy tɔni. Ɛmɛ ti ta̱a̱ tɛl kɛ cuk Nuäär yɛ kui̱ Nuäär mi cɛ wä riɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee loŋ la dee gɔ̱a̱ni ta̱a̱diɛn dee jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn way go̱o̱r kɛ ba riɔ̱k ni way mɔ banɛ wä kɛ nyɔn nyɛɛl jɛn the only way. So Murle mi ci na nɛk thil mi lat kɛ thil peace. The same thing to Anyuak. Can jiɛk kööb Nuäär kac dɔɔp bi na ci yɔ̱ŋ. Ci kɔn kui̱c kɛ kɔn nɛy bɛc bɛc mi ci kɔn riɔk kɔn duɔ̱ɔ̱r dee kɔn riɔk. But kɛn nɛy ti tha̱a̱c tha̱a̱c tin la loc kä mi ci kɛn lo̱k ci kɔn go̱r kä decision tin bikɛ cuɔ̱ŋ gua̱diɛn cuŋ thi̱n. Community mɛ ba dhil ga̱a̱y. Tɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ ɣöö ci an dee luny jɔk thil nɔ di li̱w kɛ Nuäär kɛ duŋ Nuääri dee nɔ di ɣöö Jubɛ. Tëë riam di li̱w kɛ ɣöö di kuany ni lia̱a̱ dee nɔ bi ɣöö kä Jubɛ nɛ bi lat jek. Di an tha̱a̱ŋ nath ram kɛl thi̱n di kuany ni lia̱a̱ ɣöö bi li̱w gɔ̱a̱n ni lia̱a̱. Duɔl a ja lo̱kɛ to death, ca ja lo̱kɛ just kɛ ɣöö ci lar, you have to mean it. Kun mɛ jɛ Nuɛr in ŋuan nɛk ni kɔn ti in ŋuan ca kä thuk luc ɛ bɛr. Ni kɔn in ŋuan ca kä thuk luc ɛ Culuk. Regime ti kä Jubɛ jɛ ni kɔn cɛ kä genocide. Cɛ kä waŋ. Jiök Nuɛr cam Nuɛr. Nuɛr mi tekɛ brain Nuɛr, mi tekɛ lɔc Nuɛr. Di luc kä Jubɛ ni mɔ bi lɔc under Salva Kiir. Mi ti kɛ lɔc Nuɛr kɛn ŋɛth Nuɛr. I don't understand lat. Lat i̱ wi̱i̱ go̱r kɛ lat. Wec mi ca kɛ system mi näk ni yɛ. Ala ni yɛ kɔn nak kɛ ba nak ni puɔ̱ny ran ba bɛ kuɔny kä ka̱n diɛn. Ni yɛ kɔn ni lät kä regime luɔc yɛn ni ca̱ŋ. Luɛŋɛ kɛ kiɛ nak kɛ mɛc. Ci kɔn bɛ kuɔny ni kɛ. How many people ti jiɛn kɛ weth ca näk kä Jubɛ kɛn kɛ part of Jubɛ? How many people ti ca näk kä Jubɛ kɛ kɛn kɛ lät kä Jubɛ kɛ ca kɛ luc? So nɛmɛ ɛmɛn di̱n jɛn ɛ mat Nuääri. Ɛn ɛ gat Nuääri mi liŋ nɛmɛ. South Sudan thilɛ government. Kɛn i̱ diaal kɔn tin kua reduce number an ɛ ci kɔn ɛ ŋäc. Population, the population process ɛ jɛ lat kɛ mɔ. Ko ba number an ja kui̱ ko dɔ̱ŋ bi buɔ̱m Nuääri ci kuɛ ko number in kuɛ. Ba kɔn kath kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ni yio̱w ti nhɔk ni kuɛn ci kɛn kɛɛr kɛ li̱w Nuääri ci nɛy diaal ti kä Jubɛ. Kiɛ tha̱a̱ŋ nath ti kä Jubɛ. Community mi ca yɛ dhɔŋ nɛy ti thil ti guic jiackiɛn. Ji̱n gua̱p dee cu tuɔɔk. So kɛ lat kɔn unity bi nar mat. Bi nar dhil mat from Gambela wä guuni kä ŋa̱t kä Western Nuer. Wen kä Panyijiar wä. Wen rɛy Bulä, wen kä rɛy Ji̱kɛny ti, wen kä Leni a wä. All that, wen kä Central Nuer. Thilɛ guam ma lat kɔn ba kɛl. Generation la tëëkɛ change. Gua̱n ɔn kɔn ikɛn gua̱n diɛn lat, gua̱n kɔn ikɛn gua̱n diɛn lat kɛn man kɔn. Nɛmɛ ɛ wɛlan. Before kɛn kɔn jiɛn, we have to do it. Banɛ gat kɔn, banɛ kɛ ba̱ny mi kɔn ba ba̱ny mi ci mi tekɛ nuth. Banɛ ba̱ny mi kɔn thuk. Banɛ complete. Ko ŋot kɔn kuɛ. Kɛn kɔn edit. Ala luɛr ca gor. But gua̱n banɛ tek experience. Kɛ the real issue, the problem nan ŋu gua̱n ba lat. Luɛr lo a ca gor kɛn mɛ gor ni ram mi bi nyiŋkɛ bikɛ riar bi lat bi luth kɛ kui̱c ko bi Nuɛr lɛ dikɛ. A jɛ ram mi nɛ ma lat. Nɛ mɛ jɛ kɔn ŋɔŋ. Cia ŋɔy kä kɔn cɛ li̱w ca go̱o̱r nyɔk nɔ mo̱o̱r banɛ diɛl kɛ ram mi ci kɔn lɛt kä mi jiɛk kɛ wɛy ɛn go̱o̱r. Ce̱tkɛ Anyuak kui̱ nɔmbɔ riɛn kä nak kɔn den ti kä rial kɛ ko̱r, we don't care. Wukɛ rɔ bar ba kɛ joini. No̱o̱ŋ ɛ kɛn ciɛ no̱o̱ŋ kɔn. Same thing to Shuluk. A wä kä Murle kɛn i̱ diaal mat kɛ run ci mi lar kɛn diaal mɛ diaal kɛn diaal joc kɔn i̱ kɛn i̱ yieth kɔn. Kɛ mɛ yieth kɔn Uganda kan kɔn joc Nuɛr lɛn. Ca no̱o̱ŋ mɛn dam siri. Dam siri ca no̱o̱ŋ kɛn nak kɔn kɛn nak na Bentiu mɛ ya nyuɔth kɔn mi diɛ kɔn Nuɛr kɛ Bentiu. Dee kɛ luny yɔ. Ci jɛn dam siri ci kua mi jɛn ca joc ta Sudan kɛ kua support Juba lip kɛn dɔŋ bi kɛn dam siri boi kɛp tam ca kɛ joc rar kan kɛ Juba. Ka kɛ South Sudan everywhere ca kɛ joc Sudan bom kɛ everywhere. At time kɛ ɣöö gaat Nuɛr bi wäŋ kɛ lɛp. Ci na tam bi weth kɛ regime mi näŋ ni Nuɛr South Sudan thilɛ government. Lɔc te ruac lat, I think bi follow cäŋ kɛl kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ba ruac. I like that. Yɛn ti kɛ experience a lot kɛ ti nyuɔn. Lɔc te lɔ. A lut continue ala wä banɛ wä kɛ wä nhiam. So ci lɔc te ram go̱r ben abɛ. Yɛn ɛ diaal ben tɔni. So banɛ te commercial mi tɔt. And then yɔ mi weth thuɔk yɔ banɛ cu luny jɔk ram go̱r ben abɛ. Welcome to Lord Kowai. Cɛ gɔaa ni. Kama ca yɔt baŋ kama yi duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c mac kɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr jɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛ kuany. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay yuaar. Cor bi luaar rɔɔdɛ yɛ thi̱n ɛ nyaŋ buɔr juɔc. Däma ca yɔt baŋ däma wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c mac jɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr jɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛ kuany. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay yuaar. Cor bi luaar rɔɔdɛ yɛ thi̱n ɛ nyaŋ buɔr juɔc. Duɔrɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱c cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny ni kui̱ yee. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔ̱c. Ci rom ni gɔaa imuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ka kir mi jiɛm ni. Dɔrɔŋ daa ca bɛ rɛl ya ba jɛ wɛŋɛ. Duɔrɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱c cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔ̱ny ni kui̱ yee. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔ̱c. Ci rom ni gɔaa imuɔ̱ɔ̱n luɔ̱ny ka kir mi jiɛm ni. Dɔrɔŋ daa ca bɛ rɛl ya ba jɛ wɛŋɛ. Cɛ gɔaa lo̱ŋ, ci kɔn luny jɔk, Kuoth in ko̱r jathin, Tulot Kuoth Wai jathin. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ku cia ben, kɛ welcome back again. Tulot Kuoth Wai. Yɛn ram go̱r ben a bɛ rɛc. So, ɛn walɛ ruac kɔn kɛ jɛn topic dɔ̱ŋ cia nɛnɔ. Bɛ nyɔk la nhial bia guic, ruac kɔn from any corner of Nuer land, from Mayom to Gambela. Kɔn bärɔw dan dhil mat. Mat dan goro banɛ deal kɛ ram mi cik war declare on Nuer. South Sudan thilɛ system of government. Mɛn nɛ kɔn kä South Sudan, jɛn ti kɔn bi nɛ kɛ Gambela. Kɛn minority diaal dɔ̱ŋ tin luɔk kiwdiɛn kɔn kɛ, kiwdiɛn luɔk kɔn kɛ, kɛ rikiɛn diaal cikɛ jek. And then ti ri jek la ji̱ tɛn Nuɛri ku kɛn diaal tin kɛn guic, kɛn guur gua̱ tekɛ power. And then mi ci power lɛ jiɛn bi kɛn nyɔk luɔk bi kɛn power diɛn pay tuɔɔk bi kɛn guur. That's it, jɛn way ti minority ni ti criminal jɛn kɛn a lɛk. Ɛn walɛ ruac kɔn ku wun ni kä social media kä Nuɛr mi tekɛ show, time ku mɛn banɛ la nhiam mɛn di̱n jɛn kä show ni kɔn diaal lɛt kɔn kɛ, mat dan koro. Banɛ politic lɛ la mi tɔt. Ci lia̱a̱ cɛ di dhɔran, regime jɛn dɛ kɔn kɛ wee ti go̱o̱l, ɛn ni Nuɛr bɛ rɔ adjust, kɔn ni diaal ku show ni earth, bi kɔn adjust, bi topic mi gɔaa bi lat kɛ kui̱ ku unity. Ci political. Canɛ political lɛ la mi tɔt. Ruacnɛ kä Nuɛr community ni kɔn cuc kɛ lia̱a̱. Ɛ kɛn cia guic ɛ bek kä Sudan, kɛn bek kä South Sudan ca bä näk rɛy diɛŋ kɛn ca bä näk rɛy Culuk. A jɛn ci guic ɛ guɔmɛ kä Anyuakni, jɛn the same connection nak kɔn kä South Sudan, jɛn ikɛn mi guɔr. Ku mi kui̱ jɛ mɛ, mi kui̱ jɛ. The last 4 months ago, group of Anyuak ti jɛn kä North America. Ci kɛn wä kä Juba, ci kɛn wä Gambela. A lunydiɛn jɔk. And then ti liam di lɔ tuɔ kä tekɛ kɔ, ti kɛn coordinate mɛn Culuk lɛt kɛn wä bikɛ guɔr declare on Nuɛr. Kuak support regime. Ci mi cal ni ŋi̱ny mandan kɛ nhiam dan wu kä Pochalla area, kä ŋa̱t kä Anyuak zone, in South Sudan kɛnɛ Ethiopia. So ŋi̱eec kɛ kɛn group tɔn ku ni kɛn kula bɛ tɔn ba Nuɛr bɛ näk wa wun a rɛy lɔ kɛ bɛ na bɛ rɛy ji̱ Keny. Ba border bɛ cross ba na ba ji̱ Keny bɛ näk kä Ethiopia. Kä ba refugee ba bi näk. So ji̱ kɛn diɛl in kɛn rialikä, ji̱ kɛn homework diɛn kɛn conclude. That's why jɛ näk kɔn ɛn näk piny di̱i̱t ca kɔn näk kä Gambɛl kä rɛw. Ca kɔn näk kɛ nhiam, ca na näk rɛy Gaaguaŋ bi wä guun ɛ Gambɛl, ca na näk piny kä diɔ̱ɔ̱k. And then cɛ rɔ loc after kɛ ben mɔ. Ca kɔn näk piny kä ŋa̱t kɛ piny do, ca ram kɛl näk, ca ram kɛl moc kɛ buɔt. Ca kɔn näk kä Yitäŋ. Ca kɔn näk kä Abuɔl. Ti ti pay kɛ tuɔɔk. Kä thilɛ mi ca lɛl ɛ government of Ethiopia. We are at war kɛ terrorism ci kɔn gul piny. Ɛ time ko Nuɛri bi kɔn homework dan bi kɔn lat. Bi kɔn mat from the west to the east. Any corner kä Nuɛr land mi lät kɔn ɛ kɛl. Kɔn ji̱ media kɛl banɛ focus kä mat dan kɛ rɔ kɔn Nuɛr. Ti diaal ji̱ kɛ lɛt. Banɛ kɔ, banɛ ŋa̱c päl kɛ bi nara accuse kɛ nɛ bi ŋa̱k attack pal nɛ jɛ cɛ lɛt. Tam ca diaal kɔn kɛ nɛ diaal guic kɔn kɛ thiek kɔn kɛ ji̱ tɛra. Mɛ lɛt kɔn political kä South Sudan ciɛ di kɔn disagree, kɛ kɔn ni ti democracy kɔn ra ga. Go̱r kɔn ni duŋ wec bi nɛ diaal bikɛ tekɛ system kɛl, bi nɛ diaal bikɛ par under the law. Na that cɛ ca go̱r ni Junub ni. Kɔn wan ni kɛ nyɔn nyɛl go̱r kɛ ji̱ wec mɔ ɛ ji̱ South Sudan. Diaal tini ci kɔn kɛr kɛ kui̱ kɛ bar bi rɔ mat ŋot joc kɔn kɛ bi rɔ go̱r luaak ba bi ŋot ba joc kɔn kɛ. Bɛ ŋuaŋ bɛ te Nuɛr mi ker tini diaal kɛn tekɛ government mi tekɛ South Sudan. Bɛ ŋuaŋ bɛ te ram mi ker. Mi lat kɔn mɛ bɛ support. Thuɔ̱k kɔn lɛm lɛm kɛnɛ kɔn diaal nak mi mat di kɛ cani ŋuan cakɔ thuk jɛn wee la thuɔ̱k na. Jɛn wee la thuɔ̱k dor. Lɛm ni wɛŋ kɔn. Canɛ media canɛ transform kɛ wee dɔ̱diɛn kɛ wä naŋ ni rɔ̱dan ɛn show mi ti kɛ tam ti ran wä show. And then ba show mi ti kɛ yun ti kɛ Nuɛri kɛ focus kɛ mi nak kɛ kɔn kɛ jɛ. Kɛn ti wä ni go̱r kɔn kɛ mi ti kɛ tam both thin. So ɛni welcome. Kulot kɛ wai. Ci pal kueth cɛ ben. Thank you ko cia ben yɛn da̱ŋ rɛw. I think naŋ kä guam gua ko ba kɔn wä jɔy kɔn dia. So look like, all right. Kɛ gua right now. Okay. Kɛ gua, hi. Welcome pal. Tu lot ko wai bi ba tu ko ji. Okay. Thank you kuäär ka di lar mal a long time ago. Kan kɔn jek. Yes. Kuäär pal, good to see you again. Kine guic yɔ ka ci lɛl nɔ, ci lɛl ŋäc inɔ. Ey, ciɛn lɛl ŋäc jɛ, jɛn problem ɛ kɔn ti ciɛŋ ɛ. Jɛn problem ɛ dan. Ala, ala ɛn streaming wala la de kɛ my laptop kärɔadɛ cɛ lɛ mɛ wä wanɛ jɛ kɛ Android la ŋa̱t de ŋa̱t. Cɛ lɛ streaming cɛ lɛ. Kä cɛ lɛ kɛ iPad bä. Ko ŋa̱c kɛ, yeah, thank you. So ko ŋa̱c kɛ ciötdä, and then ba cu ŋa̱c wä ruacä. Kä nɛrɛ bi wä rɛ ku kɛn dial. Ɛn mɛn go̱o̱rä bä mat, kuäär ga̱a̱c wä kɔn. We need to know how to talk on social media. Kä yɛn nɛy ti kɔn tin kulɛ tekä platform ni la yɛn nɛy kun a la host. Go̱o̱r jɛ bä wä nɛn mi cia ran guic jɛ la wä lat ti dɔŋ ci sɛt mɛk. Te yɛn kɛ power ko ba ran control wä nɛn ruac ni nɛ. True. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛ ruac kɔn thi̱n kiɛ mɛ ŋäc kɔn mɛ kiɛ canɛ ku jäl kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dhɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti wal. Ji̱n mi ci bum cia ti kɛ friend. Ji̱n mi ci bum cia ti kɛ friend mi dee diɛl kɛ ji̱ ko loser na ni diaal rɔ bar kɔrɛ. Mi lar ji̱ quick example dämɛ gari cuali Burhan. Ran kɛ way. Ɛ jɛn guic mɛ bok na kɛ rɛn nhial in tämɛ kɛn däk ɛ ɣali ɛn kɛn kɔn mɛ nen kä CNN tämɛ wa tëë dictator mi näk na. Ɛ ɣöö randiɛn. Ci jɛn. Min jak Egypt kä ja cɛn wä ko̱r mɛ mɛ ruac kɔnɛ. Ɛ ɣöö jɛn ca guic ɛ la wä lose a war. Ji̱n mi lose war lɛ na lɛ ji̱ kɔn ŋa̱c kɛ ɣöö ŋu la riɛk ga̱a̱c ɔ. Kä ŋu la problem ɔ kɛɛliw mɛn wä ba kulɛ kɔn rial a bi nɛy la mɛ nhukku. Bi kulɛ ben ko̱r ko̱r ca benefit ni diaal ca kɛ ŋa̱c mɛ buɔ̱m du kɛ ŋu ca ŋa̱c. Kɔn kä South Sudan. Cikɛ kɔn nyuan in South Sudan. We have strong unities. Okay. When it come to fight, we are very good at it. Okay. When it come to politics, we are very good at it. Kä ti ma mi ci wä guic ji̱ nɛy ti kɔn tin Nuɔ̱ɔ̱ri ni diaal la ruac. They just know how to cry. Ji̱n mi la wi̱i̱n ji̱n a ci kulɛ lan ni buɔ̱m ni ko ji̱n mi wi̱i̱n a kɛ ji̱ ji̱ ram mɔ mɔ. Go̱rɛ wä di explain kä ji̱ wä nɛn ji̱n ci ji̱n nyuak. Go̱rɛ wä di explain kä ji̱ ci ji̱n stupid. Kä wi̱i̱n a kɛ ji̱ wä ga̱a̱c ji̱ näk na ga̱a̱c ji̱ lɛl na nɛ. Ji̱n mi wi̱i̱n na ko ga̱a̱c ji̱ cɛŋ na jiɛk. Bi lɛ wä wi̱i̱ a bɔk. Derɛ kula what kind of person mi yɛn ɛmɔ. Jɛn a wä ruac ji̱ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri kä social media cɛ lɔn wä ca liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Okay. Ji̱n mi lat in ɣöö cäŋ lɛl kɔn ɛmɛ bä ca bä lɛ luaŋ. Bär dee Nuäri wëë kä kɛ ga̱y. Bär dee wëë ni Nuäri, Nuäri dee kɛ wëë kɛ bär. Kä Nuäri dee kɛ wëë kɛ tɛth. Look at it, look at South Sudan right now. South Sudan mëë ca jek nɛn ni Nuäri bakɛ duer duer rɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan ciɛ kɛ Nuäri. Look at South Sudan right now. South Sudan tämɛ ɣöö bɛ jiääk ci na käp kɛ yio̱w. It is because of us. Ko ca kɔn na. Ɛŋu cu kɔn luäŋ kɛ destroy kɛ jɛ mɔ ci ɣöö bum kɔn. Kä ci ɣöö luäŋ kɔn politic. Okay. Guic jɛ nɛn wut cuali Salva Kiir tämɛ mɔ bɛ li̱wä will never cover from his mistake. Because he did a mistake. Ci Nuäri jɛ lɛli ko te Nuäri kɛ unity, what kind of unity? Go̱r kɔn mɔ. Kä nɛy tin diaal kɔn kula ruac ki ɣöö i̱ Nuäri thil kɛ unity, i̱ Nuäri ci ca kä lo̱k kä South Sudan, aŋa lo̱k kɔn kä South Sudan. Ji̱n puɔ̱nydu a jɛn ɛ dumun ku kua ji̱ li nhɔk kɛ ji̱ jani. Mëë canɛ lar banɛ yiëth kɛ jɛn Salva Kiir jur rial kɛn kɛ ben kɔrɔn, why they join us? A ɣöö canɛ ko̱r canɛ luäŋ. Ɛŋu canɛ peace sign kɛ jɛ mɔ, a ɣöö canɛ ko̱r canɛ luäŋ. Gua̱a̱ŋ ku kɔn nyuɔ̱n thi̱n jani. Gua̱a̱ŋ thilɛ kɔn unity thi̱n jani. Nuäri mëë ca kɛ näk, all of them. Cikɛ wä ko̱r kɛn diaal. Ɛ Nuäri niɛn bi lar kɛn wä ko̱r mɛrɛ. Kä kuɛ la unity in diɛn ku kɔn lɔ go̱rɔ. Ɛ nyɔk. Kɔn kä South Sudan lɛn an in ɛ di. Lɛn an ciɛ ben tiw mëëdan. Mëë cu kɔn jek ɣöö nɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ yɛn jɛ ko̱r. Lɛn an kän kɔn kän kɛ li̱w tämɛ. Canɛ ka̱n from Mayom la yɛn ɛ bɔn kä Gambɛlɛ. Okay. So buɔ̱m min ku kɔn lɛ go̱r in kulɛ wiɛ kɛ kɔn jani. Ma kɔn kuanɛ lɛ go̱r kɛ strategies. Tëë ca use gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛnɛ strategies ti ku kɔn kɛ lɛ use. Ɛŋu lɛ different diɛn ɔ kä ŋu lɛ similarity diɛn ɔ. Okay. Mi tëëk ti dee kɔn kɛ bɛ ti dee kɔn kɛ borrow ti ca use kɛn mëëdan kä gɔw kɛ. And then ban kul nyɔŋ ni kɛ mi ban kɛ no̱ŋ rɔɔdan tämɛ. Okay. Bär ci kɔn bä mä yiëth kɛ bär ko there are no bär. Kani. You went to Gambela recently. Some people, they never went back to South Sudan. Mari live ma. No problem. So, ɛ jɛn mɔ, ti wa mi lɛr bɔ. Kɔn ci kɔn bä mä yiëth kɛ bär. Let me tell you today. Ma Nuɛr dɔŋ te liŋ ɔ kiɛ Nuɛr la wiɛ baŋ. Ji̱n mi nak kɛ ji̱ ɛ terrorist, la good no terrorist ja wuni, kɛ den a rɔ gaŋ kɛ jiɛ di. Nuɛr kɛn they are many. Cikɛ dee mär luɔ̱ŋ kɛ jiök la bɛ rɔ tiɛt bär kɛ nandi. Bär ruac kɛt kɛ duɔl kɛl ɛm dee kɛ rɔɔdiɛn kɔl thar jiath kɛl. Nuɛr dee kɛ rɔ luɔ̱ŋ kɛ kɔl thar jiath kɛl. Dee ti ri yiëth kɛ na kä Gambɛlɛ, kä ti ri ti rɛ tek wu com ni kɛn kɛn liŋ wu na yiëth kɛ nanɛ. Dee nuɔr na yiëth kä yi tämɛ tämɛ, ti diaal ti lat kɛ ni pa̱a̱t ni kiɛn ti kä lɛ guɔn kɛ luak kuɔth. Ci kɛn ŋa̱c wu dee bär rɛ yiëth, ko there are no bär. Ɛ? Gambɛlɛ ni tämɛ yɛn ku jiɛn ɛ New Land ɛ wä na nyieny bär kani. Ɛ jɛn ku la wi̱i̱ la ŋaŋ na yɛt ko thilɛ kɛ. Kä ti tɔt te ni kɛn wi̱n mi yɔw yi wä kä yi täŋ bä bɛ lɛ wä cie ka kä Gambɛlɛ. Yɔw ti kä Gambɛlɛ bɛ lɛ cie ka kä yi täŋ. Thilɛ kɛ. There are no bär. Okay. Yɔw when you come to Malakal. Min go̱o̱r kɔn wä banɛ ku lɛl there are no tɛt. Ku tɛt kua juuc ka wär kɔrɔ. Diri wiɛ kɛ tɛt kɛl mi yirɛ moc kɛ mac wiɛ na näk näk kɛ dhol kɛ ni gaat. Ba ŋäcni jɛ ɣöö ɛ tɛt kɛl ɛmɔ jɛn jaani kä ba jɛ gidi kiɛ run bi na rɔ nyɔk kɛ gaŋkɛ. Ciɛ mi dee ran ben kɛ social media bä na bä wiɛ tekɛ nɛy ti. Ala moc kɛ Nuɛr kɛ buar. Ku tämɛ tekɛ Nuɛr ti gɔw ti they don't talk, but they know how to play politics. Government of South Sudan, look at government of South Sudan. Guath kɔn tin te Nuɛr thin. Duŋ mi ci ɣöö Nuɛr tekɛ power dee gɛr thin. Kɔn ci kɔn lan ni ɣöö government nan yak kɔn thin. Lat kɔn ɣöö wec a te constitution. Te ci tuɔɔk rɔ ca nyɔk tuɔɔk. Okay? A jɛn lat kɔn. Tɛ̈t tämɛ ɣöö bi ɣöö tekɛ tɛ̈t mi tekɛ government ŋa ciɛ Nuɛr. Ma kalä nan kuk lät thin tämɛ ŋa lät thin. Ciɛ Nuɛr lät thin ɔ. Min ku tɛ̈t tin ŋi̱ny ŋuak bɔ, tɛ̈t tin sound minded tɛ̈t. They know Nuer are good people. They know Nuer have a power. They know Nuer become president of South Sudan. They know. Ku ti diaal kɔn ruac ni kɛ di ci wut in ala Garang cual Wudhok nan. Let me tell you, Wudhok. Ci ne wecɛ kä Kodiak, Alaska kɛ 2019. Ciɛ jɛn la dee ɛ NQC lab. So jɛn mɛ jɛ ben ɔ ci la ruacɛ kɛ thok Nuɔrɛ ti accent bä. Cɛ thok Nuɔrɛ ya ŋäc ɛ ŋäc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So mɛ cɛ ben ɔ cua ben ŋäc ɛ wen ɛn ɛ jɛn ɛ tɛt pic. Kä nhɔk ɛ ŋa, nhɔk ɛ Riek Machar ɛlɔ̱ŋ. Kä nhɔk ɛ bɛ rɔn. At the time of kän bɛ rɔn kän ni thiɛy. Ciɛ jɛn. So ɛ jɛn gua̱a̱r nan cua kulɔ ŋäc thi̱n nɛn Gat Riɛk Wudhok. Jɛn bä mi ci wä guic yɛ ciɛ ram mi dɔŋ di mi den a wëë kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kua wä lɛ yɛ social media mi ci rɔ moc kɛ bi tɛt nan. Diɛ wä dɔŋ nɛn i̱ ŋäc ji̱ nyin tɛt ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn. Wä dhɔk la moc rɔ kɛ bitek kɛnɛ yɔ̱ŋ ci yɔ̱ŋ na kä diaspora. La raan wä tikɛ la wä ci kulɛ ruac alɔŋ bɛ kulɛ wä ci relief. Okay. Wä dhɔk duŋ ŋi̱ci ni jɛ puɔ̱nydɛ kɛɛl cieŋ yɛn kä apartment kɛɛl mɔ ciɛ mi dee na wiɛ kɛ jɛ. Koni ɛn puɔ̱nyni jɛn tɛ̈r cɛ kɛ ŋäc. Ko ɛn tëkdɛ kɛɛliw thuk jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r mi nan kɛ ɛ cäŋ mi tëk kɛ accent kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ tëkdɛ kɛɛliw rɛy nuɔ̱ɔ̱r kɛn mi cieŋ thi̱n piny ɛ kaŋ nan. Ma cɛ ben kä yuɛth kɛn mi cieŋ thi̱n kä kɛn mi loc jɔk. Ɛ so ɛn tämɛ la wee jɛn mi wi̱i̱ thoŋ ti ni ɛn go̱o̱ri ciek. Ciekdɛ mi rɛ thi̱n mi jɛn ɛ kuɛn ɛ ya ka̱n ɛ tɛt dɔ diɛl. Go̱o̱r tëë go̱o̱ri ciek mi di̱i̱t lɔŋ at the time kual kui̱ny ciek ciek wi̱c ɛ kɛn ɛ jɛ. Mi ci wee wi̱c ɛ physically bä. Ciɛ fit lɔŋ. Ɛ? Tëë rɛk family. So mi ci wee tëë rɛk family mi di̱i̱t lɔŋ. Ɛ? Ci dee kulɛ mɔŋ ci kar kɛl wël jiök ti nɛnɛ ti märä cɛ kulɛ kä guɛn ni ɣän thilɛ ɣän kɛl kulɛ kuɛɛr ɣän kɛ wä dee kɛl jɛ kä tëë ni tha̱a̱ŋ a dhi cok bärɛw ni diɔ̱ŋ. Ɛ? Mi ci wä guic yɛ ala wä jɛn a wä ciɛn a dee kulɛ go̱r nɛnɛ kuac a bieth ci social media ni mi kulɛ muɔŋ nɛnɛ kɔ raan nyuurɛ dee ci kulɛ la ta̱rɛ gɔaa. Ciɛ ram dee na wi̱i̱ kɛ jɛ wä bi nuɔ̱ɔ̱ri a lo̱ŋ ni ram kɛl mi ci stress gua̱a̱r mi ci stress inɔ kä yɛr mɔc mi yɛ malaya yɛ tɛɛr nan kɛ malaya yɛ bär nan kɛ ŋu nan bɛ bä bi dee na wi̱i̱. Ma kɔn ŋa̱ny jɛ kɔ kɔn nɛy dan di. Dee kɔn wi̱i̱ kɛ ŋak kä South Sudan, even Dinka. Ci kɔn ni wi̱i̱ kɛ kɛ. Dee bä ni lan i̱ dee na wi̱i̱ kɛ bär. A lik ŋuk ŋuk kua ji̱ nubi ni kɔŋ lɛ jak kä ɣöö i̱ guic kɛn ɛ pi̱c nuɔ̱ɔ̱ri nɛnɛ kɛ ni di jiäk. Ko̱ mi la lo̱k ɣöö ca raan la jɔr ni kä yuɛth mɛ mi ci raan la jɔr ci raan ci distort. Mi la jiäk jak kɛ ɣöö nɛnɛ bi ɣä kɔt kɛ jɛ kä bi col ram mɛ jɛ ŋu. Kä ci ɣöö ji̱n ci bi loc kä nɛy ni diaal i̱ yɛ lath wi̱i̱diɛn i̱ ŋak i̱ ram mi jiäk ko̱ thek wä bi ɣöö jiäk thi̱n nɛy rɔ. But ba ji̱ kul punish as individual ko ciɛ bi kul nyɔk. Nɛy tin diaal kɔn ŋa̱r kɛn kɛ ciö nuɔrä. Go̱o̱ri jɛ ɣöö mi bi kɔn respond. Ji̱n bi respond in English ko ba liŋ nɛy tin juri kɔ̱kiɛn ɣöö mi ruac yɛ cɛ lat ɛ kac kä mi ŋi̱ci thok jalabni bi respond bä kɛ thok jalabni. Ciɛ mi luɔt ni ɣöö nɛnɛ banɛ wi̱i̱ kɛ jɛ, banɛ wi̱i̱ kɛ jɛ. Tin go̱o̱ri kɔn ɣöö banɛ wi̱i̱ kɛ latdiɛn ko ɣöö kɔn lat ni kɛ. Kɛn tin ɛ ɣöö South Sudan in tämɛ bi na loc kɛ ɣöö South Sudan. Kɔn go̱r nɛn jɛ ɣöö nɛn ɛ kɛn city ni kɔn diaal tin di̱t diaal. Ɛ kɛn ɛ kä Malakal, ɛ kɛn ɛ Bor, ɛ kɛn ɛ kä Bentiu. Gua̱th diaal ti go̱r nɛn jɛ ɣöö nɛn ɛ kɛn ɛ kä commercial district. Kɔn bi kɔn la bi 85% kä commercial district ko bi kɔn economy kä Upper Nile kɛɛliw banɛ kulɛ control. Ɛ nɛn ɛ tha̱a̱ŋ ala kɛn lan ɣöö dee na jiɛn kä Makal. Kulɛ ala wä ni Makal kulɛ control. Di rɔ bä. Ji̱n kuɛ wec mun kulɛ control la ji̱n kulɛ wi̱i̱ni na kɛ ciötdu kulɛ la bar wi̱i̱ni. Nɛn tha̱a̱ŋ kä ci cieŋ dan ruac na in a loc kä payam ni kiɛn guijɛ. Ɛŋu nɔmɔ derɛ kula ɣöö kä kɛn Chinese ti ya ja nuɔri kä dɔrɔ kɛn kɛn bär ti ya ja nuɔri kɛn ŋu derɛ a jɛn a thok. Ko thilɛ nuɔr mi la rɔ wiee nɔmɔ. So jɛn a go̱r ɣöö nɛn ɛ kɔn man lɛl ni kä män ti gɔw thi̱n kɛ män ti la ruac bä kui̱c kɛn jɛ la thok ni ɣöö bär kɛ bär riɛŋ kua jiöŋ ji̱ ɣöö kul wiee kɛ bär na kɛ nuɔri kɛ nandi. Kani kɛn bär ɛ cäŋ can rɔ ku lar tɛ wä kɔn ko̱r kɛ bär kani. But go̱r kɔn ni mi la cuɔl incremental planning. So mi loni ɣöö ni ɛn puɔ̱nynɛ ɛn Gambɛla mi nak ka nath ni nɛy tɔ bɛ tekɛ nɛy ti ku respond. Na mi bä cɛ kumɛ go̱r kumɛ Gambɛla mi nandɛ kɔn jiö ni wiaa yieth a bär cɛ dee lar kɔn dee yɛn kɔn. But mi li yɛn a lɛl ɣöö yɛn bia come up kɛ incremental planning. Ni ɛn diaspora mɛ dee la thin. Ɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ ci bär lɛl tiɛɛk kɛ group mi dee respond, group mɔ bä kɛ ŋuɛ̈tni yɛ kä bä. Okay, ko bär te ya duɔl gɔr thɔl. Okay, bär ti la bär Ethiopia nɔmɔ thilɛ duɔl gɔr mi lɛn kɛn lɛ luäŋ. Okay, ci cikɛ thil unity la kɛn kärɔɔdiɛn bä. Ɛ cäŋ ji̱n wi̱ni kä Pocala mi nani kual wee nɛnɛ da wi̱diɛn kä South Sudan kiɛ a bä bä ŋot a bä thilɛ mi luäŋ kɛ lɛni kɛn. Kä kɛn ɛ ji̱n ɛ ji̱n mi jiɛ ko ɛn ji̱n in tekɛ bär kɛn ɛ ji̱n in tekɛ tɛt ɛ jɛn kɛl duundiɛn ɛ murdering. Okay, ɛ wä dee jek dee murder ɛ ti ni bä go̱o̱n ɣöö nɛnɛ ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kä educated. Kɛ ciandiɛn kä wumdan bia jal yɛn ɛ la jäl bia jal. Ɛ mi cual in technology mɔ bä ba use mɔ. Ji̱n mi go̱o̱r ɣöö wi̱i̱ thar pam ɛŋu ciɛ lɛ kɔn ciɛ gɔ kɛ tax ɛ ɣöö nɛnɛ gari tiɛ mi tuɔɔk ɛ walɛ. Okay, mi tëëkɛ insecurity ma ba jek kä WhatsApp kiɛ ba jek kä group text kiɛ ba jek kä ŋu ko kɛn nyiŋ ti tiɛn ti they know technology. A jɛn nɔmɔ ba encourage ni ɣöö nɛnɛ technology mɛ kuanɛ use ni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ yɛn group ɛmɔ bia nɛy diaal bia ka alert. Mi tëëkɛ insecurity mi ca da̱ŋ ŋa̱c a lar kä mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r ba lar bä ɣöö thilɛ wä problem bä. Ɛ jɛn. So ɛ jɛn inan go̱o̱rɛ ba lɛl kä rɔɔdɛ ko guic ɛn ɛ ŋa liŋ ni ɛ ran ni thar pamdɛ lat kɛ ni jɛ kɛ thok baŋ. Ca technology ca use ɛn dee nɛy diaal kulɛ mal jɛ. Ciɛ jɛn kä nɛn a live video ruac kɔn thi̱n ɛ ti gua̱th cɛ rɔɔdɛ luäŋ thi̱n. Okay, ti nɛy ti thil access kɛ jɛ kä nɛy ti ŋuan ni kɛn thil kɛ access kɛ live video mɛ. Ɛ dɔŋ diɛ kulɛ lat kä live ɛ dee kä diɛ mal liŋ ɛ tɛ. But in group tɛk nan kɛnɛ WhatsApp nan kɛ ŋu kɛnɛ all the mean of method of technology. And then go̱r go̱r bakɛ utilize. Ko bi security dan bɛ kulɛ gɔaa. So kɔn wanɛ kä ɣöö nɛnɛ development jɛn banɛ wä thi̱n. South Sudan anan is ours. Thilɛ Nuäär mi dee mi wi̱i̱ ɛmɛ la kɔn ruac kä live video dɔ lat kɔn ɣöö ŋɔak kä latkɛ. Ci ɣöö ti ram mi wi̱i̱ ɛ kɔn mi cieŋ kɔn jiäk kä South Sudan. Ɛ la ɣöö ɛ bi Nuäär kɔk guic wi̱i̱ ɛ pic ba ku liŋ ɛ mi ciɛ kɛ Equatorian ba liŋ ɛ mi ciɛ Jaŋ ba liŋ ɛ mi yɛ kɛ Cɛy kɛ mi yɛ ŋa. Ɛ dɔŋ Nuäär i̱ ti ram mi cieŋ kɛ jiäk. Ɛ ŋa ku kɔl cieŋ jiäk ɔ. Mi ci wä guic yɛn system and governing system kä South Sudan kɛɛliw. Ɛŋa dɔ̱k kɔn luäŋ ciaŋ jiäk thi̱n. Position diaal ku kɔn hold. Ni kɛ ŋuandan ba ŋuɔk. Okay. Thilɛ jɛ. But go̱r ni ɣöö economy mɛ, ban rɔŋ yɛ kɛ jɛ kɔn diaal wan thi̱n. Komi cia bom economically lɛ yɛn cua gɔw. Tɔɔni diaal ciɛ tɔɔn Buɔr, tɔɔn la Bor, Malakal. Kɛ jɛn Bentiu. Commercial district ni diaal ko ŋuan kɔn thi̱n a ci gui̱ny ni na baŋ cɔl rɔn tet kɛ jiɛpnä. A kä kua survey. Mi wakä survey piny, piny in te piny baŋ kɔ kɔn kui̱ fiɛl lapdɔ thilɛ wä ram dɔ̱diɛn. Okay. Kum lɛ kɔn a liŋ Warrap State, ɛn Warrap nan ma Warrap leny ciɛ läŋ kɛ ŋuan. Kɔn ciɛ läŋ leny nɛy Warrap State nan kɛ ŋuan. Okay. Kä liŋ ni Warrap lɛ Nuɔri cua gui̱ny ɣöö nɛnɛ dɔŋ ja̱a̱ŋ ŋuan kɛ lɔŋ. Mayom lɛ kɔn a liŋ Mayom kan mɛ state ni jɛn. Ciɛ mi dee lɛl la ɣöö i̱ county. Yep. Okay. A ɣöö di kä mi ci lo̱k guiy kɔn kɔn ji̱ käny. Ku kä päl kä Nuɔri diaal kui̱ kɛ Nuɔri tɔtɛ. Kɔn ji̱ käny. Ci kɔn state mi thiak. Ti state mi dee kɔn liny kä South Sudan na. Nɛ ti kɛ four county, four county ti dit. Kä ŋu ma thilɛ kɔn state kɛ jɛn dee ci kɔn ruac kɛ jɛ mɛ. Kä ci ɔ ŋäc kɔn ɣöö Upper Nile nan thilɛ mi wi̱i̱ kɔn thi̱n. Banɛ kulɛ cam ni kɛ ni diaal kɔn. Okay. Ci mëë ti thi̱n ɛn Makal mëë dan ɛ tɔ kɔn thi̱n ɛ kä nan yieth ɛ 2013. Ni ɣöö tëëkɛ jur te rɛy dee tëë Nuɔr mi ŋäcɛ. Okay. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö inɔ jɛn the same kä Buɔr bä kɛ lɔw thɔŋ mi. Okay. So kɔn lanɛ ni ɣöö nɛnɛ wanɛ rɛk ni rɛk cam ni kɛ ko kɔn tɔ kɔn kɛ SSP. We have SSP, we have flag. Thilɛ mi dɔ̱diɛn go̱o̱r kɔn go̱o̱r. A wä nɔ kɔn ŋa̱t ɛn ɛn than ala kɛn a wä imɛ luny na jɔk Katumɛ na wä bi ram rɔ la luaadɛ guijɛ ruany na iwi̱i̱ lan luak kulɔ lan luak kɛ ŋu. Kä tɔ kɔn kɛ SSP kä tɔ kɔn kɛ flag. Mɛ canɛ ku lan wä kuanɛ tɔn kuanɛ kɛ creator. Okay. A ti mɛ wä kuɔ wä thil leadership wä ni kɔn ji̱ käny tɛmɛ dee kɔn tɔn dee kɔn ɛ create tɔn mɔ dee kɔn ɛ tuk lɔŋ cuk. Bɛ kula mi point bɛ ŋa̱t bɛ kula mi point kɛ kɔn ɛ lɔŋ cuk nan ɛ gui̱ci. Dee kɔn tɔn thok thi̱n dee mi dee nhɔk ji̱ käny diaal ɛ ɣöö nɛnɛ cuɔ tek rɛk. Dee kɔn lɛ tuɔk ala Akobo mi dee lɔ wä nyɔk tuɔk ala Akobo na. Despite ɣöö i̱ ti kä Laŋkɛn kiɛ ti kä Wuror. But go̱r kɛn gua̱th kɔn tin dee access mal te thi̱n. Okay. So dee kɔn mal wä nhial. Ɛ tämɛ kɔn ruacnɛ kä cowni a ci wiee ni kɔn. A wanɛ kä ɣöö nɛnɛ ɛn economic mɛ banɛ luäŋ kɛ jek di. Kä kɛ gua̱th in ti dee kɔn kɛ utilize. Ko population ti thi̱n. Okay. A thil mi cual i̱ ɣöö nɛnɛ luny na jɔk jiɛc na kä Makal wä na lät kɛ luäk kuakä lɔ lat di kɛ luäk. So ɛ jɛn in go̱o̱rä dee mat lɔŋ nɔmɔ nin kɛ ruac ram mi ci ruac mi nan ruac wi̱i̱ ɛ kä platform ni kɔn. Ɛ cäŋ ci platform ra ga̱a̱c thin ɛ pal ni jɛ. Ji̱n mi la wi̱i̱ thil ni la bä kɔɔr. Ram mi dee ben kɔɔr wun ɛ thil ram la thil loser mi la guɔ̱ɔ̱r kɛ. Okay, banɛ liŋ ala kä kɔn we are not loser. Ko duŋ mi canɛ loser in South Sudan tämɛ ci na dee yu kap kɛ yio̱w ni ciaŋ. Duŋ canɛ wä loss ci kɔn dee na dee kap yio̱w ni ciaŋ. Kä tämɛ system Kiir ci dee wän jɛn kɛ wä nɔ. Kä ko canɛ wä canɛ wän tëë din tämɛ. Thilɛ wä mi cual system of record because we won the war. Okay, jɛn ɔn mal bä canɛ cu zany. Riek Machar nan ciɛ jɛ lat kɔn ɛ bi ben la kuäär lat kɔn ɛ wee system ba develop bɛ ɛ wee ben yɔ bɔn jɛn ko nɛnɛ ɛ gat South Sudan kɛ tëë kɛ jɛn the right person bä bɛ ben la kuäär bä. Okay. Mi wee kän mi kän wär jɛ luɔm ni täm tëë tɛt mi daa gɛbɛ nɔrɔ Makal däŋ. Mi cäŋ ku kɛn guiny jɛ kɛn tɛ̈t in kɔn in kɛn Nuɔri kɛn i̱ ti tɛn kɛn i̱ ti tɛn because they call us any name in the book. Okay. Ɛ jɛn ku kɔn lɔ lo̱k lɔŋ kun i̱ diaal gak kä tëë ti kɔw lɔŋ ti canɛ lät kä kɛ canɛ kɛ kän kɛ wä bikɛ thuk tɛt yan. Okay. And then in tämɛ canɛ kɛ bä nyɔk käm ni Makal. Kɛn ji̱ käny ni diaal kɔn ci kul li̱w ko̱o̱r kɛ ci ŋu lat. Kan in tämɛ ci duniɛn guic rɛ. Ɛla wä miec Nuɔr jɛ lat tɛ cam kɛn ɛ kɛn. Okay. Ɛ tɛ mi kul ruac kɛ Nuɔr ti näk kɛn kɛ Makal ci lɔcdiɛn dee jiɛk ɛlɔŋ kɛ kɔn. Nuɔr ti ku tɛɛt kɛ lɛ näk kɛ Makal kɛ näk kɛ dan ti näk kɛn kɛ dueli näk kɛn kɛ ma pastor ma gaan ma ruetni ma ŋuni. Kä kɛn ti na thama canɛ kam ni kä bi̱i̱. Ɛ ɣöö di ɛ ɣöö Nuɔr guic jɛ ɣöö nɛ wi̱c nan ɛ wi̱cdɛ. Mi kui̱c kɛn kɛ ti kɛn tɛɛt. Okay. So ɛ jɛn in go̱o̱rä bä mat nɔmɔ, sorry, cɛ jɛ nyɛ lɔŋ, kuäär pal. Ɛ jɛn in go̱o̱rä bä mat nɔmɔ, lɛni floor biɛl kan. Thank you very much, Tulot Kuwai. Yeah, good point. Ni welcome, Pal Kueth. Ga ner yɛn diɛl, ner ji̱ Ga̱a̱y Wul kä ner Tulot Kuwai, nɛy kɔn diɛl guic kɛ show. Gɔaa jɔw dä gɔaa jɔw. Ya gɔaa lɔ. Oh, okay, very good. Gɔaa topic mi gɔaa, ca bi lɔc in te kɔn dɔŋ ca lat ɛ nɛy ni kɔn in ci ruac ni wän, ti gɔw ca kɔn lat ɛ kɛn. Topic ci nööŋ nhial ɛn go̱o̱n in dɔ̱ŋ dee na rɔɔdiɛn liŋ. Yɛn te kɔn jɔr ni wän. Kä jɛn bi kɔn luɔk mi ciek ɛ jɛn ɛmɔ. Ti diaal a lat kɛ tet. Kä bakɛ lat kɛ tet kä ɣöö nɛnɛ bikɛ gɔw. Come to the point, kɛ duŋ dhil tɔt nan dɔ̱ŋ, ca lar ɣöö i̱ ci na kui̱. Jɛn gua̱a̱r ɛmɛ a lat, ci luɔt kɛ way. Dee lar ɣöö dhol nɔm thilɛ ŋa̱t kä, thilɛ dhɔ tɛn mi ŋäc yɛ. Mi moc kɛ na credit, dee moc ni Nuäär kɛ credit. I̱di mi ɣɔw da̱ŋ mëëdan gua̱a̱ cɛ wä peth thi̱n ɛ Nathir. La dee bɛ kɛ wäär kä dee bɛ kɛ cäŋ däär. Ci ram ciɛ mi jiɛ di̱t. Ɛŋu ɛ gɔɔy kä ɣöö nɛnɛ gɔw kɛ Nuääri jɛn tëë cäŋ rɛydiɛn. Ɛmɛ cikɛ luny kɛ Itɛŋ. Kä rɔ cäŋ kɛɛl kɛ namɛdan. Mëë yɛ lɛ cäŋ, mëë yɛ cäŋ kä kɛm lotdɛ ɣöö cäŋ rɛy Nuääri. Kɛn ɣöö cäŋ rɛy nɛn dee dɔ̱ŋ kuɛl guiy la ɣöö i̱ dɔ̱k ka nɛy ti gɔw. Ɛŋu ɛ gɔɔy Nuääri. Cɛ puɔm lɛli jiäk bä. Jiäk ɛ kɛ te Nuääri. Bä cikɛ ŋuan mëëdan kɛn tɛɛr ni kɛn ca wäl ca cop ɛ kɛn. Ram ɛ la kɛm kɔn ni ram cuɛr ŋäc, tu luɔt kɛ wa in. Ɛ Samuel Lueth Dak. Mi takɛ Saskatchewan kä Canada. Nɛ a puɔm ni ya kä nöŋ cuakɛ moc kɛ puɔm ni. Kɛ jɛn ɛ däman thuk wut mi cɔl ɛ Gatha Kɔryɔm. Jɛn ɛ cäŋ kɛ na kɛɛl. Wal ciɛ wun dan na kueth, kueth ni nan kueth kɛ. Dee liaŋ na kä na dee nɛy dee gɔw. Kɔn rɛy tɛɛr kuɛl claim kɛn wä thi̱n. Kɛn wä thi̱n. Nyɔk bä raan la guɛc kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ nɔŋ tekɛ jɛ. Jɛn kɛn kɔn luäŋ ni rɔɔdɛ. Ni kɛ ta̱a̱ nan tekɛ jɛ luɔt ɛ ɣöö ni ŋot ɛ raan ri cin. Kɛ bɛ gi̱n kueth kɛ mi nan te wi̱i̱dɛ. Bɛ gi̱n kueth kɛ mi nan te wi̱i̱dɛ. Ɣän, mi wa ben i̱ yɔɔk kä ŋa̱t kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk rɛy gɔ̱rän kui̱ mɛ kä Gambɛl. Ti kɔn di lar ɣöö lät kɔn kɛ tet bä. Lät kɔn kɛ tet i̱ di̱t i̱ kui̱ nan i̱ jäl kɔn i̱. Mi wä na kä thuɔ̱k da̱a̱ kui̱dan i̱ kui̱ nan. So ɛn Gambɛl ɛ city mi lon ɛ dun ɛn diɛl. Ci la ram mi jiɛk thi̱n. Ji̱ dhɔaran tekɛ ji̱ South Sudan, tekɛ ji̱ Buny, the same thing. Kä Nuɔri ni bä tekɛ ji̱ South Sudan, tekɛ ji̱ Buny. So ɛn lɛn dan luɔt ɛ ɣöö ni kiɛ region kɛ lëw luɔt ɛ ɣöö dun ɛn kɛn diɛl kɛl. Thil ram bi jiɛn thi̱n guɔ̱ndɛ. Lakin kɛ kɔn can rɔ̱dan pal piny ɣöö ŋɔaani ti latkɛ, ni ɛn kut ɛ wal a kut kɛ na lɔn a kɔr idiɛn. Kɛn gua̱a̱m te na thi̱n luɔt ɛ according to majority ɛn gua̱a̱m te population luɔt la muɔc ɛ gua̱a̱m kut na thi̱n. Bi na da jiɛn lö bi na wä jiɛn wä na kɔn kui̱ mi kä ŋa̱ckɛ jiɛn ɣöö ni security de jɛ gɔaa. Nɔmɔ dee lar ni ɣöö ni kɔn te Gambɛl ɛ duer ɛn ɛ gua̱a̱th luɔt ɛ wä dee moc gua̱a̱m kut na thi̱n. Mi jɛl na thi̱n. Ɛ wä dee cikɛ cop ni kä ɣöö nɛnɛ wa thor biël kam kä piny lɛ ɣöö nɛnɛ na kä naar i̱ thor biël. Ɛn kum lät nuŋ. Kä mi kum thil mi lätdɛ. Mani yɛn bia lät kɛ lat nan lätdɛ kɛ. So mi ci wä guiy yɛn area ɛn daanɛ kuɛ ben kä Gambɛl guɔ wi̱c kiɛɛr ɛn ŋu ca lätdɛ. Kɛ cua secure ŋuɔ̱nän. Ca lɛ bi dhɔŋ na lɛ ɣöö ni cikɛ lɛ bi lät lɛ ɣöö ca kel dɔ̱diɛn ca bi yiɛth piny kä kam Gambɛl kɛnɛ Itɛŋ. Cia da̱ŋ ŋa̱c bä ni ɣöö dɔ̱ jal jiäk. Ai, population nan tekä ŋa̱t kä mi tekä Nuɔ̱ɔ̱ri ni kɔn tekä ti te ro̱l Buny. Ca leny ni Nuäär ni kɔn kɛ jɔk tɔŋ kɛ ci nɛy ti ŋuan cikɛ ben thi̱n kɛ jɛn area nɛ. Ni ɛn kuäär mi lat kɛ jɛ kɛ election ca dee jɛ kɛn. Yani ɛn ɣöö banɛ länɛ kɛ jɔk nath ɛ jɛ no̱o̱ŋ problem walɛ. Rɛwdɛ ɛn ji̱ dhɔran. Tekɛ duniɛn mi a create kɛn mɛ cɔal luɔ̱ɔ̱. Jɛn nɛn yɛn mi tekɛ situation diaal di. Lät kɛn ɛ tet kɛn kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛn ɛn consequence luɔt ɣöö biɛ jɛn ɛ kɛn. Kɛ kɛn an di kɛn cɛ kɛ däk piny. Tɛɛt ni thɔŋ mi dee luɔ̱ŋ ɛmɛ bär kɛn. Bär kui̱ mi dee luɔ̱ŋ ɛmɛ ŋa̱t kɛn dee luɔ̱ŋ ɛmɛ tɛɛt. So mi ciek kɛ jɛ nɔmɔ dɔŋ jɛ ni ciɛ nɛn kɛ TV ni kiɛn kɔn lo go̱r kɛn lo wänɛ kä Kenya kiɛ wä kä Uganda. Mɛn kɔn tekɛ ikot luɔt wen ni carä lɛl kɛn lo kɛ luɔk kɛn dial kɛ lo bikɛ tek dakɛ tek kɛɛl. I̱ ci wä te buk mi ca gɔr wut mi te thin lo larɛ jɛn wen ni ɛn bär mëë ca mëë a Nuäri a kɛ tiam kɛn i̱ cua Nuäri bi luäk ɛ British. But population ni ɛn ni̱n ɛ di. Jɛn ɣöö ciɛ thuɔk mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ ɛn kɔn unity dan jɛn bi kɔn luɔk. Na bä mi luɔt ɣöö ŋuan kɛ kä dɔŋ lat kɛ mi ciɛ kɛ ta̱a̱ mi ciɛ kɛ ɛn ta̱a̱ mɔ cäŋ la nak ram kɛl da̱ŋ bia guiy ni ɛn ɣöö nɛ ciɛ duɔr. Lakin cɛ bi luny jɔk ram mɔ. Cɛ bi luny jɔk kä mi la lat kɛ ram kɛl jiɛk kɛ kä bikɛ wak in diɛl. Thilɛ kui̱ mi jiɛk kui̱ diɛl gɔw kɛ. Ɛn ɣöö biɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ci waŋdan yɛ ciɛk ɛ can ci waŋdiɛn ciɛk ɛ can. A go̱r ɣöö bia päl nɔmɔ mi kän kɛn kɔn ŋa̱c mi ciɛk ɛ jɛ nɔmɔ ɛn ɣöö jiɛk. Ɛ kä ɛ ca päl luɔt a lat kɛ kɛ wec nan go̱r kɛ. Walɛ rɛy dhɔaran dan kä Gambɛl luɔt ɣöö dee focus ni kɛn kä ɣöö nɛnɛ development yɛn go̱r kɛ kɛn ŋu go̱r kɛn gɔlɔ. Ti lan duel gɔr. Ti lan ni car dee compete ni kɛn kä ɣöö nɛnɛ dee kɛ lät kɛ house. Dee compete kɛ region ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nɛnɛ region dan tekɛ thi̱n. Tekɛ income gɔaa. Kukɛ trade kɛ ji̱ South Sudan. Kä kɛ kui̱ buny gɔaa mi bä luɔt ɣöö nɛnɛ tekɛ thi̱n luɔt ɣöö ɛn region diɛn luɔt ɣöö dee mal develop lɔŋ. Bɛ mal wä nhial. Lakin ci kɛn a go̱r. Tension diɛn kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ kulɛ dee wec dee kul develop kɛɛl kɛ kɛ nɛy te bä nɛy kɛ kɛn ŋu car kɛn ŋu. Kɔn go̱r wä ban tekɛ unity kä nɛy ni kɔn lät kä kum. Ɛ cia wä bɛl lɔŋ bä kɛ mɛ ca luäŋ ni nɛ kiɛn kɔn lät kä kum mɛ ni yɛn bä. Yɛ ca luäŋ ba lɔ lat kɛɛl gua̱a̱n wa luäŋ ba gua̱a̱ wa lat kɛɛl cäŋ dɔ̱diɛn ɛn i̱ diɛl mɛ ca ŋa̱c wee ca mi jiɛ ca di̱i̱t. Thar jakä cuɔ̱n kɛ wɛy mi ci rɔ luɔt. Ɛ nyɔk wä yɛn nɛy ni kɔn dɔ̱ŋ tekɛ diaspora ŋuam, special yɛn dholi ji̱ kɛny go̱rɛ wen ni bia ji̱ cieŋ bä bia kɛ luäk. Cia ben guam luɔt wen ni cia technology cia rɔɔdɛ rep. Cia kɛ ta̱a̱ luäk kɛ nɛɛkiɛn thɔŋ mi thi̱n. So bi cieŋ bi wä mi gɔw kɛ. Ɛn te mi guɛy yɛ cia ji̱ dhɔran cia palat. Cia rɔɔdun mathin kä mi cia kɛ jɛ nɔmɔ wä bia kɛ jiö dee yɛn nɛmɛ kɛ nɔmɔ dee yɛn lat nɛn kɛ dee yɛn lɛl nɛn. Kä mi lät yɛn kä tɛm mi tɛk ɛ diw thin go̱r kɛ luäŋ muɔk. Go̱r kɛ luäŋ muɔk. Ti diɛl cia cover ɛn ni cuan rɔ̱dan jakä cuɔn kɛ. By saying that ɣöö cuan rɔ̱ jakä cuɔn kɛ näk na cɛ gɔaa nɔmɔ. Cɛ ni mɛ ya lar ni ti ŋuan ɣöö la bi bɛ rɔl na kä social media thilɛ mi bi kɔn luäk thin. A lat kɛ kɛ wɛy nam ca lät ni jɛ ɛn i̱ diɛl. Wa bɛy dɛ wä jek lot ɔ ba kath cuɔ̱ŋ ba wä ni mɛ cɛ gɔaa. The same thing ni bä ki lɔɔk thɔŋ mi kɛ ɣöö ɛn jiäp mi nan tekɛ kɛɛl ɛn thɔŋ mi. Pär rɔ kɛ jal baaŋ lɛ wä ba wä pär jiäkä ba mi pär ji̱ näk baaŋ lɛ wä thilɛ mi go̱o̱rɛ päl area bɛ pär näk baaŋ. Jäl ji̱n ram ba neighbor kɛ ji̱ ma nɛy. So we have to do something. Cuan a guɛy ni ɛn ɣöö ni kɔn köl kɔn duer la dɛp kɔn kɛ tit. Kän kɔn wä kä gua̱th nɛn kɔ̱kiɛn lɛ wen ni ba kul lar ni wen ni ci kɔn wä guamɔ wä kɔn dɛm ni. No, la loc kɔn duɔr. Tɛmɛ la lar kɛn ɛn ɣöö mi ci wä ruac yi̱ kɛ bikɛ jiön ɛn nɛmɛ cɛ rɔ bi lot ba wä ci jɛn generation ɛ wäl. Kä generation an kɛn change. Kɛ mi la päl kɔn na kɛn ni wal luɔt ɣöö cɛ bi tuɔɔn tɛm. Ba lat kɛ gua̱a̱n nan go̱o̱r. Ɛn tiɛl cɛ ŋa̱c ram mɔn ɣöö ni nɛn nɔmɔ jiɛk mi cɛ lat. So kä liŋ cuanɛ lar ni ɣöö ni nɛ waŋdiɛn ni cɛ kuɛ cɛ rɛ kɛn ci ka nɛy ti tɔt ci kɛ nɛy ti tɔt ca nɛm dee lɛl ni kɛn lat kɛ ti jiäk kɛn. Kä la bä wä thi̱n kä ŋa̱t kä gua̱a̱n ni ciaŋ luɔt ɣöö mi ben cɛ dun bä kualä ni ciɛ dee pal ɣöö ni mi ciɛ nɛn biɛ yɔt. Yeah. So a kuat the same thing kä mi ciɛ kɛ jɛ nɔmɔ ɛn tiɛl ca ŋa̱c kɛn ɣöö ni nɛ kui̱ kɛ thuɔ̱k cɛ gɔaa kɛ nɔmɔ. Jɛn gua̱a̱n dɔ̱ŋ di mani thi̱n ɛn ci nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ ben bikɛ moc kɛ gua̱a̱th. Yeah, thank you, thank you very much. Cɛ rɔl mute tëk mi lɛl. So ci kodɛŋ ko̱r yɛn jɛ ben cɛ luny jɔk. Simon Nere ji̱ yɔ yɔ. Malɛ. Ya, ci kɛn rɔɔd miet jathin jathin. No, ɛn cɛ telephone ɛn in cɛ bä lɛl cɛ pär mi cɛ rɔ turn off for some reason. Ɛn sorry. Cɛ bi jiɛn in cäŋ ni dämandan in tuɔɔk ruac mi nan ka̱n ruac ni ka̱k liŋ. Min bä cu jiɛn. Cu luɔt ku wa̱a̱. I think. Yeah, ɛn liŋ yɛn ɛn tämɛ. Yeah, liŋ ni. Oh, okay. Yeah, ci telephone cɛ ben cɛ rɔ turn off and it look like cɛ rɔ mi very hard. Yɛn ani yɛ liɛŋ a raar. Mal mi di̱i̱t, mal mi di̱i̱t Simon. Eri cɛ thiaŋ mal. Ca thiaŋ. Okay. Network la da kɔlɔ rɔɔdɛ lɔ ɛn ba yɛ ku liŋ raar. Ɔ la da kɔlɔ. Okay. Bɛl tɛ nɛy di bil bɛrɛ yɛ. All right. Okay, kodɛŋ ko̱r. Ya, cin jɛ gɔaa tɛ. Ya, ɛn liŋ, ya, ɛn gɔaa. Ya, gɔaa, gɔaa ilɔŋ. Yes. Okay. Ɛ cɛ gɔaa. Kä mi tɛɛr am mi rit kä dɛr gɔaa. Ya, mi tɛɛr am rit. So, ɛ tamɛ ŋäc kɔn ɛ ca wek nine, ci kuɔt yi ŋuan kɔn cover. Kä yɛn ɛ dial pay ben tɔni ram go̱r bɛ rɛc dɛ bɛ rɛc ku topic mɛ. Ca lat bɛ kɛ dup di go̱o̱r bɛ jin the same topic, but wurɛ ni kɛ ruac kɛ ba kɔn Nuɛri diaal, kɔn Nuɛri te Ethiopia, kɔn Nuɛri te South Sudan, kɔn diaal kɔn kɛ rik dan kɛl. Ko mɛn nɛ kɔn jɛn nɛ kɔn kɛ wi̱n kɔn daŋ rɛw tɔn. Mɛn nɛ kɔn Gambɛl jin the same duŋ i South Sudan. Alo jin the same issue. Topic ruac kɛ kui̱ kɔn from Mayom kiɛ the any Western Nuer area wa mɛn nan jɛ ni kɛ Western Nuer. A ben nɛ kɛ Gambɛla. Kä kɔn Nuɛr. So issue dan kɛl. Min banɛ lat kɛ ŋuak ca lat kɛ dup ti go̱o̱l ca kɛn ca mal a yuɔk. Min banɛ lat kä media gua̱th mɛ banɛ focus kɛ madan kɛ rɔ ci kɔn focus kɛ political. Canɛ political lɛ a very small percentage. Banɛ Nuɛr man Nuɛri banɛ yɛ lat kɛ wunɛ ba high percentage. Ɛmɛ lɛ di show. Alo bɛ bi lani duk Nuɛri ban ti kɛɛl. Ko nɛ kɔn ta lugu du bi go̱o̱l. Nak kɔn ɛ terrorist Murle. Nak kɔn ɛ terrorist Culuk. Nak kɔn ɛ terrorist Anyuak. Kɛn ɛ tɔn cik rɛ jek la wä nak Nuɛri ci koran jek kori kɛn jek ta kor ko ba kɔn luc ko ŋäc kɔn ŋäc kɛn thil kui̱ kɔn luc. Ɛ jɛn ni kɛn jek. But ti kɛn kɔn ɛ di kɛ right now. Banɛ act like them. Community la na thuɔk ɛ lɛm lɛm. Raan mi ca nɛk ca mal a jek ba tuŋ ni rat dɔ̱diɛn mi niw ci ram mi ci gua̱a̱r jɛ wä wä. Ci gua̱a̱r jɛ wä ca mi nyɔk jek guic ram mi jɛ jiɛn. Ku na rɛ gaŋ rɔ̱diɛn mat a jɛn gaŋ kä community. Community mi thilɛ mat. And then bi lia̱a̱ bi di̱t kä yɛ ci mi lia̱a̱ di̱t kɔn. Kɔn gɔnɔ bi kɔn laat bi kɔn kɛ liŋ kä kɛ kɔn in dɔŋ bi Nuɛr community ja gɔw kä rik diaal tekɛ kä generation dan. Ɛ mier nɛ mier ni rodan. Ku nɛnɛ media jɛn gua ku na damage thin. Ala ɣöö ci kɔn mi focus kam ni kɔn, kɛ thil kɔn issue kam ni kɔn. Thil mi go̱o̱r kɔn kam ni kɔn. And then mi ti kä social media gua̱a̱th mɛ bi ŋa̱c wun ba ji̱ attack. But cu guun ni kɛ. Kɛ ɣöö ca ji̱ attack bi wä loc. Kɛ tɔ ca ka guɔ̱t kɛ kɛ ɣöö mi bi kä social media bi prepare kɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ attack. But mi ci go̱r ba ji̱ attack, then cu tekɛ ka̱n bi nyuur ba. Cɛ go̱r bi lɛp ka ka̱n. Bi ci lɛp ka ka̱n la wä ni ŋa̱c kɛ ciötdu kä ti kɛ ciöw. Then bi te nɛy dee bi lo̱k ruacdu kɛ topic la di. Ba jɛ lo̱k du. 3 days, 2 days. La wä ni a jɛn kɛl bi ŋa̱c. So ɛ time ku bi kɔn focus yɛn nyit kɔn gadi. Banɛ dan nhɔk nyɔk kɔn diaal ruacnɛ kɛ line of Nuer community. Kɔn gaat Nuɛri kɛ kɔn kɛl kɛn do̱r diaal a muɔ̱ny muɔ̱ny a tini ti terrorist ci rɔ unite kɛ bi kɛn kɔn nɛk kɛ ko̱rin go̱o̱r ba kɔn luc. Kɛ ji̱ kɛn ɛ bi rit kɔn kɛ cäŋ dɛr bikɛ luc ni kɔn ci mɛ kɔn nɛk kɔ nɛy ti refugee ti bikɛ Sudan ca kɛ nɛk ɛ Culuk. Kɛ nɛy ti thil kɛ lɔc humanity kɛ terrorist community. So nɛy ti nak mɛn ɛ dee li ŋuɛn wuni nɛy ti nak mɛn kɛn gaat. Kɛ nɛy ti dit dɔŋ kɛ nɛy ti disability nak kɛ. Nɛy ti ni kɛ terrorist. So mi banɛ deal kɛ terrorist, banɛ deal, before banɛ deal kɛ terrorist, banɛ dan unite. Man ni ro dan la gaat Nuɛr. Pal ni kuth kam ni kɔn. Lueek ni dal tekɛ language ti codiɛn kuth ran kuth ni na cɛ lɛt. Ɛn raan tëëkɛ role kä community. Ɛn raan tëëkɛ bi luaŋ, tëëkɛ buɔ̱m, tëëkɛ mi gɔaa mi bi lɔk Nuɛri, tëëkɛ cɛr ti gɔw. Go̱o̱r kɔn diaal, all of us. Kɛ ca kɔn ma thok ni di, ci bi yiëk kɔn. Ko̱r ja thin kä kɔn, tam bi kɔn cuc kɛ ko̱r. And then min din jɛn wun mat, jɛn kula min nhiam. Mi na mi tin kɛ mat. And then thin bi yɛ wuk. Kɔn man nɛ, kä media, cier ni cowni, and then cuan cowni kɔn politicize. Ruacnɛ kɛ line of Nuer community. Kɛ kɔn gaat Nuɛri. Cäŋ tëëk ram tin kɛ issue, kä cɛ ben kä cowni cɛ go̱o̱r a bä. Kä mi ci jek bä guic cowni bä wër. And then bɛ ji̱ wä allow kɛ topic ba duŋ Nuɛri, ciɛ political. So right now the walɛ kɛ topic kurɛ nɛ, from Mayom to Gambela. Mɛn la nhiam ɛ mat dan kɔrɔ. Ko banɛ kulɛ nyieny kɛ nɛy den dɔŋ tin ci rɔ team up ko bikɛ yieth kɛ kɔn. Ko mi ca kɔn kap ko̱r thimɛ dee kɔn lɛl. Banɛ dhil nyieny kɛ kɛ. Ɛ jɛn. Bɛr kɛ terrorist kä Gambela. Shuluk kɛ terrorist kä South Sudan. And then Murleni kɛ terrorist kä South Sudan. Kɛ nɛy dɔŋ cikɛ rɔ mat. Kɛ nɛy dɔŋ kukɛ support regime ti kä Juba min jiɛk loŋ min yieth kɛ kɔn kɛ kɛ run diaal. So cɛ kɛ empower kɛ dup ti go̱o̱l kɛ ba Nuɛr kulɛ jut kɛ ŋäc kɛn Nuɛr thil jut ti kɛn ci kɛn luɔŋ. Thap thap la nak naath ci kɔn a luɔŋ. A jɛn ku kɔn a jiɛn ku ban yieth naath. Rɔ ban wä direct. So ruac ni gɔw ca lat gat diaal ci ruac. Nɛ mɛ jɛn topic ruac kɛ kɔn gaat Nuɛri. Kɔn ci kɔn diɛny kä social media wuni, kɔn diaal kɔn i̱ diaal ruac ti ni mɛ ram kɛn mi ruac kä ciow la wi̱c ni jɛn kɛn mi riɛt. Kɛ kɛn in dɔŋ ti dee community luɔk ku tekɛ kɛ ciaŋ bit kä mi very tekɛ pɛl tekɛ mi di̱i̱t. Liŋ kɛn ŋuak diaal lat kɛ ku raan mi dun liɛŋ ni ciaŋ la ti nyin ŋuan la ga liŋ in lɔŋ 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 di na luɔk ku tekɛ ŋäc. Ciɛny la jekɛ tet kɔn canɛ ci rɔ dan ciɛny cuanɛ focus kä politic, canɛ put aside, canɛ lɛ la mi tɔt lɔŋ lɔŋ. Canɛ deal kɛ Nuer community. Banɛ dan unite, banɛ dan mat, banɛ protect. Ɛn Nuer bɛ Nuer support. Ɛn mi ci Nuer lat mi jiɛk cu lat jɛ cɛ mi jiɛk bi yar. La bi ja gɔaa kä bi ram ma bi yɔt kä communication jɛ number one. Bi ruac kɛ ram mi tin kɛ issue bi apologize kɛ jɛ, I'm very sorry kɛ bi an ti attack kɛ show, I'm sorry. And then ram mi tëëkɛ ŋi̱eth bɛ ji̱ liŋ bɛ okay cɛ accept. And then banɛ tuɔŋ new beginning. Communication jɛn the best. So bi communicate kɛ ram mi cia tëëkɛ issue, ram mi cia attack. Kueth cɛ kɔn bi luɔk, bɛ yar kɔn. And then bi gua̱n tɛɛr bɛ cuth rɛydan, ci mɛ cuth rɛydan ku jɛ kɔn ti kɔn dak lan ku rɛ ku kɔn focus all the time, 80% kä politic kam dan kä rodan. Alo canɛ jɛ min nyuɔth nɛy na ti kɔn moc kɛ lia mi di kä community dan ti nak kɔn. Nyuɔth kɛ wur nɛ kɛ yɛn ŋa̱ni. Ɛn tamɛ ca jak a nhiam na riɛt yɛ. Biɛn ŋu lɛl, bia wun ni, bia cuoth di. Canɛ nyuɔth kɛ. Ku nyɔn nyɛl, ɛn a lan ciaŋ. Nyɔn nyɛl, a jɛn the only way. Ci ciöt a töl, affect the same. Ci dhɔr a waŋ jɛn the same thing. Ci nɛ kɛ näk alo mi thiak mi ci wä waŋ path. Same thing ba happen. A jɛn liŋ nar jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gɔɔydan ca loc dɔɔr ɛ lar kɛ kaŋ yɛ jɛ rɛy din kɛ. Kɔc lɔcdan ca loc kui̱ ŋɔaani wa kui̱ kɔn ŋuak in weri ɛ buɔl bɛr a lar ciɛ kɔn dɔɔr. Ku thil ram mi dɔɔr mi di na mac. Mac kɔn kɛ bi kɛn nuɛri. How di dɔɔr na mac? Kä kɛla dɔɔr tɔn. Okay. So ciɛ kɔn dɔɔr kɛ kɔn nɛy ti pɛl pɛl. La kɔn na lɛl bi kɛn kɔn ciɛ na nuɛri. So min nyir kɛn kɔn ɛ ciaŋ gɔy kä kɔn. All right. Duany ti gɔw ca lat tu lot kor way. Good, good, kɛ good kɛ yet gɔw lɔ. Ku kɛn i̱ diaal tini kɛ kɔn la kɛ tɔn kɛ wur nɛ bi wec bɛ gɔaa kɛn wä bikɛ dee ciaŋ gɔy. Kɛ kɔn la kɛ tɔn kä country thil gɔaa kɔn thin. Ci kɛ kɔn nɛ tini la ruac kä social media wä bɛ tekɛ Nuer Nation ca gɔr wi ca liɛŋ dɔ gɔr Nuer Nation mi tɛdi. Lat ban la Nuer community ci kɔn ni cuɔ̱ŋ la country thil Junub mi ci rɔɔdɛ mat ku against the Nuer thilɛ jɛ. Kɔn ti kɔn kui̱c ni tekɛ Juba mɔ ti na thin ti mɛt kɛ regime kɛ part of regime. Kan kɔn nyuak ni di ca nyuak kɛ la, okay, ba rɔ moc kɛ country da ci mɛ ca ji̱ tek ra nyuak. Ni kɛn than in lar ban tekɛ country da ni ca kɔn nyuak kɛ do̱ diaal kɛ kɔn kui̱c kɔn. Ci iti yɛl ben ti mat kɛ government Ethiopia. So kɛn tekɛ ra ko dee lar ben cuɔ̱ŋ la independent state. Ko ca kɛ nyuak kɔn kan kɔn nyuak. Ca ŋa̱c kɔn nyuak. Okay. Thil kan kɔn nyuak ti nɛ kɔn kui̱c mi nyuak ni wä nɛ thil kɔn nɛ ti kui̱c mi Junub kɛ lɛ jɛ mat la wä against us. So dee kɔn ti wä kuɛ ja nɛ cɛŋ jɛ nɛ kɔn nɛk ba. Cɛ gɔaa ku ba lar in Nuer bɛ cuɔ̱ŋ la country. Nɛ kɔn dee ca nɛk di rɔ thiec mi ci kɔn cuɔ̱ŋ la country banɛ nɛ dee banɛ kɛ jek di kɛ nɛ na kɔn. Banɛ kɛ jek di. How dee Nuer lar nɛ bɛ nɛ cuɔ̱ŋ la country kɛ wec mi ti kɔn kɛ number, we are number one kɛ go̱rɛ. Kɛ lia̱a̱ ci nɛ kɔn li̱w nɛ ni city kä South Sudan. How dee kɔn design mi car mi cɛ kiɛ. Ɛ ɣöö ba duɔ ciɛny naŋɛ ley di bi li̱w kä tëëkɛ diöörɛ ci naŋ run. Ciɛny cɛ bek kɛ overnight. It take time. Ciɛny cɛ bek kɛ overnight. La time la ja naŋ. All right. So gɔn wun nɛ bi kɔn think critically. Wec mɛ wec dan ti mɛ la tu lot ko ai create go long. I like those. Ci ɣän kanɛ mi decide ko nɛ banɛ jiɛn kä South Sudan. Kan kɔn nyuak ko puɔt kɔn a ca kɔn nuŋ Uganda bar kä rodiɛn. Ca kɔn nuŋ dam three ɛ juɔc kɛ Sudan ɛ kɛ rɔ bar. Ca kɔn nyuɔth ti nyi ŋuan ŋot ɛ kɛn kɔn jiɛn. Ɛ dual nath kɛ kɔn ku kɛ power wa go̱r ni wec ba power ba destroy power ba kɛn kɔn na kɛn kɔn abuse bi kɔn na nɛkɛ jɛ. Ka tɛk ni kɔn baŋ thimi kɔn car kɛn kɔn ku lat nothing ko ca kɔn ni cɛ kɛ mi kɔn lat kɔn ku. Salva Kiir mi cɛ survive da bar rɔɔd yɛ de ju. So kɔn mier ni cien dan cɛn focus kɛ madan koro madan nɔ. Mi ca yɛ lät kä mi jiɛk ran cu guic la guan tɛɛru bi go̱r wec rɔ diɛn ku bia ruac ku nɛ bia loc gɔɔy. Ruac ɛ jɛn no̱ŋ na mat mi ci ruac kɛ ran ci adɛ mat. Mat bee ku ruac na kam ni nɛ ti yi cuni bia ruac. Ban nɛ mɛ pɛl ban nɛ mɛ lat. Yɛn wec mɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So kɛn nɛ diaal terrorism ci rɔ unite. And then banɛ diɛl kɛ wec go̱r kɛn. Ɛ jɛn the only way. Ɛ jɛn bɛr kɛn liŋ ni wi̱i̱ na näk jɛn kɛn liŋ bakɛ joc. Ci luk kɛ liŋ ni wi̱i̱ na näk bakɛ joc. Murle mëë ca kap ko̱r ci kɛn disappear bi wä luny jɔk kɛ terrorist. Kɔn diɛl kɔn kɛ terrorist. Diɛl kɔn kɛ terrorist. Thilɛ tam go̱r kɔn banɛ tam spend kɛ ruac kɛ terrorist community. Bi ruac ni dɔ̱mac. Period. Mi ci kɛ ruac mi gɔaa go̱r bakɛ nyoth kɛ Gambɛla dhɔran. Ni Panyido Nuɛr ni thin bikɛ tekɛ ba lɛ, bikɛn tekɛ ba lɛ, ba kɛ bɛl liɛn. Bikɛn a represent kä ŋa, kä downtown Gambɛla kä parliament kä Kilil. So kua kɔn thin. Bɛr bi jiɛn kɛn Gambɛla ci kɛn bä luɔŋ kuun ni Gambɛla ɛ international city, cɛ luɔŋ, cɛ lɛ, cɛ ŋuɔ la national city, ɛ international city. Ti nɛ dial thin wi̱i̱ mɔ. Ci mi dit na yieth ni ciam. Tekɛ wi̱i̱ kɔam. Nɛ kɛn Nuɛri. La dial kɛn big position kä ŋa̱t kä Kilili kɛn kɛn. Ŋot nɛ kɛn Nuɛri. Nɛ yi deni kɛ terrorist kui̱ kɛn mɛ go̱o̱r kɛn. In lat kɛn wun nɛ in Nuɛri bikɛ jiɛn ban nɛ kɛn nɛk mɛ ŋuaŋ bikɛ ŋuaŋ bikɛ puɔt. Pipe dream. Nuɛri wukɛ wun nɛ ini thil gua̱ wukɔn thin. Ŋa juɔc kɔn dual kɔn ŋa thil dual kɔn ŋa jɛ. Kä bɛr mɛ kɛn kɔn näk ni jiaŋ lueek kɔn. Number one, jɛ rɔɔdɛ reduce? No. Kä ji̱ kɛn ji̱ kɔr ji̱ kɛn kɔn joc? No. So nɛ yɛ dɔkɛ terrorist. Ɛ jɛn ti wi̱i̱diɛn bikɛ ca rɔ bikɛ naan nɛk. Kɛn mi ci ko̱r ben kɔ yieen na bikɛ disappear. Bikɛ nu lɔ ci gɔyni naath ɛn nɛ bikɛ nu kä federal government nɛ ci Nuääri ben mɛn Nuääri Sudan. Ku kɛ lɛ go̱r nɛ federal government mɛ yiëth kɛ Nuääri. Kɛ ji̱ tum tum ji̱ cɛn. Ɛ time ku banɛ speak up. Ti kɛ kilil bi ruac kɛ kui̱ ku mi lat kɛ mi jiɛɛk ɛn ɛ ti ɛn kɛɛl kä office. Bikɛ confront kɛ ruac ɛn la lat kɛ raan lat kɛ wut nhiamdɛ. Jɛ ruac ɛ go̱r bär. Cɛ go̱r ba na nɛk ni ciaŋ ca mɛn nɛk ca gaat nɛk ca na nɛk kam dumni. Ɛŋu jäl naath a ci na te den te man muɔth. Yɛn ɛ diaal a jäl te ni mi kui̱ yɛn ciaŋ bär. Thiec yɛn ɛ la ŋa̱c ciaŋ bär ci di mi jiɛn kɛ ŋa̱t kɛ a jäl. I̱ wi̱i̱ kä jiɛn kä Abol i̱ wi̱i̱ kä Gam wi̱i̱ kä Sirɛ kä Gambɛl kiɛ wi̱i̱ kä Yitäŋ. Kä yieth naath. Ku la cap te cap jiɛk. Kɛ area mi ŋuan terrorist thi̱n. Gɔ̱a̱n bi na jal kɛɛl kɛ Buluk. And then bia jal kɛ nɛy ti tekɛ mɛc ba yɛ naŋ. Mi wä rom ko ca yɛ pɛth. And then bi yieth nɛy ti tekɛ mɛc. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱rkɛ bɛr go̱o̱rkɛ ni nyɔn nyɛɛl. Ɛ jɛn bä wä lɔcdiɛn. Ɛ na muth kɛ ko̱r muɔth ɛ go̱o̱rkɛ ni ɛ jɛn the only way. Gambɛl mi ca pi̱th go̱o̱r thi̱n wanɛ kɛ kɛ. All right. The same thing to Shuluk, and then mi cikɛ ben kɛ ko̱r nakä kɔn bakɛ moc kɛ ko̱r wujum di bi yieth kɛ na. Thil mi den ko̱r ko̱r kɛ rɔɔdɛ. Ɛn a yieth kɛ kɛ. Ko̱r jɛn gɔaa. Ci kɔn kɛn kɛ ko̱r. Kɛ kɛn kɛp kɔn ko̱r tɔn, and then ban yieth kɛ kɛ. Then kɛn thil kɔn intention ko ban pɛlɛn ko ban a bɛr attack ba. Kiɛ Shuluk attack ba. Thil jɛ kɛ kɛ pɛlɛn kɔn wɛri. We don't have that kind of culture. La kɔn a yieth kɛ raan kɛ ko̱r mi ti kɔn kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ko cɛ kɔn nɛk kɛ rɛw kɛ nɛk kɛ rɛw dee diɔ̱ɔ̱diɛn. A wä ti clear bi na cu wä kac lɔr kɛ. Kac lɔr kɛ mɔ tuɛ kä kɔn. Ɛ ɣöö kä US government kɛn a lar time and tide wait for no man. Mi ca lar president bi dɔ̱ma bi wak yɔk kɛ next 48 hour kɛ less. That's it. Ɛ jɛn a lar buc mɛ dan. Kɛ bɛ yieth kɛ terrorist. Ɛ time and tide wait for no man. Kɛ yuth jɛn kɛn they don't need no UN. That's the Nuer motto. Kac lɔr. Mi ci Nuer wä kac lɔr kä ci ti diaal ti kɛ thuɔk ci nɛmɛ ɛ level number 3 ɛ wä 4. Cɛ jiɛn kä 2. Ca 2 päl kɛnɛ 1. Kac lɔr kä which mean ɛ level 3 ɛ wä kä 4. Ci kɔn kɛ päl kä kä rɛw. That's it. Thilɛ diɔ̱ɔ̱k diɛn thilɛ ŋuan in forget it ɛ kac lɔr kä. And then ca wä translate kɛ wec diɛn nɛy ti kuec kɛ ji̱ luɔtdɛ. Kac lɔr kä kä Nuɔr ca lar baaŋ. Bi nyieny raan mi ci lar lar kä bi nyieny raan cu lar baaŋ. Kac lɔr kä. Kac lɔr kä ɛ motto kä kɔn. Kac lɔr kä ci duŋ bɛr ca thilɛ cɛ thil ciök. Wanɛ thi̱n kac lɔr kä. Dämac bɛ wak. So ɛ motto kä kɔn kac lɔr kä. Ca lar baaŋ, ca lar kɛ mi nhiam, ca lar kɛ mɛrɛ wä di lar kɛ diɔ̱ɔ̱k diɛn kɛ ŋuan ɛn wä nhiam. A wä diɔ̱ɔ̱k diɛn wä nhiam jɛ lar jɛ mɛ kac lɔr kä. So kɔn diɛl kɔn kɛ terrorist. Thilɛ negotiation kɛ terrorist. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin ji̱ luɔm ti la duɔ̱ɔ̱p ya nööŋ kuɛn tɛɛr. So mi lɛ mi naŋ duŋ community kä mi ci naar bi thin kä ci naar ruac ci ni di ruac kɛ nyiŋ kä ti community kä. Riɛk mɔ bä wi̱i̱du. Riɛk bä wi̱i̱du. Ɛ ji̱ ram mi bi riɛk wä ji̱ ruun ji̱ gua̱l luɔm wi̱i̱ nyiŋ community wi̱i̱ lar. Ci tɛɛr. Mi tiɛɛk mi lar kɛ piny ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ bi naar ruac. Mi wi̱i̱ jiɛɛn kɛ bi lar gua̱n tɛɛr. Bi riɛk kɛ li̱w ɛn dee Nuɔ̱ɔ̱ri jek bä wä dhɔru. Ɛ jɛn wee la ruac kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri riɛk kɛ li̱w ɛn dee Nuɔ̱ɔ̱ri jek bɛ wä kä ji̱. Bɛ wä kä ji̱. Nyiŋ community kä ba keep community ca kɛ ciɛɛr kɛ nɛy kɔ̱kiɛn cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Min luɔ̱ŋ na rɔ jek ku ba community yiɛn rol Nuɔ̱ɔ̱ri u bɛ tekɛ biet bɛ tekɛ lamni. Ba yɛn lar ŋuɔ̱t Nuɔ̱ɔ̱ri community nyiŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ no̱ŋ nɛy kɔ̱kiɛn. Ca pɛlɛ ni ŋu ba ŋu lɛl ŋäc kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱ ram mi liŋ kɛ kop jiɛn bi wä la̱r ji̱ tɛɛr cɔl i̱ bɛr. Riɛk tekɛ ɛn riɛk mi tekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi dee Nuɔ̱ɔ̱ri jek kɛ lo̱ bä wä kä ji̱ bä wä dhɔru. Ci thok gua bä wä thin bä wä kä ji̱ bu diɛl kɛ jɛ. Ku wiee ku riɛk wi̱c jek. Ɛm jɛn ɛ ti thok du ku ji̱n gɔl luɔm. Nyiŋ community Nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ naŋ cakɛ ciɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ŋuɔ̱t kɔn social media kɛ ti pal puɔl cikɛ ti ci thilɛ plan lat kɛ banɛ mɛ lɛl ti pal puɔl. So we have to deal with reality. Nɛmɛ ɛ time and tide wait for no man, which mean ɛ kac lɔr kä Bɛr, kä Colo, kä Murle, amɛ regime ti kä Juba. Kac lɔr kä jɛn ti thin ti kɔn thin duec na rɔ mac. Bi mal bä ben gua̱a̱ bä ben thin bi lar kɛn kɛn in nak na terrorist bi mi go̱r kɛn mal bi lar kɛn bi ra thok diɛn kɔn thilɛ mal mi go̱r kɔn kɛ kɛ. Ko tu kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱r. Ko ci kɛn ko declare They declare war on Nuer. How bi kɛn ɛ la wi̱i̱ ci Nuer ben, ci Nuer na näk. Ɛŋa tuɔk näk wä ba na näk Nuer tuɔk tɔ̱ ka tuɔk yɛn. Thilɛ terrorist mi cɔal i̱ Bär mi dee lar i̱ kɔn tuɔk ko̱r. Thilɛ terrorist mi cɔal i̱ Murle mi dee lar i̱ kɔn tuɔk ko̱r tɔ̱ni. Thilɛ terrorist mi cɔal i̱ Colo kiɛ Culuk mi dee lar i̱ kɔn tuɔk duɔ̱ɔ̱r kɛ ni kɛ terrorist. We working, look the way they talk on social media, they are writing. Thok duɔ̱ɔ̱r mi ci duɔ̱ɔ̱r ɛn mit ko̱n mɛ duɛra. Thok duɔ̱ɔ̱r mi ci duɔ̱ɔ̱r nyoth ko̱ ram mɛ raan da jɛn näk naath. Kɛ terrorist. Tëëk gat kɛl mi cɔal i̱ Onyikɛw ca la mi tëëk kä UK, London, UK, London, England, UK. Cɛ tëëk ɛ news, ruacɛ tëëk ɛ news, tëëk ɛ show mi cik cowdä. Kɛ wee ca na kul näk ɛ bɛr cɔ lar wun nɛ unknown gunmen cɛ na näk. But tɛ kul jiök tɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ cɛ unknown gunmen, my friend, kɛ Anyuak community. Ŋu ci lar community dun, kɛ member of Anyuak community, cikɛ Nuer community, cikɛ Nuer näk. A ji̱n gua̱n media kä wee ci tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r bi lat. Why don't you mention that ni ca na näk, ni näk na kɛ possibility kɛ Anyuak, member of Anyuak community, kɛ ni kun ŋu ci lat. Thilɛ terrorist community mi la dueri nɛn mit. So banɛ yieth muth kɛ Bär. Banɛ yieth muth kɛ Murle. Banɛ yieth muth kɛ Colo. Ko ni tini kɛ terrorist. Cu diɛl kɛ kɛ ruac. Cu diɛl kɛ kɛ ruac. Wanɛ lɔcdɛ. Wanɛ puɔrkɛ. Wanɛ piny muɔ̱ɔ̱n, wanɛ rɛy yiëër, ji̱ pi̱i̱ni kiɛ yiëër kɛ, wanɛ yiëër kɛ space. Guam thil mi kɛm na rɔ thil mi tëë mi possible. Jɛn the only way. Nyɔn nyɛl. Thil time kua wee bi na negotiate kɛ terrorist. Cu diɛl kɛ kɛ ruac. Bi kɛn mi go̱r wee mi ko ba ne, ba naan, ba Nuɛr näk. Cu diɛl kɛ kɛ communication. Time and tide wait for no man. So cu mɛ ruac kui̱ kun ne from Mayom to Gambela, kiɛ from Gambela to Mayom to Panyijiar to wee kɛ Rubkoni, wee any corner of Nuer land. Mɛ lɛt kɔn ɛ kɛl. Mɛ lɛt kɔn ɛ kɛl. Banɛ diɛl kɛ ram ci Nuer community näk. Any corner kä Nuer land mi ca ko̱r, mi ci raan ben jɛ na attack kɛ Nuer näk, which mean bɛ diɛl kɛ area mɔ gua̱th thiek jɛ, banɛ yiëk kɛ. There is no government kä South Sudan. None. Zero. Nothing. Non-existent. Thil mi cɔal i̱ government kä South Sudan. Cu tekɛ confusion. There is no government. Thilɛ government mi ni na the nyin thin bi do̱r jiɛn mi ni rɛ wä näk wä gat wä kä pɛy. Bɛ border bɛ cross kä nɛ ki ji̱ wec mɔ bi ni kɛn näk wec dɔ̱diɛn. Mɔ leni kɛn jiɛn kä South Sudan bikɛ na bi näk Ethiopia, näk kɛn Nuɛri, näk kɛn Bär, näk kɛn Egokiɛn. And then did he describe South Sudan there is government? There is no government kä South Sudan. Zero, non-existent. Thilɛ jɛ. Min te thi̱n kä South Sudan, ku cɔalɛ South Sudan, cɛ loŋ wala Southern Sudan. Ɛ ɣöö ɛ independent state without government. Kä rɔadɛ. But mi wi̱i̱ latdɛ there is a government kä South Sudan. And then I don't know why bi wi̱i̱ car di bi cɔl government. Government ɛ wec mi tekɛ constitution mi ca kuäär kuany kɛ election. Number one, South Sudan thilɛ constitution. Number two, thilɛ president because there is no constitution. There is no political system in South Sudan. Nothing. Because there is no constitution. Constitution kuɛ produce ni leadership, kuɛ produce ni system kä state, kä federal level, ko ca ŋuɔ̱t ca gɔ̱a̱r piny. Wecdan thilɛ ŋuɔ̱t. Mi bi lar wun nɛ transitional constitution of South Sudan yɛ ŋuɔ̱t. I think you just playing. Ɛ transitional, lat di nikɛ during referendum, nikɛ during referendum period. So why di cɔl yɛ ŋuɔ̱t kä cɛ outdate, transitional, ti gua̱dɛ thɔk. So absolute power ca kam Salva Kiir at the time, yɛn ŋuɔ̱t kɛn youth kɛ mɔ. Outdate, ci constitution of South Sudan. Go̱r kɔn permanent constitution, ca wec dee ruac kɛ transitional, outdate, temporary, which gua̱dɛ thɔk. So why not tell, ci na tekɛ ŋuɔ̱t mi permanent, mi ba ŋuɔ̱t, ba gɔr, ba power, ba distribute between the state and the federal. So bi kɔn dhil tekɛ president, ko ti kɔn kɛ constitution. South Sudan thilɛ president because there is no constitution. Period. Thil wec mi na yiethin mi tekɛ ŋuɔ̱t. Bi do̱r jiɛn mi nɛ wä näk. At the same time, can you imagine, kɛn kɛ governor kɛ president ni, yio̱w kɛn ci kɛn kɛ tɔ̱ kä South Sudan. Tɔ̱ kɛn yio̱w kɛn kä Kenya, kä Ethiopia, kä Dubai, kä Western country, somewhere West Africa. Business ni kɛn, Gaatkiɛn gɔ̱r kɛn wi̱i̱ nana. Wec ɛn ku kua yio̱w lɛ produce thi̱n kua yio̱w lɛ jek thi̱n. Ca jiök thank you. Ku dee ŋɔak kulɛ lät dee tec dee kɛ tɛth thi̱n. Wec jek yio̱w thi̱n. Di duel wal wec ɛn jek yio̱w thi̱n. Cäŋ kiɛ capital Juba di duel wal mi gɔaa dee jek kä Western Bahr el Ghazal, dee jek kä Upper Nile State, dee wec jek kä any corner kä Central Equatoria kiɛ Western Equatoria. Te tɔk kɛn diaal thilɛ kɛ. How do you like that government? Thilɛ government. Cu rɔ di blindfold. These people kɛ thief cuɛ ti ci rɔ dol. Ci ta̱a̱ ti kɛ riɛp ji̱ kɛm kä ci täŋ ɛ dan ni pi group leader ni cɔal kɛ list. Cäŋ kɛp kɛ naath bikɛ rɛ ɛt kɛ nim ti ŋuan ti thil kä list ni depend bɛ ciöt cɔl depend mɛ tëëk nɛ wäl dhieec mɛ tëëk nɛ wäl ŋuan. Jɛn the same thing kɛn the same people lät kɛ cuɔr kä Juba kä Buc kɛn the same people dak kä South Sudan. Cikɛ lɛt kɛ kui̱du kɛ ci kuany ji̱n. Kuany kɛn kɛ ro̱diɛn. And then dikɛ lar dikɛ ni kɛ MP ni. I̱ ba kɛ fɛk ba kɛ cɔl i̱ Your Excellency kiɛ Honorable who. Thilɛ cuɛr mi dee cɔl honorable. The word honorable bi kɛ ram mi guam i̱ duɔl lat. Cɛ bɛ kɛ ram mi lɛ ni cuɛr mi just womanizer. This time an dirty. Very stink. Ci mi di na lɛthin ram mi tek brain. Ci system kɛn diaal kɛ womanizer. Am kɛ lɔŋ tɛ mɛn ma ŋuan mɛn dhiec how wec mi tek kɛ ŋuɔt how ku lat ja ŋuɔt tɛ wec thilɛ ŋuɔt ku lɛ ben ni bi ram kɛl tek mɛn wɛl kɛ minister. Tɛ tɔkɛn diaal cakɔ go̱r the head of department cɛ dee tek ci dee tek mɛn i̱ ŋuan. You cannot do that. Dee ŋuɔt ko bi kual. Your department bi kual ko tek mɛn bärɔw. Mɛn ti gaat di. So gɔ̱a̱n bi tek you gɔ̱a̱n diɛm tek mɛn bu but ci department dee kɛp ko yɛn cuɛr bi ŋuak bi kual ko ŋuak yɔrɔ. Ko gɔl te gɔl di dɔ lɔ. They all thieves. Cikɛ nɛy dee lät kui̱ na. They are not working for people of South Sudan. They work for themselves. So that's why there is no government in South Sudan. South Sudan go̱rɛ ni democracy, power distribution between federal and state. Raan ba kuany kɛ election bi campaign. Mëë go̱o̱r ben state governor kä Upper Nile State kä state. And then bä campaign kä kan ni diaal ku I want to be a governor ku ne ben mɛ lat nɛnɛ. Whether ɛn kan commission bä campaign. Bä ran ba kuany kɛ mɛn cɛ lat. So jɛn kä nɛy go̱o̱r kɛ jɛn system go̱o̱r kɔn. Kɛn cuɛ diaal ti ca ran ni kuany la governor. Ca ran ni kuany la county commissioner. Ca ran ni mi kuany la president. Ci rɔ la nhiam ɛn ŋa mɛ. That's why you wec dak ko yio̱w diaal ci kɛn kɛ kual. Ci kɛ lɛl ci kɛ rɔ dini rich. Now they campaigning i̱ thiek election ba lat kä South Sudan kɛ next year. Give me a break. Election under no constitution. Ci mi jɛ wec ŋu de wec de election lat wec mi thil ŋuɔt. Wec ŋu ci mi jɛ South Sudan thil ŋuɔt. Thilɛ ŋuɔt. And then kä ciɛ failed state na ni 1000 na failed state. Ciɛ failed state kɛn a state before bɛ kɔn fail. South Sudan ciɛ failed state. Kɛn a mɛn a state mi tekɛ functioning government before bɛ kɔn fail. Failed state ci tekɛ Somalia ci kɔn tekɛ government. South Sudan kɛn kɔn tekɛ government before it fail. Before it fail kɛn kɔn tekɛ government. All right? South Sudan ciɛ failed state. A non-existent government system. So gɔnɛ banɛ thuɔ̱k ŋa̱c thuɔ̱k gɔnɛ jɛn. So wec mɛ system ti kä Juba jiäkä a very stink. Go̱r di ba dhil change no matter what. Kɛn mi kɛn gua̱th bin la cie cɛ bi jiɛn. South Sudanese kɛ 64 plus tribe. Ŋu go̱r kɛ mɔ? Go̱r ni government mi ba car ni diaal. All 64 tribe bikɛ ti decision making how to govern ourselves. The constitution ba draft. Ko ŋuɔt a jɛn kula guan ni diaal. Ciɛ president. President lɛ dek under law. Okay? Salva Kiir yɛ president, Salva Kiir. President, give me a break. Kuany jɛ wec ŋu? Kuany jɛ wec ŋu? So Salva Kiir ciɛ president. So lan rɔ thuɔk, gɔnɔ ba thuɔk ba ŋa̱c. We done. Go̱r ni wun bɛ te change. Ku thilɛ kuan government kä South Sudan, Nuer community bɛ rɔ protect. Bɛ nyieny kɛ thok duël ci jek bɛ yieth kɛ Nuɛri. Ami ci jek bɛ yieth kɛ Nuɛri, bɛ yieth kɛ Nuɛri. Kɛn do̱r diaal in criminal tini terrorist. Ba kɛ nyuɔth wee la terrorist la ba treat kɛ jɛ. Ba kɛ treat as a terrorist, ko kɛ terrorist. Anyuak kɛ terrorist, Colo kɛ terrorist, Murle kɛ terrorist. Plus system ni ɛn tekɛ Juba min ku support. a terrorist system. Therefore bɛ diɛl kɛ Nuääri whether kɛ mat ŋot kɛ bi rɔ̱diɛn bar bikɛ rɔ go̱r luɔk kä Uganda kiɛ somewhere kä resource ni tekɛ kɛ ŋot kɛ go̱r kɛ luɔk puɔ̱ny kɛ ci kɛn bi luɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛ thuk lam ci Nuäär näk ba ɛ yieny a big problem. Thuk cɛ thuk ba lath ni dee tet kɛ da mɛn reason nak Nuääri bi lar kɔ bi la dee tet da reason jɛn ɛ bi la tet da ba kɔ lim mi ka mi ca thuɔk go̱r. And then banɛ dɔŋ lia̱a̱. Banɛ yiɛn kɛ lia̱a̱ generation to generation until cɛ wä lɔc in than ani. So duŋ Nuäär jɛ thuk. That is a big problem. Whether ci jäli kɛ Nuäär than ni ci kɛ kɔk yio̱o̱k ku ne bik dhɔl Nuäär bi däk kɛ less percentage, kɛ less than 1%, not too much, less than 0.5% in term of population. Kɛ Nuäär community kɛ ne diaal kɔk yio̱o̱k tɔn dak Nuäär. Thil kɛ luɔt riɛŋ li̱w in diaal ci dee li̱w heart attack kɛ diaal ci dee li̱w kɛ ŋɛn hurricane kiɛ volcano. Ŋot wec Nuäär dee puɔn ibol. Ca dee ŋa̱c tɛn i̱ li̱w. Ca dee mi ŋa̱c tɛn i̱ li̱w. So wee ɛ nak kɛ Nuääri kä Jubɛ ba la tetdä Nuääri. Wee ɛ nak kɛ Nuääri ba na bä kɛ ŋa̱t class bound ba la tetdä Nuääri. Nɛy tin terrorism moc kɛ yio̱w nak kɛ Nuääri ba la tetdä Nuääri. Cɛ thuk ca nöök kɛ ciëët. Mi nak na dhɛ tɛr. Tɛr la luɔcɛ kɛ tɛr. Political la luɔcɛ kɛ political. Kɛ go̱o̱l ci kɛn wä kɛɛl. Näk tɛr la luɔcɛ kɛ tɛr. Näk political ba luɔcɛ kɛ political. So duŋ South Sudan ɛ tɛr. That's why bi ram cuɔ̱ŋ thok duëëliɛn. Nuäär mi wä lia̱a̱ jiäk gua̱a̱r dɔ̱diɛn tëëk gamɛn mi tëë thi̱n. Thilɛ ɛn cä mɛr pɛl kɛ bä wiee kɛ ram li̱w kä Jubɛ kä thɔ kä under Salva Kiir. A cɛn yɛn a yɛn my brother. Thilɛ cɛn dee wiee kɛ mɛr. Wä ikuny wä ikuny thi̱n, I don't care. But ba thuɔk ba lat. Ram wä li̱w kui̱ Salva Kiir then ci ram ci nyɔŋ wä la cam. Cam ci pɛn wi̱i̱ jiääk. Ci na kɛr kɛ kɛ. Ku nɔnɔ. Ɛn ram mi tekɛ lɔc Nuɛr, lɔc ni kä Nuɛr community. Ku kɛn all those small animal terrorism tin ci ti connect kɛ nak Nuɛri. Bakɛ nyuɔth kɛ yɛn kuam thilɛ mi jal kɛ yɛ. Bakɛ nyuɔth, bakɛ nyuɔth thuɔk. Ɛ tok ni Gambɛla. Bakɛ nyuɔth kɛ Gambɛla kɛ yɛn ŋa̱ni. Bikɛ dhil jiɛn kɛ Gambɛla kɛ bikɛ jiɛn bi ciaŋ kɛ joc kɛ kui̱ thilɛ kɛ ciaŋ. Thilɛ kɛ system of democracy, thilɛ kɛ how to govern. Just system diɛn ɛ corruption, system diɛn ɛ terrorist. That's why mi bar ben wi̱i̱ kuam bi na liw run. Cikɛn fit to lead because they don't know how to lead. Cikɛn ni den a lead. That's state diɛn ni ka gua a lam näk kɛn. Ka bar ka Uganda näk. Ku kɛn a gua la ni mɛl go nɛ no. Ba guɔr ŋuɔt tup ca bɛk tua näk. Kä ŋa̱ni. Kä ni te ni tɔ. They are not human. Ɛ ɣöö jäl kɛ ciök kɛn Gambɛl di confuse kɛ human. They are not human. Teni kɛn wi̱i̱ kuam nɛ kɛ Nuɛri. What reason mi thiec jɛ bɛ kuɛth ni ji̱? Nɛy dee go̱r kɛn dee min ba kɛ juɔc tamam ba kɛ ɛp rut dhɔrin bi rɔ bar bi wä gua̱a̱k go̱r kɛn. Ɛn jiɛn kɛ ba kɛ juɔc kɛ Lul, ba kɛ juɔc kɛ Openo, ba kɛ juɔc mɛn tiɛn nam bi wä gua̱a̱k wä thin bi kɛ kɔr bɔr kɔr bi wä somewhere kɛ Uganda. Jɛn bi kɛ lɔŋ kɛ cikɛ na ŋɔ. Tiɛn nam mɔ dee na cuɔp thin thilɛ mi a thin. La pal ni kɛ minority. Bia jiɛn kɛ Lul, bia jiɛn kɛ Openo, ba guɔ̱n kɛ tiɛn nam. Bia ni gua̱a̱r diɛn, bia luɔ̱k kun guɔ̱ɔ̱r kä Uganda, kä Kenya, kɛn Uganda, bia wä lɛ wä jiɛŋ thin. Bia jiɛn South Sudan ko ci nɛy ti thilɔt. Nɛy ti lɔŋ ni ro̱o̱diɛn, nɛy ti näk ni nya, cɛ nyaadiɛn, nɛy ti näk ni gan nyiëëthkiɛn. Ci Culuk ku thoŋ tok näk kɛn cɛ nyaadiɛn. Gan nyaadiɛn, gan nyaadiɛn man nɛ Culuk dholi kɛn näk yɛn waŋ. Gan nyaadun di yɛn näk. Nyɛn Nuɛr mi a kuɛn a bɛr gaat kɛ dee bɛ näk. Lo Nuɛri. Nyɛn Nuɛr mi a kuɛn a Culuk dee gaat bɛ näk a Nuɛri. Ɛŋa a Nuɛri dee näk. Na dee Nuɛri yieth ro̱diɛn, ne näk dee na yieth ro̱diɛn. Riɛm kɛl. Nyaadun ca kuɛn a Culuk ca daw gaat ba gaat kɛ bɛ näk. Yec. A Nuɛr a yieth kɛ jɛ. Kɛ ko̱r Nuɛr in ŋuan la war ni bɛr kɛ ba run mi nyuur ca bɛ näk mi ca näk mi ca bɛ näk ciɛ ŋak. Ca nyuur ca dhɔl. Nuɛri ci kɛn ko̱r tɛr kɛ kui̱ kɛ war kɛ bɛr te yi nyuur ya näk Nuɛr kɛ kiɛn. That's why ɛ bi lɛ dhiŋ kɛ kɔk kɛ raandun ba bɛ näk nɛ kun thiee kɛ ɛ bar ca go̱r culture. Ci nɛy te tɛr kɛ kɔn Nuɛri ci nɛy te thuk kɛ kui̱ bɛr kɛ kaŋ kɛ. Ti nɛy kɛ humanity, ti nɛy kɛ feeling as a human, nɛmɛ human being. Ɛ nɔm dɔm mɔ cäŋ kɛ dap kɛɛl ben cieŋ kut how dee ben nɛ gat guur mi nuɔr dɔ̱diɛn bek thiak kɛn adiɛn. Ci nɛy ɛ go̱r. Cik nɛ nyiɛ bɛr bɛr ci nɛ nyiɛ kun kuɛn i still cia learn thil i change. Cia kuɛn kɛ nyiɛ nuɔri, cia kuɛn kɛ nyiɛ buny, cia kuɛn kɛ nyiɛ wujaŋni. Cia go̱r yɛn nyiɛ kun. Community mi la thän wut ci ciek that dee ji̱ kɛ ŋuan. Kɛ yɛn ŋa̱ni yɛn the same time cu luk. Kɛ yɛn ŋa̱ni mi näk yɛn nuɔri näk yɛn mɛn ciek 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 mi di nyal di kuɛn la ciek di la kani la nyaadu la ciek du. Ŋu näk yɛn ŋu näk a ciek mi thil power. Nuɔr cɛ ma yɔt baŋ jiɛ gan yɔt ni ma ram mi bɛn a mi bar mi duany ma jiɛ gan ba yɔt ma yɔt gat bɛr ca bɛr jɛ bar jɛ nyɔk kɛ miɛn ni. It's all about ji̱n duec ma kɛ diŋ gua̱t gat thin ba yɛ dhil yɔt ma. Yɛn gua̱ ba liŋ cross fire ba gan näk kɛn mɛ. Ca ci nuɔr miɛn ko ba gat ba mɛn näk mɛn bɛr kɛn gat bɛr thil yɛ. Ɛmɛ ji̱n a yieth right now bɛr ka bɛr cɔt guur bɛr ŋa̱t ma jaŋni kɛn kɛ jiɛn ci nɛ kɛ jiɛ wä cua jiɛn ko ti nɛ kɛɛl kɛ. Kɛn kɛ jiɛn cakɛ bi näk thil nuɔr bikɛ näk. Never kä purkɛ kɛ na kɛɛl cakɛ dee guur ko bi nɛ yieth kɛ nɛ tɔni. Tëëkɛ nuɔr mi di jek mi gaŋ kɛ bɛr ko nɛ mɛ bɛr ko nɛ yieth bɛr kɛ nuɔri ba gaŋ bɛr. Zero. Kɛ yɛn ŋa̱ni a nyuak. Yɛn ci luk kɛ yɛn thok duel mi jiɛk kɛ yɛn tɛt run ɛ dan kɛ wee ca gat cɛ du muc cɛ roc. Gat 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 bɛr. Ci luk go̱r kɛn du muc puɔ̱nydɛ ca col cua kul näk ni gat cua du muc kul kam ra lɔc jiɛtɛ kɛ yɛn ŋa̱ni. Tëë mi dee min ci lat min ci jiɛɛŋ ni puɔ̱ny la ca mi ci duɔ ca cuɔl ni ca go̱r ni puɔ̱nydɛ mi ci duɔ mi ci duɔ jiɛɛk mi ci duɔ tööl mi ci duɔ bath. Ca dee mi jek koc ɛ bath ca dee mi jek koc ɛ tööl ca loc guäth. La cuɔl kɛ ni cuɔl kɛ ni duɔɔr kɛ mi dɔ̱diɛn ca no̱o̱ŋ ni puɔ̱nydɛ. Tin kɛ humanity. Gambɛl ni mɛ ti bɛr jɔr mɛ biɛn ba̱ny nɛy kɛ next 5 years bia jiɛn thin kɛ yɛn dirty, kɛ yɛn animal, kɛ yɛn criminal, kɛ yɛn terrorist. Gambɛl bia ba̱ny nɛy. Gambɛl nan kuɛ develop kɛ nuɔri. Lat jɛ kɛ tecɛ nuɔri. Ba lät lamä guami bi nɛ dial cieŋ thin thil island ba näk. So right now cia lɛ jiɛn lɛ diɛn mi damage kɛ kui̱dun lɛ diɛn mɔn mi kuk buny. Lok yɛn nuɔri. Buny run bikɛ ben kɛ big number ba lɛn ba kan lɛn dun bia kulɛ wuni. Nɛy kɛ yɛn nɛy teti. Bɛ lɛ dun jiäk dee yɛn ba da̱ŋ ni piny cɛ bɛ di gua̱ kɛl bɛ di kam ni nath kä Gambɛl ko Gambɛl ba thiäŋ kui̱c dan bi nuɛr ɣöö thi̱n. Kui̱c airport kɛ lo̱ dan ba thiäŋ kɛ lo̱ ko Gambɛl city wa go̱r lɛn bi go̱r lɛn thi̱n bi kɔk kä city. Bu lɛt everywhere. Thil mi cua li tëëkɛ kui̱ bäri kɛ kui̱ nuɛri gaŋ yɛn ɛ kac kac yɛn i̱ lɛn. Ram mi tekɛ yio̱w bɛ lɛt nɛn kɔn airport ba thiäŋ nuɛri wä ni jɔk mi kɛ liw. Yɛn kam ni nath ca ibi moc kɛ gua̱dun kok yɛn terrorist. Ca ibi moc kɛ area mi bia ŋuan thin. Ba yɛ da̱a̱ kam ni nath. Kam buny kɛ nuɛri bia cieŋ bia ta̱a̱ humanity bia piɛl. Bi yɛn ɛ imitate bi yɛn ɛ kan. Bia ri cieŋ bia ŋuan. Bia kuɛn kɛ nyɛr nuɛri bia kuɛn kɛ nyɛr buny bia ŋuan. Jɛn ciaŋ go̱r yɛn ba lɛt ri yɛ kɛ bom. Ca ba lɛl kɛ ruac ba lɛl kɛ bom. Nhɔk yɛn ŋä lo̱k yɛn bɛ guur gua̱ go̱r yɛn. Cɛ la ŋɔ. So ɛn tämɛ I don't think ram mi bɛ rɛy ta 9:30 almost. Yeah, 9:30, 9:27, 9:30. Canɛ dee nyuɔn ɛ bɛr bɛr kɛ ŋa̱ni, especially yiëth kɛ Nuɛɛr. Ci kɛn ti cia dee yiëth kɛ Nuɛɛr kä näk yɛn Nuɛɛr, how bi na näk ni ci ko̱r yɛn luɔ̱ŋ. Kui̱ lɔ ŋɛn ni ma kɛl kiɛ. Kä yɛn cia lat pian a näk bia wä kulɛ wä nyuur ciɛ kä yɛn duɔl lat ɛ Nuɛɛr ni ka ben ni näk kɛ nɛy thɛm in lɛl cuäär ji̱ ka̱a̱cni ni criminal. Cikɛ yɛn ɛ bik bia nam näk kɛ wä luc yɛn Nuɛɛri. Mi cia ŋa̱c yɛ ko̱r ben yɛn biɛn biɛt ciɛ thil yɛ ko̱r. Cɛ ma kɛl kɛ jiön nɛ Nuɛɛri ta̱a̱ yɛ käp kɛ nɛy ko̱r kä thɛm in lɛl kɛ cak cak criminal terrorist ci kɛn thuɔk raar. Nuɛɛr ciɛ gua̱n kackɛ. Nuɛr mi tɛɛr ko̱r, ko̱r mi tɛɛr cuɔ̱ŋ thi̱n, ko̱r mi thil, ko̱r mi thil ni cuɔ̱ŋ thi̱n ci ni a tɛɛr. Ko̱r mi ti ni duer thi̱n ci ni wä thi̱n. Kɛ ni a ɣer ko̱r ti kɔn duer bi na a ɣer nɔ ko̱r mi cɛ gɔaa ko̱r mi wi̱i̱ ko̱r mi ti kɛ duer thi̱n na bi yɛn luth. Cäŋ ca na juɔc bia ba ni ŋuan ba nɛk yɛ. The same thing lɔcdun lɔc Culuk, Culuk kɛ ŋa̱ni nɛy di can ti ci dee mi ŋuan kɛ tiɛɛl. Tiɛɛl a tekɛ bɛr kɛ tiɛɛl tekɛ Culuk nɛy ji̱ tiɛɛl kä ti nhɔŋ ro̱o̱diɛn. Cia dee min ŋuan can ti te duɔ̱ɔ̱m dee jek kɛ ci dee ɣöth ro̱o̱liɛn. Nɛy la than wuni kä yɛn ŋa̱ni. Bia nɛ wä kueth ɛn dee yɛn ɛ kueth duŋ thil nɛy di yɛn ŋuan. Am kueth Nuäär kui̱c ɛn ŋu. Thil mi kɔn kɛ kɔn South Sudan wä bi na bɛ gɔaa duŋ cikɛ nɛy cɛ dee gɔaa. Tɛnɛ ko̱rɛ. Moc nɛy na Junub mëë go̱o̱r yɛ mun ca mun kɛ lo̱k ca go̱o̱r dhɔra. Anyanya 1, Anyanya 2, SPLM go̱o̱r yɛ dhɔra. Ti bɛr gua̱a̱th thi̱n bä bat di̱n kui̱da. Gua̱a̱th min ŋäc na thi̱n gua̱a̱th diaal tin kui̱da ŋuan ŋuan gua̱a̱th jɛ nɛ ca damage. Ci yɛn la luc mëëdan kɛ ji̱ SPLM luc yɛn na thi̱n bä. Kɛ ciaŋdun mi jiääk ni di ji̱ tiɛɛl kä te ci dee mɛ ŋuan mi bi muɔ̱n mi dakɔ. So yɛn ŋuɛni diaal the White Army kä Gambɛl, all yɛn ɛ diaal kä Kilil, Gambɛl Kilil, wän ni kä area ni kɔn diaal kä bɛl ni diaal. Cua wee ci ben ɛ lɛl, ci ben ɛ lɛl nɛ ŋäc yɛn ciaŋ ben dap yɛ kɛɛl cieŋ yɛn cia yɛn ric mɔ ŋäc yɛn cua na ŋɔ̱ŋ kɛ ruac kɛ ruac ni diaal tɔ. Kua ɛk kɛ wee go̱o̱r kɛnɛ. Ɛŋu gɔ̱ŋ ɛ wi̱n a thok ruac ni mɔ. Wiaa mɛ, wiaa rup, wiaa ni, wiaa muth, jalɛ lɔ lut kä. Mɛ lɛt kɛn lat ɛ jɛ. System wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca ko̱r kap cieŋ däär. Lɛl yɛ kɛ lat diɛn. Thil ko̱r kap cieŋ däär jɛn i̱ cia yɛ wä ŋak kä ma kɔt. Ca nyɔk, ca nhɔk federal. Lɛl jɛ kɛ lat diɛn. Thil mi ca lɛ wä ya nɛɛk ɔ näk, ya nɛɛk ɔ näk. Bia disappear, bia guɔk na wä thin. Wan lɔcdɛ kɛ bɛr. Ŋa kui̱ lucä. So I think liŋ cin mi ca pa kɔn moc kɛ music. So tëë ni a good ben. Liŋ cin mi ca lɛl. Dama ca yɔt baŋ dama yi duɔ̱ɔ̱c yi diɔk kɛ buɔc cam. Duɔ̱ɔ̱c yi mac kɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ ca ni piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c yi mac ni ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yi ya kɛ muɔc. Nɔm dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ kɛ thin ɛ ya dee wac ɛ dee kor kuay luaar. Duk di luaar rɔɔdɛ yɛ thin ɛ kɛ nyaŋ buɔr. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c ji̱ diɔ̱k kɛ buɔc cam. Duɔ̱ɔ̱c jɛ mac jɛ nyaŋ thiaŋ ɛ ca ni piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c jɛ mac ni ki lɛny ɛ mac kuk ya mac lip ya kɛ muɔc. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ kɛ piny ɛ ya dee wac ɛ dee kor kuay luaar. Duk di luaar rɔɔdɛ yɛ thin ɛ kɛ nyaŋ buɔr. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ gɔny kɛ bil pam yɛ damɛ jɔny ni kui̱ yɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱ mac torɔk ɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱ mac torɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔny. Ci rom ni gɔaa yi muɔl wany ta kir mi jiɛ mi diɛn. Dɔrɔŋ da ca bɛ rɛn ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kä bil pam yɛ damɛ jɔny ni kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱ mac torɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱ mac torɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔny. Ci rom ni gɔaa yi muɔl wany ta kir mi jiɛ mi diɛn. Dɔrɔŋ da ca bɛ rɛn ɛ ya ba jɛ wɛŋɛ. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c ji̱ diɔ̱k kɛ buɔc cam. Duɔ̱ɔ̱c Lɔcɛ mac kɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛn dök kä. Lɔcɛ mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛn kuany. Naŋ dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cu bi luaar rɔɔdɛ yɛ thi̱n ɛ nyaŋ buɔr juɔc. Dɔ̱ma ca yɔt baŋ dɔ̱ma wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔc cam. Lɔcɛ mac kɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛn dök kä. Lɔcɛ mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛn kuany. Naŋ dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cu bi luaar rɔɔdɛ yɛ thi̱n ɛ nyaŋ buɔr juɔc. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ gɔny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔc ni kui̱ yɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk yɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damac nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔc. Ci rom ni gɔaa imuɔl wany ta kir mi jiɛm riɛm. Dɔrɔŋ da jamɛ rɛn ya ba jɛ wɛŋɛ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔc ni kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damac nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔc. Ci rom ni gɔaa imuɔl wany ta kir mi jiɛm riɛm. Dɔrɔŋ da jamɛ rɛn ya ba jɛ wɛŋɛ. Dɔ̱ma ca yɔt baŋ dɔ̱ma wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔc cam. Lɔcɛ mac kɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛn dök kä. Lɔcɛ mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛn kuany. Naŋ dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cu bi luaar rɔɔdɛ yɛ thi̱n ɛ nyaŋ buɔr juɔc. Dɔ̱ma ca yɔt baŋ dɔ̱ma wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔc cam. Lɔcɛ mac kɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛn dök kä. Lɔcɛ mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛn kuany. Naŋ dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ ti thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Cu bi luaar rɔɔdɛ yɛ thi̱n ɛ nyaŋ buɔr juɔc. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ gɔny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔc ni kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damac nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔc. Ci rom ni gɔaa imuɔl wany ta kir mi jiɛm riɛm. Dɔrɔŋ da jamɛ rɛn ya ba jɛ wɛŋɛ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔ̱ny kɛ bil pam yɛ damɛ juɔc ni kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱mac tuɔrɔk. Damac nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔc. Ci rom ni gɔaa imuɔl wany ta kir mi jiɛm riɛm. Dɔrɔŋ da jamɛ rɛn ya. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What me say? Gambela, Gambela. Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Paro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the loving that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Ɛn täämɛ ci ben i̱ gua̱a̱th kɛ ba cok gak ca wär, ci rɔ tɛth yɛn i̱ diaal i̱ ben tɔ̱ni tin ci guic kɛ kɛɛl kɛ Naath News Network tin ci share kɛ liŋ ruac in diaal ca lat ni diaal guest speaker tin ruac ni gua̱a̱th tɔr daan. Ɛn täämɛ ci ben i̱ gua̱a̱th kɛ ba cok ba gak ca wär, topic dan wä ni from Mayom wä ni kɛ Gambela, banɛ mɛn ban la nhiam ɛ mat Nuɛri, banɛ diaal kɛ ni den kɛ kɔn. So jɛn in banɛ lat all the time. Kɔn ca kɔn dee yak ni thɔl ko̱r ci dee yeth kɔn. Ca kɔn dee yak terrorist, ca kɔn dee yak criminal. Ca kɔn dee yak ni di thil ciaŋ kɛ dee na yiɛn, ni di thil yiɛn kɛ ni kɛ kiɛn, ni di thil humanity, ni di thil leadership, ca na dee yak. So banɛ nyuɔth kɛ kui̱ kɛ ben kɛn. So kɛ ni kɔn diaal ya näk bär, ti ya näk culu kɛ mur lek diaal. Bi kɛn kɛ col kɛ lɛn ci kɛn mi col kɛ ɣɔk kɛ thil kɛ ɣɔk. Banɛ kɛ ŋa̱c ni kɛ tuk ɛ näk ni diaal ɛ näk kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ ŋäc kɔn ɛ ben wal. Banɛ ciö nɛn kɔn diaal banɛ kɛ leth kɛn diaal kɛn ɛ tɔ ba kɛ col kɛ lɛn kɛ thil kɛ ɣɔk. Thil bɛr ɣɔk, Thilɛ cu lo̱k ɣɔk dee lo̱k ŋuɛn Murleni, but Murleni ti kɔn cut ɣɔk kɛ banɛ cuɔt kɛ lɛn. Nɛ kɔn bakɛ cul kɛ lɛn. Ŋa̱c yɛn bɛr liŋ yɛ gɔaa. Cäŋ wä nak court, jiök ni federal court, federal government wu ni kɛ kɛn cul kɛ lɛn ni. Ni ti thilɛ kɛ ɣɔk. Bia nɛ kɛ cul kɛ lɛn ni. Ɛ jɛn the only way. Yɛn gan wä diaal tin guic cio̱w mɛ. Thilɛ yɛ ca na dee yak kɛ human being ti cuk daro cit kɛ yɛ. Thilɛ yak, thilɛ ɣöö yi bɛ liŋ lɛl ban na wä kɛ mɛ go̱r kɛnɛ. Yɛn ŋuɛn diaal ŋuan kɔn kä Gambɛl, Gambɛl ŋuan Nuäär thi̱n kɛ majority kɛ Nuääri. Ca na dee nyuɔn nɛy ti tɔt ti yak yak ti kui̱ ti thil gua̱a̱th mi dee thil kɛ location yɛn ben ko̱r ben a yieth kɛ ci kɛn na engage. They disappear, they run like a rat. Ca na dee nyuɔn kɛn. So nyuɔn nyɛ yɛn the only way thilɛ peace cu bi ruac kɛ kui̱ peace kɛ bär kiɛ Culuk kiɛ Murle. Never, never waste your time. Nɛy tɔ go̱r kɛn go̱r mi luɔl jɛn kɛn a liŋ. Ruac di kɛ language ruac kɛ jɛn ruac kɛ jɛn. Ci ruac kɛ bär kɛ ci thil thuɔk mi go̱r ruac kɛ thuɔk, ruac kɛ ruac mi jiɛɛk mi jɛn bi kɛn a liŋ. Ku nɛy di ci kɛ thil kɛ brain, brain di ni criminal. Mi la ka mi kɛn a liŋ mi jiɛɛk. Can a dee nyuɔn. Electricity ci kɛn a gɛk kɛ Gambɛl. Pit ca pit gɛk. Karab kuɔl ben thiy thiy ɛn thiani. 3 to 4 day thil electricity ci kɛn shut down kuɔl ni kɛn kɛ guath dial tɔni. Ca shut down kɛn. So nɛy ti ni kɛ criminal. Lɛt kɛ 24/7 mi dee Nuäär jɛ kɛ bɛc mi dee Nuäär nɛ kɛ jɛn lɛt kɛn jɛ mɔ. Yɛn kua jal yiër pɛl bia puak yiër bikɛ jiɛn kɛ wäär bikɛ biɛth muni bikɛ lath yiër. Mi bi jal puak bi pɛn kiɛɛr bi liɛw jɛ kɛ run. Be careful. Nɛy ti kɛ terrorist. Ɛn mi lät ti kɛ liw make sure ci kɔn ciɛk yɛ mi gɔaa ti mi gɔaa thin. Bi yiër bia ciɛk. Anything mɛn kuɛn cam yɛn nɛy ti cikɛ human. Kɛ nɛy ti very dirty kɛ very stink. Cikɛ nɛy ti gɔw. Ku mi lät kɛn min go̱o̱r kɛn ci kɛn, I don't understand. Instead wec nɛy ni diaal ci kɛn understand ŋot ruac kɛ language mi backwardness mi nonsense. Gambela, Ethiopia. Dee lar tekɛ ci kɛn wec Nuääri. Ɛŋu ci kuan a lar wut nɛ bɛr tekɛ bɛr Pochalla. Bɛr ben kɛ tiɛr nam kakɛ ŋa̱t kakɛ wut ka wut pɛn. Kɛnɛ lul ci Nuääri bi ruac kɛ wut nɛ bɛr ben ŋa̱t bɛr kɛ tiɛr nam. All right. Can a dee nyuɔn ni di thil value at all. Bɛ jɛn ti ni kɛn kith ni da la ŋɛn ni kɛn ba gaŋ ni kɛn tekɛ hada temper. Huh? So wan ni kɛ wee thilɛ wiee bɛ lät kɛn kɛ wee lät kɛn jɛn wee ba lät kɛ thilɛ government mi go̱o̱r kɔn. Cɛ lat mëë dan ala wä kɛn bɛ ruacɛ kɛ kunɛ banɛ warɛga share kɛɛl ba gɔ̱a̱r federal government kunɛ banɛ deal kɛ problem dan thilɛ ma kɛl kɛ mi go̱o̱r bɛ. Duɔlɛ kɛ warɛga banɛ gɔ̱a̱r kɛɛl banɛ ruac kɛ prime minister wur nɛ kɔn ɛn nɛ thuk dek dak kɔ mu nɛ yieth thil nɛ ma kɛl kɛ thil ma kɛl kɛ mi go̱o̱r nɛ. Bi kɛn nhɔk, ci kɛn mi nhɔk kɛ kɛ terrorist. So jɛn wu wanɛ kɛ ciaŋ in jiɛk a go̱r kɛn thilɛ mal mi go̱r kɛ kɛ terrorist. So the same thing to Culuk kɛ ŋa̱ni. Ni ti kɔn kɛ luɔk dup di go̱o̱l yɛn kɔn kɛ luɔk kɔn kɛ rik jɛ ŋuan ci rik jɛ lɔk kɛ Nuɛr kɛlɛ. And then ba nyuɔth ba kɛ nyuɔth mi luɔl. Kɛn do̱ diaal yɛn Culuk Murle plus diɛn kɛ ni kɛ mat rɔdun mi bia bɛ ni ko̱r bia ni kap ko̱r bia bɛ gɔaa yɛ. Bia ba ya abrut dhɔrun bia jiɛn bia go̱r luɔk Uganda. Nɛmɛ ɛ nyɔn nyɛɛr thil thuɔk mi go̱o̱r kɛ thuɔk Sudan cuanɛ thuɔk lät kɔn Nuɛri. Thuɔk banɛ lät kä ro̱o̱dan. Junub ni ca thuɔk go̱o̱r. Wanɛ kɛ nyɔn nyɛɛr. South Sudan thil kɔn proud then ba gaŋ wec dak wec ti kɔn ŋu thi̱n. Jiɛkä. A nyɛt kɛ South Sudan thil mi jiɛ kɔn cuc ni kɔn ka yun mi thil di kɔn gɔy lat thil gɔy di mi jiɛ kɔn. Gɔɔy di jam icuäär. Wanɛ kä nyɔn nyɛɛl canɛ thuɔk go̱r. Banɛ thuɔk lät kä community dan. Mi wa thuɔk ji̱ kiɛŋ kɛl Junub ni banɛ wä jɛ kɛɛl. Right now ɛ nyɔn nyɛɛl thil thuɔk go̱r kɛ nanɛ rodiɛn. Ca thuɔk kɛ kɔn thuk. Ɛmɛn nɛy di ci, they don't look like a human. Bi kɛn ruac kɛ kui̱ Nuɛri. Cakɛ tui̱t, cakɛ nyuɔr, cakɛ cieŋ gɔw, they still ci kɛn cieŋ, ci kɛn mi gɔaa ci kɛn nyuɔr. Min gɔaa ko ci päl kä cɛ li̱w. Thil ram mi ci Nuɛr nɛk mi bi luny jɔk ruun ni, I'm very sorry, Nuɛr ni di gɔw kac ca go̱r. Thil bar mi luny jɔk Nuɛr ni di gɔw kiɛ Culuk ci thilɛ jɛ. Kɔn ni di jiäk kiɛ kɔn ni di gɔw. Bia wä kɛ raan dun gɔaa ci lɔk bia jal kɛ jɛ kɛɛl. Mi ci kɔn, mi cia thuɔk, ci ni ŋua̱a̱ŋ kɛ run ni ŋuan, the decades after centuries, not decade. Century. Ci ni ŋua̱a̱ŋ. Ku di yɛn lɛn kä nɛ nyuth yɛn ciaŋ to be human, ci yɛn liŋ. Tini yɛn pok pok nɛ kä ro̱o̱dun, tini yɛn giir giir nɛ. So gɔaa nuur nɛ kä nɛ di nɛ tɔni lak a nyuth ɛn mi luɔl. Ku brain diɛn jiɛk. Ba treatment ni ba brain diɛn treat kɛn lɔcdiɛn wä ba nyuɔth mi jiɛk. Mɛ go̱r kɛn ba nyuɔth kɛ bi kɛn cu jek. Go̱r kɛn ko̱r ba nyuɔth kɛ näk na rom na näk kɛ. Ɛ jɛn lon wei. So dee lar ci lɔcdä thuɔ̱k. Mɛ latdä ɛn thiaani wuni ni from Gambela, wuni kä Mayom, from Mayom binɛ Gambela kɔn Nuɛri ban lät kä system kɛl. Ɛn mi lät Nuɛri ban yɛ support kä social media. Ciɛ go̱r bi raan ruac ku i̱ bi lät ni political bi Nuɛri kin attack. No. Ruac ni la Nuɛri kɛ wuni ban ciëndan ni ŋuak kɛl ban rɔ̱dan mat. Ba kɔn jɛ kɛ mat nɛy ti nak kɔn. Ɛ kɔn ca jek dak la ni nɛy ti nak kɔn. Guan ɛ kɔn jek kɛ mat Nuɛri. Ɛn tekɛ kɔn wal kɛ ta̱a̱ guandɔɔn kɔn. And then mu raan kɔn attack community dan. Ban wi̱dan riɛt jɛ. So terrorist Culuk ban diɛl kɛ. Terrorist Anyuak ban diɛl kɛ. Terrorist Murle ban diɛl kɛ. Regime terrorism mi kuk la pay, mi kuk la moc kɛ supply ni diaal ban diɛl kɛ as well. Thilɛ mi dhal kɔn, thilɛ mi dhal kɔn, we never ti kɔn fear kɛn any human. Never. Cäŋ mi ya kɔn Nyuak, ti kɔn wiee ya ni Nyuak wuni, ti kɔn bar, kɛn kɔn bar lɛnda, ti kɔn kɛ lɛn Nuɛri. Kɛn kɔn bar. Kukɛ wa luɔk wi̱c dädiɛn kɛ ŋi̱c kɛn ci kɛn bɛ luɔ̱ŋ kä tekɛ kɛ resource ni wi̱c tekɛ mec cakɛ kɛ yio̱w diaal kä kɛ ŋot bar kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɔn tɛɛr ko̱r tekɛ cuɔ. Ko̱r diaal ti kɔn kɛ cuɔ̱ŋ thilɛ kɔn duer kɛ ko̱r mi tɛɛr kɔn. Kɛ diaal kɔn kɛ terrorist di la cak cak cak. Kɛ mi lät kɛn ɛ kɛn bi kɛn mi wany i̱ wany kɛn ɛ kɔn derɛ lot di. Kɔn ɛ gɔɔydan ca loc dɔɔr. Kɔn bi kɔn nɛy ti jiäk. Ɛ jɛn ba gɔɔydan, ɛ jɛn bi kɔn gɔaa kɛ jɛ kɛ nɛy ti ji̱ tɛɛran tin kula criminal i̱. Gɔaa ni banɛ jiäk kɛ ku ci dee mi gɔaa ji̱n nɛy ti ci campaign ti jiäk. Ki ci ni bi cieŋ gɔaa. Cɛ gɔaa, gɔaa ni bi cieŋ kɛ ciandiɛn ɛ jɛn bi kɛn liŋ ku criminal kiɛ terrorist. Mi kɛn i̱ pɛlɛ kɛ mi jɛ dui̱r. Cɛ duer a go̱o̱r bɛ lat. Ko mi wee lat ŋäc jɛ ca wä pɛlɛ kɛ. La kɔn lat kɛ mi jiɛɛk. Bɛ cu ban ni kɔn gaar ya mber thori Nuɛr ni ti gɔɔ bi kɔn cu thiay. Cɛ lɛt. Jɛn wee ko nɛ bɛ ben kɛ mɛn a diɛn run bi kɔn cu nɛk nɛk ni di. Wee luc a luc kɔn luc kɛ naath. Ŋäc kɔn luc ban kɛ luc. Thil ram kui̱ luc ɛn a human being ŋäc a luc. La pal ni jɛ kɛ wä nɛ mi jiɛɛk. But mi ci pɛl ɛmɛn gɔaa kula ni mi jiɛɛk and then ŋäc nɛ mi jiɛɛk. Nuɛr ŋäc mi jiɛɛk. Wä ba mi jiɛɛk la Nuɛr tëë riɔk riɔk. Okay. Tëë riɔk riɔk. Dee ni kɛ jɔp mɛn ni mɛn gan diaal bɛ yɛn a kɛl riɔk dɔk Nuɛri. Dee kɛ jɔp bɛ yɛn a kɛl dee yɛn duɔth ba. Mi ca jek riɔk ni kɛ mɛy kɛl. Ti ni kɛ riɔk riɔk. Thilɛ mi ci waŋdɛ i̱ can, thilɛ ɣöö Nuɛr ram mi gɔaa cakɛ go̱o̱r ruany dɔ̱ŋ diaal ram mi yɔr ɛ mac. We don't need that kind of nonsense dɔ̱ŋ diaal cakɛ go̱o̱r. Gɔɔydan ca loc dɔɔr. Kɔn gua̱n bi kɔn ɛ di jiɛk. Kä nɛy di nak kɔn. Ca tɛr ca pär wee, yam i̱ kɔn nɛ kɛ 1 billion year, ɛ ŋäc kɔn kɛ cɛ kɔn history pal wee. Ba nyɔk wat ɛn tɛr mɔ. Ba lɛt kɛ kɛ. Tɛr ca pär wee. Kam ji̱ na näk. Thilɛ mi cuali ci waŋdɛ i̱ can kɛ ɣöö ca cɛ kɛ run ca na col thilɛ jɛ. Thilɛ tɛr mi pal kɛ ram ji̱ na näk mi terrorist. Thilɛ jɛ. Forget it. Ɛ jɛn dhɔl kɛ kɔn. Go̱r bi kɔn ɛ di jiɛk. Even more. Ɛ jɛn bi kɛn understand. Ca kɔn thuk for no reason. Yɛn ɛ diaal tekɛ gua̱th mi go̱o̱l tekɛ yɛn ti yɛn kɛ government ku yɛn gam. Thilɛ government mi a thin South Sudan yɛn biak nuɛlɛ. Banɛ bi tok. Ɛ nyɔk banɛ wec kɔl cieŋ ku ti kɔn ki system kɛl kɔn gan nuɛr. Ɛn a dee nɛk ba nak na ni ciaŋ kɛn ɛ di kɛn te government thin kɛ ci kɛn thil mi lät kɛn ciaŋ kɛl de nɔ ci kɛn a visit. Thilɛ protection mi lät kɛn. Nonsense. So ɛn ci lɔcdɛ tɛth la wä tamɛ Sudan bɛ thuɔk. Ban lɛ jek kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ɛni good night. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c jɛ kɛ buɔ̱c cäŋ. Duɔ̱ɔ̱c mac jɛ nyaŋ kiɛŋ ɛ can piny ɛ muɔ̱ɔ̱n muɔ̱ɔ̱n jɛ kɛ dök kä. Duɔ̱ɔ̱c mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yik ya kɛ muɔ̱ny. Nɔm dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ kɛ thi̱n ɛ ya dee wac ɛ dee kor kuay luaar. Yuk dee luaar rɔɔdɛ yɛ thi̱n ɛ jɛ nyaŋ buɔ̱r juɔ̱ɔ̱c. buɔy cam. Lɔc mac ɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛn dök kä. Lɔc mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac lip ya kɛn kɔn. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee piny ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Yuk di luaar rɔɔdɛ riɛ thin ɛ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ gɔny kɛ bil pam yɛ damɛ jɔny kui̱ yɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱ mac torɔk ɛ. Yɛn bi dual kɛ dɔ̱ mac torɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ jur kɛ na tuɔny. Ci rom ni gɔaa yi muɔl wany ta kir mi jiɛ mi diaŋ. Dɔrɔŋ da ca bɛ rɛ rɛ ya ba ci wɛŋɛ. Go̱rɛ wi̱i̱ cɛ kac kui̱ cɛ damɛ luɔny kä bil pam yɛ damɛ jɔny kui̱ yɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱ mac torɔk ɛ. Yɛn mi dual kɛ dɔ̱ mac torɔk. Damɛ nyɔk kɛ bil pam na kɛ ji̱ kɛ na thok. Ci rom ni gɔaa yi muɔl wany ta kir mi jiɛ mi diaŋ. Dɔrɔŋ da ca bɛ rɛ rɛ ya ba ci wɛŋɛ. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c riɛk ɛ buɔy cäŋ. Lɔc mac ɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛn dök kä. Lɔc mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac yip ya kɛn kuɔny. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee thin ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Yuk dee luaar rɔɔdɛ riɛ thin ɛ nyaŋ buɔr juɔc. Dama ca yɔt baŋ dama wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱c riɛk ɛ buɔy cäŋ. Lɔc mac ɛ nyaŋ thiaŋ ɛ can piny ɛ muɔr muɔr yɛ kɛn dök kä. Lɔc mac mi ki lɛny ɛ mac kuk ya mac lip ya kɛn kuɔny. Nam dɔɔr ya kɔn yɛn mɛ dee piny ɛ ya dee wac ɛ dee cor kuay luaar. Yuk di luaar rɔɔdɛ riɛ thin.